Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 15. október 2019 í Ráðhúsi Reykjavíkur kl. 14. Gengið til dagskrár, forseti vill í upphafi vekja athygli á því ákveðið hefur að taka umræðu mál 1 og mál 5 saman, það er að segja samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu til ársins 2033, síðar umræða, og viðaukatillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fyrirvara við samþykkt samkomulags ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu, og afgreiðsla verður fyrir háttað með hætti að eftir umræðu lýkur verður fyrst gengið til atkvæða tillögu undir lið 1 og síðan til atkvæða tillögu undir lið 5. Þannig að umræða þá hafin og til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta síðari umræða samkomulag samgöngur á höfuðborgarsvæðinu, tímamóta samkomulag og tímamóta samstarf sem margar þáttarskil þegar ríki og sveitarfélög hafa náð saman metnaðarfullan sáttmála samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Það eru nokkrir þættir og við fórum auðvitað ítarlega yfir þetta hérna síðast, en það sem ég finnst standa upp úr er að það skiptir mjög miklu máli að hafa náð samstöðu sameiginlega framtíðarsýn fyrir svæðið og lykilinviði í uppbyggingu þess. Í öðru lagi framkvæmda áætlun, tímasetta framkvæmda áætlun til að hrinda framtíðarsýninni í framkvæmd og síðan, síðast en ekki síst, fjármögnun áætlunarinnar. Heildarmyndin eru bætt lífsgæði, fjölbreyttari samgöngur og grænna höfuðborgarsvæði. Við stöndum frammi fyrir gríðarlegum áskorunum sem eru loftslagsmálin og þetta lykilþáttur í því að breyta ferðavenjum og þróa svæðið í græna átt. Við höfum öll heyrt áhyggjur af því að þetta sé ekki nógu grænt eða mætti vera ennþá grænna, en það veltur auðvitað á útfærslunni og að tryggja það, og þar held ég að við séum öll samtaka í að búa svo hnúta að markmið samkomulagsins sem eru býsna skýr og koma fram í því náist. Þetta snýst það að við erum að flýta framkvæmdum sem annars hefðu tekið 40-50 ár og framkvæma þær á 15 árum. Ég held að sé samstæða í samfélaginu að það sé mjög nauðsynlegt að fara í átak fyrir höfuðborgarsvæðið, en ég ekki viss að allir gerir sér grein fyrir þeim gríðarlega undirbúningi sem liggur til grundvallar bæði forgangsröðun, uppsetningu verkefna og þeim áherslum sem þarna koma fram. Allir landshlutar hafa sóknaráætlanir og sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins fjármagnaði fjölmargar úttektir meðal annars á borgarlínuverkefninu sem botnuðu síðan í samkomulagi sveitarfélagana að vinna að þessari framtíðarsýn. Það var undirritað, ef ég man rétt, 2016 og einn þáttur í því var að ganga til samninga við ríkið fjármögnun á heildarverkefninu. Núna það í höfn og samkomulagið til samþykktar á höfuðborgarsvæðinu. Lykil áfangar í þessu, eins og rakið var hér síðast, var viljayfirlýsingin sem var undirrituð fyrir ári síðan, fagleg verkefnavinna þar sem tilgreindar voru stofnframkvæmdir annars vegar og borgarlínuframkvæmdir og stígaframkvæmdir hins vegar. Á lokametrunum var bætt í græna hlutann, stígana, borgarlínuframkvæmdirnar færðust framar og Sæbrautarstokkurinn kom inn, meðal annars út af tengingu borgarlínu yfir Elliðavoga. Að öðru leyti byggt á pakkanum sem lá fyrir í nóvember í fyrra að viðbættum stokki í Hafnarfirði raunar líka. Það mjög margt sem eru tímamót í þessu, loftslagsáherslurnar, ný hugsun sérstaka fjármögnun
hún óútfærð og við vitum af því og það bæði viðkvæmt og vandasamt verkefni eins og ég hef oft sagt í þessar umræðu. En ég hef fullt traust á því að það veri staðið faglega og vel af því af hálfu þeirra ráðuneyta sem að málinu koma og við skulum ekki gleyma tvennu hvað þetta varðar. Í fyrsta lagi að þá augljóst af umræðinu undanfarin ár að ný gjaldtaka var bara spurning tíma, ekki hvort, heldur hvenær yrði lögð á höfuðborgarsvæðið og við erum búin að tryggja í þessu samkomulagi að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu fá sæti við borðið, koma að útfærslu þeirra gjaldtöku og í öðru lagi þá erum við að tryggja að þau gjöld sem innheimtast sem hluti af þessu renna til framkvæmda og fjárfestinga innan svæðisins. Það hefði alls ekki verið sjálfgefið ef að þessar breytingar á gjaldheimtinu hefðu átt sér stað einar og sér. Það sérstaklega kveðið á það í samkomulaginu að þetta sé ekki einhver ný gjaldtaka sem muni bara eiga sér stað inn á höfuðborgarsvæðinu, heldur í öðrum landshlutum líka og að það verði höfð sanngirni að leiðarljósi við útfærsluna en hún eins og áður segi eftir. Þá líka eftir að stofna félagið framkvæmdirnar. Það líka mikilvægt og vandasamt verkefni, en það liggur fyrir að þetta verður félag í eigu ríkis og sveitarfélaga. Og það líka mikilvæg atriði sem koma fram í samkomulaginu lykilþætti þar, en svo líka hitt að samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu verða við borðið við útfærslu á frumvarpi félagið. En það frumvarp til að það vera að lögum, þá þarf það að fá umfjöllun á Alþingi, sérstaka fjármögnunin þarf það líka og auðvitað samgönguáætlun, fjárlög og fjármálaáætlun hvers árs. Ráðherrar skrifa undir að þeir muni leggja fram tillögur í tengslum við viðkomandi áætlanir á grundvelli þessa stóra samkomulags, þannig að þessa hnúta hefur verið bundið á eins traustan hátt og fært var miðað við hvað stjórnskipunin segir fjárveitingavald Alþingis og hvað þurfi að koma til samþykktar þar. En ég stoltur af því að þessum risastóra áfanga hafi verið náð. Ég mjög spenntur fyrir þau fjölmörgu verkefnum sem af þessu leiða. Var ánægður með málefnalega að langmestu leyti umræðu málið hér í borgarstjórn í fyrri umræðu. Ég kallaði sérstaklega eftir því að það væri einhverjar spurningar sem myndi vakna, að þá myndi ég geta útvegað upplýsingar það. Ég fékk engar spurningar milli umræðuna, en ef það koma frekari spurningar við þessa síðar umræðu þá mun ég gera mitt besta til að svara þeim jafnóðum. Öðru leyti ítreka ég að ég legg til að þetta samkomulag verði staðfest á þessum fundi og vonast eftir sem breiðastri samstöðu þar Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka borgarstjóra ræðuna, en eins og við var að búast var svo sem ekkert nýtt að koma fram í henni. Við erum stödd hér í byrjun mikillar og stórkostlega kostnaðarsamrar óvissuferðar. Farið var hér yfir það hverjir eru aðilar að samkomulaginu. Það meðal annars borgarstjóri sem ritar undir samkomulag þetta og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og ríkið. Í samkomulaginu eða sáttmálanum sem hér til umræðu þá stendur í 5. lið flýting framkvæmda með leyfi forseta. Umferðarstýring. Ráðist verður strax í markvissar aðgerðir til að nýta nýjar tæknilausnir og bæta umferðarljósakerfi á höfuðborgarsvæðinu í takt við markmið samkomulagsins. Nú hefur komið í ljós að Reykjavíkurborg nú þegar búin að brjóta þetta samkomulag. Því að í gær, daginn áður en stendur til að samþykkja þetta samkomulag í borgarstjórn,
þá var auglýstur rammasamningur stýribúnað umferðarljósa og hér liggur hann í mörgum blaðsíðum og þar stendur með leyfi forseta: Innkauparskrifstofa Reykjavíkurborgar óskar eftir aðilum í þátttöku í rammasamningi stýribúnað umferðarljósa, þar með talið stýrikassa, umferðarljósa, skynjara, ljósker og hnappabox fyrir hönd umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar. Hvers vegna, borgarstjóri, er Reykjavíkurborg ein að fara á stað með rammasamning þennan? Þetta er ekki útboð, þetta er rammasamningur, það er mikill munur þar á. Daginn áður en til stendur að samþykkja þetta hér fyrir hönd borgarinnar í borgarstjórn. Hvernig getur Reykjavíkurborg, eitt stjórnvald sem stendur á þessu samningi, staðið fyrir gjörninga þessu tagi? Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þekki ekki innihald þessa rammasamnings í neinum smáatriðum, en eins og kom fram í umræðum ljósastýringu hér í borgarstjórn fyrir nokkrum vikum að þá hefur Reykjavíkurborg auðvitað sinnt umferðarljósastýringu árum saman, er með fleiri en eitt stöðugildi í þeirri vinnu og hefur að mörgu leyti verið leiðandi í þessu. Við höfum líka verið með sameiginlega umferðartölvu með vegagerðinni og samninga við Siemens. Ég gerir ráð fyrir því að með nýja samkomulaginu þá muni allir leggja ráðunum hvernig best að halda á þessum málum til framtíðar. Hvort og hvernig þessi rammasamningur kemur inn í það verðum við bara að láta koma í ljós, en ég geng út frá því að starfsfólk umhverfis- og skipulagssvið sem hefur komið að undirbúningi þessa stóra samnings líka, en ber jafnframt ábyrgð á því að umferðin og umferðarkerfin, þar á meðal umferðarljósastýringin, virki frá degi til dags. Ætli sér að láta þessi verk og þetta útboð nýtast inn í það. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta var ekkert svar. Þetta var ekkert svar. Umhverfis- og skipulagssvið starfar í umboði borgarstjóra og borgarstjóra hlýtur að hafa verið kunnugt þetta sem fór á stað í gær, rammasamning stýriútbúnað umferðarljósa. Þetta er svo skrítið að þetta skuli farið á stað núna fyrir utan samkomulagið. Blekið er ekki þotnað á samkomulaginu, það er ekki búið að samþykkja samkomulagið hér í borgarstjórn og þá er strax farið að pikka út úr samningnum og Reykjavíkurborg ætlar bara að sjá þetta sjálf. Reykjavíkurborg ætlar bara að sjá þetta sjálf fyrir utan samkomulagið. Þetta er með ólíkjundum. Þessi vinnubrögð er ekki boðleg. Það er hérna forsendubrestar ákvæði hér í samningnum. Ég tel að það hafi verið virkjað í dag með því að vera farið á stað með rammasamning, Reykjavíkurborg, eitt sveitafélaga og það væri fróðlegt að vita það og væri ágætt fyrir fréttamenn sem fylgjast hér með þessu fundi. Hvort að Vegagerðin viti af þessari rammasamningsútboði sem Reykjavíkurborg fór í gær. Mér er það til efs. Mér er það stórkostlega til efs og sérstaklega í ljósi svars og undanbragða sem að borgarstjóri beitti hér í fyrra andsvari við spurningum henni. Þetta eru forkastalega vinnubrögð. Reykjavíkurborg er að brjóta samkomulagið með því að hafa farið á stað eitt sveitafélaga út fyrir samningin með því að ætla að gera þetta sjálfur. Reykjavíkurborg hefur ekki góða reynslu af því að vinna verkin einn. Síður en svo. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú bara að beina því góðfúslega til borgarfulltrúans að spara stóru orðin.
Ég skal fá nánar upplýsingar inn á þennan fund þetta tiltekna mál en það kemur óvart ef að þetta útboð ekki myndi í samráði við Vegagerðina og aðra samstarfsaðila í þessu verkefni. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, þá hafa ekki fleiri beðið andsvör. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum komin hérna í síðari umræðuna þennan risasamning eða samkomulag eða hvað á að kalla. Við í Flokki fólksins höfum skoðað þetta vandlega og svona reynt að sjá hvort að eitthvað í þessu sé fyrst og fremst trúverðugt eða traustverðugt eða bara raunverulegt. Niðurstaðan að við viljum hafna þessu og kannski á þeirri forsendu að við viljum setja fólkið í fyrsta sæti, fólkið í borginni. Það var okkar kosningaloforð að setja fólki fyrst og nú það sem af þessu kjörtímabili og ég hef verið hérna í rúmt ár, þá að koma æ betur í ljós að það svo ótal margt í grunnþjónustunni gagnvart fólkinu í borginni sem þarf að laga og bæta og setja fé í áður en farið í risaframkvæmd eins og þessa. Þannig að við ætlum að setja fólki í fyrsta sæti og við viljum að grunnþjónusta sé bætt, þessi biðlistar séu teknir út áður en að borgarstjóri og hans föruneyti ætlar að skuldbinda borgarbúa næstu árin í 120 milljarða fjárfestingaverkefni sem sennilega mun verða talsvert mikið meira en það þegar upp staðið. Auðvitað átti bara borgarbúar að fá að kjósa þessa borgarlínu. Þá hefði þetta legið betur fyrir hver var vilji fólksins en borgarbúar voru ekkert beinlínis spurðir. Það vissulega búið að vera að halda þessu á lofti en það var aldrei gerð formleg hlutlaus könnun á hver vilji borgarbúa. Vissulega þarf eitthvað við þetta að gera eitthvað stórt í almenningssamgöngum en við byrjum kannski bara á að laga það sem fyrir eins og það almenningskerfi sem fyrir og hefði stjórnunin verið skikkanleg hér síðustu ár þá værum við ekki með almenningssamgöngur sem eru því miður ekki raunverulegu valmöguleiki. Það væri dálítið mikið annað en þetta langtíma mál. Nú síðan boðið upp á að spyrja borgarlínuna og við höfum reynt að gera það hérna mörg og í síðustu viku þá fekk Flokkur fólksins svör við hinum ýmsu spurningum borgarlínu og það var bara til þess að gera málið snúnara því að öll þessi svör voru loðin og óljós. Í öðru hvoru orði var talað að þetta kæmi betur í ljós þegar að framvindur, það fer eftir hönnun og útfærslu og svo framvegis. Þannig að það var ekki mjög traustveikjandi að fá þessi svör. Og það leiðilegt vegna þess að við erum að reyna að spyrja og fá svör til þess að geta tekið svona, rökstudda og bara skynsama ákvörðun í þessu máli. En staðan núna sú að það í rauninni ekki ennþá nein svör. Nú, síðan það þetta með umferðar eða tafagjöld, flýti og tafagjöld, flýti og umferðargjöld. Þetta eiginlega farið að taka á sig svona 3-4 hugtök þessi skattur. Og það á skattpína borgarana enn meira og nú samt allt í botni. Og það sem verra að það á sérstaklega að níðast á þeim sem vilja aka sínum bíl og þá gildir einu hvort viðkomandi á vistvænum bíl eða ekki. Það á ekki að taka neitt tillit til þess. Þessi gjöld eða skattur fer fyrir brjóstið á mjög mörgum, eðlilega. Það bara fyrst og fremst mjög ósanngjarnt að ætla einhvern veginn að loka ákveðin svæði af eins og miðbæinn fyrir fólki sem að koma á bíl nema það greiði. Þannig að ákveðna leiðir í Reykjavík og víðar sennilega
kosti og þar með í rauninni þess vegna hægt að loka af ákveðin svæði algjörlega, allavega fyrir Íslendingum sem eru að koma lengra frá. Þetta er gríðarlega öflugt stjórntæki að setja á tafagjöld og þannig að þegar einhver ætlar að koma inn á ákveðið svæði þá er þessna hægt að hækka þau í botn. Hvað veit maður? Þannig að lokum verður kannski miðbærinn bara svona fyrir útvalinn hóp og inn í hann eiga ekki að rata neini bílar eða fólk sem er eitthvað bílalið á ekki að mæta þar. Svona sér maður fyrir sér hvernig hægt er að einhvern veginn að stýra hlutunum með peningamálum og hvað með þá sem eiga bara ekki þessa peninga. Það er alls konar útfærslur á hvað svona muni kosta. Tala okkar á 1000 kalla á mánuði eða alveg upp í 600–700.000 á ári hefur maður heyrt. Þannig að þetta er einhvern veginn svo allt og mikill grautur enn sem komið er. Sennilega er eitthvað í þessa áttina framtíðin, hvort það heiti borgarlína eða hverslags vagnar það verða, það getur alveg vel verið að það sé eitthvað svona framundan í þessu, en þetta er einhvern veginn engan veginn tilbúið að skella þessu á núna og fara að skuldsetja borgarbúa, því að ekki verið borgarstjóri hér að eilífu, hann einn góðan veðurdag, þá mun hann fara, víkja, bara eins og gengur og gerist í stjórnmálum og eftir situr borgin með allar þessar skuldir. Þannig að það er algjörlega ólíðandi. Nú myndavéladæmið, mér finnst leitt að vita til þess að FIB hafi aldrei verið haft með í ráðum, þeir eru með miklar upplýsingar hvað kostnaður við svona myndavéla eftirlit er mikið og hversu flókið það getur verið. Þeim hefur aldrei verið boðið að borðinu, aldrei rætt við félag bifreiðaeiganda sem er með 18.000 meðlimi í því félagi. Þeim hefur ekki verið boðið að borðinu og það er algjörlega óþolandi að það skuli ekki vera að tala við fagfólk þarna úti, hvað þá við borgarbúana sjálfa. Nú síðan hef ég áður nefnt þetta samkrull með öðrum sveitafélögum, svona byggðasamlög eða hvað þetta á að heita, einhvers konar félagsskapur í kringum borgarlínu. Auðvitað vilja hin sveitafélögin þessi litlu fá að vera undir verndarvæng borgarinnar, stóra sveitafélagsins sem mjög korti taka svona stæðstu bakreikningana í krafti þess að hér búa jú flestir. Þannig að borgin er alltaf tilbúin til þess að hlaupa undir og undir bakka og greiða bakreikninga og auðvitað koma áfram svona bakreikningar. Það er búið að vera þannig að eins og við sjáum endalaust fram úr keyrsla, það kemur verktaki, gerir tilboð í eitthvað verk og það er samþykkt og viti menn síðan koma einhverjir frekari reikningar. Þannig að akkur ætti maður að trúa því að það hætti eitthvað varðar þessa risa framkvæmd. Það er ekki margir sem held ég trúa því. Þannig að ég veit það ekki, það hefði verið gaman að geta staðið hér og vilja bara samþykkja eitthvað svona inn í framtíðina, en þá hefði við bara þurft að gera þetta allt öðruvísi. Byrja á að heyra í fólkinu, byrja á að safna kannski fyrir þessu í stað þess að hafa verið að eyða peningum í allt mögulegt annað. Auðvitað hefði borgin einfaldlega geta verið búin að safna þessu fé. Það þarf ekki alltaf að leggja á borgarana að borga allt sem gert er. Og það getur FIB sagt borgarstjóra að góðar samgöngur standa undir sér. Þannig að þetta hefði mátt gera allt öðruvísi en að alltaf að leggja það á fólkið að greiða meira og meira og byrja að útiloka það frá ákveðnu svæðum eftir því hvað það hefur mikið milli handana er ekki hægt að líða. Þannig að þetta er ekki komið á þann stað að það sé hægt að hrópa húra fyrir þessu og við erum náttúrulega nýlega búin að sjá hvernig svona bakreikningur eins og frá Sorpu kom í bakið á borgarbúum og þetta byggðarsamkrull er í rauninni eitthvað sem að Flokkur fólksins lagði til skoðað og myndi vera farið ofan í saumana á, allavega þannig að borgin myndi koma sterkar að sem stjórnandi, en því var hafnað eða það var reyndar sett til samband sveitafélaga í einhvers konar skoðun sem að ég held að sé nú ekki alveg besta leiðin. Þannig að því miður að þá getur Flokkur fólksins ekki fallist á þetta núna. Við viljum að fólkið sé sett í fyrsta sæti, við viljum skoða skólana, ástand skólabygginga,
gjaldfrjáls matur í grunnskólanum og frístundaheimilin og fara í það að hjálpa fólkinu að lifa hérna góðu lífi í borginni. Það gera það margir en það gera það ekki allir. En að fara út í svona gríðarlega fjárfestingu og ætla að fara að leggja enn meiri skatt á fólk, að það ekki eitthvað sem að hægt að samþykkja. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég hefði viljað að afstaða til viðauka tillögunnar sem að ég legg fram hér fyrirvara við samþykkt samkomulagsins. Að svona afstaða til þessar tillögu hefði komið hér fram áður en við myndum fara í atkvæðagreiðslu samkomulagið. Hér eru 3 þættir sem að ég legg til að þurfi að skoða varðandi samkomulagið og fyrir mitt leyti á skipti gríðarlega miklu máli að þessi afstaða liggi fyrir til að ég allavega geti tekið ákvörðun hvernig atkvæði mínu verði hagað í þessu samkomulagi. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa tillöguna. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir sáttmála ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu á samgönguinnviðum og almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu með eftirfarandi fyrirvörum. Í fyrsta lagi að falli verði frá öllum fyrirætlunum flýti- og umferðargjöld eða svokölluðum veggjöldum, sama hvaða nöfnum þau kunna að nefnast. Í öðru lagi að Keldnaland verði ekki selt til hæstbjóðanda, heldur úthlutað til húsbyggjenda, verkamannabústaða, byggingar samvinnufélaga, þar með talið byggingar samvinnufélaga leigjenda og annara sem hafa áhuga á að byggja sér húsnæði þar. Í þriðja lagi að lagt verði meira í borgarlínu og strætó og að tryggt verði að almenningssamgöngur verði byggðar upp samkvæmt væntingum þeirra sem nota þær. Það er ýmislegt mjög jákvætt sem má sjá í þessu samkomulagi og ég fagna sérstaklega uppbyggingu almenningssamgangna. En það er ekki bara mikilvægt fyrir fólkið sem treystir algjörlega á almenningssamgöngur að hér sé sett fram heildstætt gott kerfi, heldur eru öflugar almenningssamgöngur sérstaklega því náttúruvænni sem þær eru, mikilvægur þáttur í umhverfisvernd og þess vegna er nauðsynlegt að leggja meira í þær svo þær séu áreiðanlegur kostur. Það hefur lengi verið ákall að stórbæta almenningssamgöngur og rekstur þeirra á að vera þannig að þær telji sjálfsögð þjónusta við íbúa. Þá er ekki síður mikilvægt að þetta sé notað sem lykill í því að draga á mengun. Þess vegna er nauðsynlegt að leggja annars vegar meira í almenningssamgöngur, bæði á framkvæmdastiginu og hins vegar að tryggja að raddir þeirra sem nota almenningssamgöngur komi meira á borðinu í þeirra uppbyggingu svo þær veri byggðar upp samkvæmt væntingum þeirra sem nota þær. Því ef markmið að fá fleiri til þess að nota strætó og síðan meir borgarlínu, þá tel ég að það þurfi meira en flott kerfi. Það þarf að vera kerfi sem fólk hefur reynsla því að virki vel og því miður þá hefur það ekki alltaf verið þannig. Þess vegna er svo mikilvægt að tryggja að þessar raddir komi að borðinu og komi að mótun og uppbyggingu almenningssamgangna. Það er gott að sjá að Strætó BS kalli nú eftir vinnu almennings við mótun nýs leiðanets ábendingar og hugmyndir varðandi leiðir og staðsetningu stoppistöðva og ég vil nýta tækifærið til að minna það ef einhver heima er að hlusta á eftir að kíkja á þetta og vill koma ábendingum til skila. Inn á vef Strætó BS stendur með leyfi forseta: nýtt leiðanet verður innleitt í skrefum eftir því sem hægt er, en stærstu breytingarnar eru áætlaðar 2023 þegar áætlað er að fyrsta áfanga borgarlínu verði lokið. Eins og ég skil málin þá nær fyrsti áfangi borgarlínu til þeirra framkvæmda sem eru fyrirhugaðar á þessum næstu 15 árum
þar sem gert ráð fyrir að fyrstu 2 leiðarnar í þeim áfanga verði tilbúnar árið 2023, þar að segja Ártún Hlemmur og svo Hamraborg Hlemmur. Þannig ég ætla að spyrja út í þetta. Mér finnst það svona frekar ruglingslegt orðalag. Þýðir fyrsti áfangi borgarlínu þá ekki að sama hjá Strætó BS og sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu? Af því að þegar maður lesi þetta inn á Strætó BS þá kemur út eins og fyrsti áfangi vísi til þess að hann verði í rauninni tilbúin 2023, en það er svona ekki skilningurinn sem ég hef lagt í þetta hingað til, þannig að mér finnst bara mikilvægt að allir sé að nota sömu skilgreiningar og vildi aðeins spyrja út í þetta, því mér fannst þetta dálítið svona ruglingslegt hvort við varum að tala fyrsta áfanga í heild sinni eða fyrstu 2 leiðarnar í þessum fyrsta áfanga. Nú, uppbygging almenningssamgangna er mikilvæg og eins og ég hef áður komið inn á hér oft, þá teljum við sósíalistar að þetta eigi að vera fjármagnað úr sameiginlegum sjóðum okkar og þess vegna leggjum við þessa fyrirvara fram. Við teljum að skattarnir eigi að greiða fyrir þessa uppbyggingu og getum ekki samþykkt svokölluð flýti- og umferðargjöld. Í samningnum sem hér liggur fyrir er talað að gjöldin eigi meðal annars að flýta fyrir framkvæmdum við uppbyggingu á fyrsta áfanga borgarlínu og uppbyggingu stofnsíðakerfis fyrir göngu og hjólreiðar. Þá auðvitað spyr maður sig af hverju almenningur eigi að greiða ofan á skatta fyrir það að hér byggist upp góðar almenningssamgöngur og góðir göngu- og hjólreiðastígar á skömmum tíma. Er þetta ekki einmitt ástæða þess að við greiðum skatta að hér getum við haft góð sameiginleg innviðakerfi, meðal annars góðar almenningssamgöngur og góða göngustíga. Hér er verið að leggja til að við samþykkjum það að leggja gjöld á fólk til að greiða fyrir uppbyggingu almenningssamgangna á sama tíma og við stöndum frammi fyrir þeirri staðreynd að tekjur og innkoma fólks er ekki skattlögð jafnt, til dæmis ef við skoðum launatekjur og fjármagnstekjur, og það eru þessar forsendur sem að ganga ekki upp. Og þar að auki þá tel ég að við erum að tala markaðsvæðingu grunnkerfa á fólk allt í einu að fara að greiða fyrir ferðir upp Ártúnsbrekkur, á núna að fara að greiða fyrir það sem áður var gjaldfrjálst. Og hver á að halda utan þetta kerfi sem sér að innheimta veggjöld? Við höfum áhyggjur af því að þessi gjöld muni leggjast með mestum þunga á lágtekjufólk. Þar sem veggjöldin eru föst krónutala og því hlutfallslega hærri kostnaður fyrir lágtekjufólk samanborið við aðra. Þá talaðum að veggjöld veri innheimt á ákveðnum svæðum og það mun líka því ekki hafa jöfn áhrif á alla. Það fer eftir á hvaða svæði er keyrt. Þessar tillögur eru ekki til þess fallnar að hafa jöfn áhrif á alla. Af þessum ástæðum sem að ég fór hér yfir leggjum við sósíalistar fram þessa fyrirvara. Þegar við skoðum þætti sem tengjast Keldnalandi, þá stendur í samningnum undir lið númer 6 sem fjallar fyrirkomulag samstarfs. Með leyfi forseta, félagið taki við Keldnalandi og annist þróun þess með það að markmiði að hámarka verðmæti þess. Þegar fregnir bárust þess efnis að Keldnalandið yrði selt til að fjármagna samgöngu uppbyggingu, þá augljóslega höfðu verkalýðsfélögin áhyggjur af því að þarna hafi tilgangi með framlagi Keldnalandsins inn í lífskjarasamningin til uppbyggingar hagkvæms húsnæðis verið breytt til þess að fjármagna samgöngu uppbyggingu. Við sósíalistar tökum undir þessar áhyggjur. Í samningnum kemur fram að markmiði sé að hámarka verðmæti Keldnalandsins. Ef landi fer í útboð til hæstbjóðanda þá eru svo mikla líkur á því að það leiði til hás húsnæðisverðs fyrir þá sem koma til með að búa þar í stað þess að áherslan verði lögð á hagkvæmt húsnæði. Ég veit að borgin er með samningsmarkmið á nýjum uppbyggingarsvæðum, en með þessum fyrirvara þá erum við að víkka það út enn frekar og tryggja það að þeir sem hafa áhuga á að byggja sér húsnæði á þessu svæði og eru þörf fyrir slíkt komi til með að fá úthlutað lóð þar. Þannig fyrirbyggjum við að aðilar hagnist á því að byggja upp húsnæði fyrir fólk og tryggjum það að þeir sem eru þörf fyrir húsnæði fái hagkvæmt húsnæði í stað þess að þeir sem eru með mesta fjármagnið fái lóðirnar. Með því að úthluta til húsbyggjenda, verkamannabústaða, byggingarsamvinnufélaga og þar með talið byggingarsamvinnufélaga leigjenda sem hefðu áhuga að byggja sér húsnæði,
þar þá má tryggja að svæðið fari úthlutun til fjölbreyttra aðila og þar verði alls konar íbúðir en að markmið sé alltaf að hagkvæmt húsnæði og tryggt að þar komist enginn að sem hafi það eina markmið að græða fjárhagslega á þeim sem eru í þörf fyrir húsnæði. Við erum hér til þess að skapa góða borg þar sem húsnæðismálin og samgöngumálin falla undir og því legg ég fram eftirfarandi viðauka tillögu fyrirvara við samþykkt samkomulags ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgöngu innviðum á höfuðborgarsvæðinu til 2033 og ég óska eftir því að fá allavega þá svona einhverja vitneskju hver afstaða til þessara tillögu til að geta svona átta mig á því áður en við göngum hér til afgreiðslu á samkomulaginu. Þetta eru mjög samtengt mál. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið málu sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir ágæta ræðu og það er hárrétt ábending að það er svolítið allavega ósamræmt orðalag þegar verið er að tala fyrsta áfanga eða fyrstu lotu. Í borgarlínuverkefninu þá hefur heildarkerfinu verið stilt í 2 áfanga. Sá fyrri er töluvert stærri og umfangsmeiri. Og innan fyrstu áfangans að þá hefur framkvæmdum verið skipt í lotur og það sem að mér heyrðist strætó verið að kalla þannig fyrsta áfanga, það er það sem að borgarlínuverkefni hefur kallað fyrsta og önnur lota. Það er þess að tengingin upp í Ártúnshöfða annars vegar og yfir í Kársnesi hins vegar. En við skulum bara reyna að koma því til leiðar að þetta verði samræmd orðanotkun þannig að þetta valdi ekki óþarfa ruglingi. Varðandi fyrirvarana að þá eru þeir í raun helming fjármögnunarinnar og augljóst að ekki hefði náðst saman ef að svo mikill fyrirvari hefði verið hafður á af hálfu sveitarfélaganna þannig að þá er ekki hægt að fallast. Hins vegar rétt að það komi fram að varðandi Keldnalandið að þá hefur það komið fram bæði í málum ráðherra og í annarri kynningu á þessu að ríkisstjórnin lítur ekki þannig á að lífskjarasamningurinn sem var með ákveðnar yfirlýsingar varðandi félagslegt húsnæði og blöndun á Keldnalandinu og ákvæði samkomulagsins standist á. Ég tek bara undir það með oddvita sósíalista að við erum með þessi góðu samningsmarkmið og þeim verður auðvitað beitt gagnvart uppbyggingunni á Keldnalandinu eins og annar staðar og þannig tryggjum við að ná fram markmiðum æskilega félagslega blöndun í öllum hverfum allstaðar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Markmiðið með þessu var náttúrulega að vonast til þess að borgarstjórn gæti sammælst það að við myndum hér senda þau skilaboð frá borgarstjórn Reykjavíkurborgar eftir 2 ítarlegar umræður að við myndum sammælast það að við ætluðum ekki að leggja þessi gjöld á, að við ætluðum að leggja áherslu á lóða úthlutun en ekki útboð og að við ætluðum að leggja áherslu á meiri almenningssamgöngur en ég sé það að við getum greinilega ekki sammælst það og mér þykir það miður en ég vonaðist til þess að það yrði skilaboðin sem við myndum senda hér og það að sé talað þetta sé rúmlega tæplega helming fjármögnunarleysins en náttúrulega eitthvað sem er erfitt að sætta sig við og legg einmitt áherslu á það að við teljum að þetta ætti að vera að koma úr ríkissjóðum, bæjarsjóðum, borgarsjóði þannig að ég auðvitað hefði vilja að við myndum leggja mikla áherslu á það að við förum bara í endurreisn skattkerfisins með það að leggja áherslu á að til dæmis þeir sem eru aflögufærir greiði hlutfallslega af sínum tekjum inn í þá sjóði sem að þeir hafa ekki greitt í því að við höfum til dæmis létt skattbyrði af þeim sem að hafa hærri tekjur en það er ekki leiðin sem að borgarstjórn virðist ætla að fara núna.
Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir svaraandsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur Bjarkisson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er ágætt að vera minntur á það að ég hefði að sjálfsögðu átt að fagna því að þeirri áherslu sem kemur fram eflingu almenningssamgangna í tillögu sósíalista, því að ég hef skilið það svo að borgarlínuhugmyndunum væri sýnd ákveðin tortryggni allavega, að margar spurningar sem hafa verið spurðar, en ég man ekki eftir jafn afdráttarlausu stuðningsyfirlýsingum við þau áform eins og kemur fram í tillögunni. Þannig að það er jákvæður hugur í mörg af því sem þarna kemur fram, en ekki hægt að fallast á þetta sem einhvers konar viðbótar skilyrði borgarinnar, og þess vegna já, ítrekaði það að ég legg til að tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fyrirvara varðandi samkomulagið verið fellt, en vona enga síður að borgarfulltrúinn treystir sig til að styðja samkomulagið með bókun. Borgarstjóri Dagur Bjarkisson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, við styðjum bættar almenningssamgöngur og við styðjum líka það að þær verði byggðar upp á kröfum og væntingum þeirra sem að nota og treysta og það er það sem okkur hefur fundist oft skorta í þeirri uppbyggingu, þannig að við vonum að í framtíðina þá muni þetta byggjast upp á þörfum þeirra, þannig að við höfum daldið séð skort á þeim röddum og við vonum náttúrulega í framtíðina að þetta verði náttúrulega aðal áherslan, því að við viljum náttúrulega gott kerfi þar sem að fólk fer oft í strætó, oft í borgarlínu, að þá náttúrulega byggist það upp á reynslu þeirra sem eru alltaf í strætó, þannig fáum við besta kerfið, en ekki að þetta komi ofanfrá kannski og að sé ekki mikið tillit tekið til þeirra sem eru alltaf í strætó, þannig það er aðal áhersla okkar. Varðandi það að samþykkja samkomulagið, þá getum við ekki samþykkt það með þessum þáttum ef að þeir eru inn í samkomulaginu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá er andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, hér er komið að seinni umræðu þennan samgöngusáttmála sem var skrifað undir fyrir hönd sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins, ekki alls fyrir löngu. Hann á að koma hér til samþykktar eða í það minnsta til atkvæðagreiðslu hér á eftir og það verður spennandi að sjá hvernig sú atkvæðagreiðsla fer. Nú, sá söngur er kyrjaður fram og tilbaka í þessari umræðu að Reykjavíkur svæðið hafi verið skilið eftir af ríkinu undanfarinn áratug. Það er ekki rétt, því það var sjálfviljugt skilið eftir vegna þess að vinstri ríkisstjórnin samdi við borgaryfirvöld 2011 með samningi sem tók gildi 2012 það að afsala sér öllu framkvæmdafé inn á höfuðborgarsvæðið gegn því að leggja 1 milljarð á ári til strætó til að efla almenningssamgöngur, en árangurinn lætur á sér standa og allt þetta fé sem farið hefur í rekstur strætó hefur ekki skilað sér í aukningu farþega, því miður. Augljós forsendubrestur þar komin inn í samninginn vegna þess að þessi aðgerð misheppnaðist og ekki nóg með það, heldur tapaðist líka ómælt fé frá ríkinu til þess að bæta samgöngur á þessu áratímabili hér á höfuðborgarsvæðinu. Gjaldið sem sveitarfélögin greiddu fyrir þennan 10 ára samning og eins og segir orðrétt í samningnum frá 2012 að aðilar eru sammála að vinna samningi uppbyggingu og rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu, markvissar stuðningsaðgerðir og frestun stórra vegaframkvæmda í 10 ára tilraunaverkefni.
Meginmarkmið samningsins var meðal annars að tvöfalda að minnstakosti hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum og að skapa forsendur til frestunar á stórum framkvæmdum í samgöngumannvirkjum með öflugri almenningssamgöngum sem dragi úr vexti bílaumferðar á stofnbrautakerfinu á annað tímanum, tilvitnun lýkur. Þetta er alveg skýrt og það hefur verið neitað fyrir þennan samning. Meira að segja þingmaður Samfylkingarinnar neitaði tilvist þessa samnings og samkomulags í útvarpsviðtali hvorki meira né minna, en rétt skal vera rétt, sagan verður ekki endurskrifuð á þann hátt sem vinstrimenn vilja þegar hún liggur hér fyrir í pappírum og samningum sem sumir vilja gleyma. En þau verkefni, samgönguverkefni sem lentu á þessum dauðalista á sínum tíma var Sundabraut, nýr vegur frá Sæbraut að Hringvegi og Kjalarnesi, mislæg gatnamót við Hallsveg og Úlfarsárveg, mislæg gatnamót við Breiðholtsbraut og Norðlingaholt, mislæg gatnamót og brekkum við Kringlumýrabraut, mislæg gatnamót við Breiðholtsbraut og Norðlingaholt, mislæg gatnamót og brekkum við Kringlumýrabraut, brekkanir sunnan Breiðholtsbrautar og mislæg gatnamót við Bústaðaveg, Stokkalausn og Miklubraut, Hlíðarfótur og göngundur Öskjuhlíð, ofanbyggðavegur hjá Elliðavarsvegi, Vífilsstaðavegur ofan Reykjanesbrautar, Höfðabakki, brekkun Stekkjabakka, milli Reykjanesbrautar og Höfðabakka og Hallsvegur milli Víkurvegar og Vesturlandsvegar. Þessu var öllu slátrað. Þessu var öllu slátrað á altari 10 ára samnings við Strætó. Þessu var öllu slátrað á Stór-Reykjavíkursvæðinu með þeim afleiðingum sem við þekkjum öll, með aukinni lífstíðinni, með langtum meiri umferðarþunga inn á svæðið. Ég minni alltaf á það þegar samgöngumál í Reykjavík eru til umræðu, stjórnsýsla ríkisins hér aðalega í 101. Borginni skylt að hafa aðgang að stjórnsýslu ríkisins sem greiðasta. Það á hverjum einasta degi verið að þrengja að stjórnsýslu ríkisins og helstu menningarstofnun ríkisins hér niður í 101. Því núverandi meirihluti lítur svo á að þeir eigi þetta og megi þetta. Meirihlutin algjörlega að misskila hlutverk sitt við stjórn borgarinnar því það keyrð ykkur stefna sem að raunverulega enginn skilur. Stefnan að allir eigi að hjóla, ganga, taka almenningssamgöngur. Allt svo þið en ekki við eins og stefnan rekin. Skrýtnustu fullyrðingarnar í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu, það það þegar verið að tala það að það að koma hér virkar almenningssamgöngur, það sem stundu kalla borgarlína, sem eins og allir vita ekkert nema lína á blaði ennþá, því veit engi hvernig á að framkvæma þetta. Það eru rökin þegar sagt jú, þegar borgarlína verður komin í gagnið, þá meira pláss fyrir bílana. Hvernig hægt að halda svona vitleysu fram? Og hverjir eiga að vera í þeim bílum? Elítan eða hverjir? Ekki almenningur, eða hvað? Ekki almenningur, því það á skattleggja almenning fyrir það að nota fjölskyldubílinn með þessum tafagjöldum. Það sjá allir vitleysun og bullið í þessu máli. Enda eru samningsaðilar nú þegar komnir á harðasprett undan sínum eigin undirskriftum og að tala það að þetta hafi bara alls ekki átt að vera tafagjöld eða annars líkt upp á 60 milljarða sem átt að skila sér inn í samningin, heldur átti þetta að nást inn með nýjum gjöld í ríkinu, nýja gjaldlagning á bíla og annars líkt. Þetta alveg svakalegt að við eigum að borga úr okkar eigin massa 60 milljarða inn í þennan samning. Sveitarfélagin eiga bara komið 15 milljarða. Ríkið á að koma með ykkur 45 eða 50 milljarða. Keldnalandið sett upp í þennan díl og eins og hefur komið margoft fram að þá það átti faktist að vera framtíðar uppbyggingarsvæði fyrir nýtt þjóðarsjúkrahús í stað þess að setja það hér á Hringtorg hér hjá Gamla Landspítalanum. Ég veit ekki alveg hvert verið að stefna.
Ég verð að segja það alveg eins og Það mikil meðvirkni í þessum samningi. Það hálfsannleikur í honum og ekki farið rétt með staðreyndir. En svo við förum nú aftur að eðli samningsins, þá ekkert nýtt að gerast í honum annað en það að það búið að taka flest verkefnin sem voru sett á dauðalistan 2012, uppfæra þau inn í nýjan samgöngusamning. Svo talaðu einhver tímamóta samgöngusamning. Svo verið að tala einhver tímamót núna í þessu máli. Þetta svo mikið blöff og blekking því þegar þessir tveir samningar eru lesnir saman, þá ekkert annað í gangi en það að það verið að taka dauðalistaverkefnin aftur inn. Ekkert annað. Ekkert annað. Auk þess tekið inn eitthvað sem heitir borgarlína, sem enginn veit hvað eða getur útskýrt hvað Við höfum fengið kynningu á því, það getur enginn svarað okkur. Ég satt í fundi í skipulags- og samgönguráði í þar síðustu viku. Það var kynning hjá nýju verkefnastofunni sem telur 3 aðila og það var spurt og spurt og spurt og það var bara ekkert svör. Það var ekkert að svara því hvernig þessir vagnar eða lestir eða hvað þetta eru knúnir, hvort þau eru rafmagni, metani, dísilolíu ykkur öðru. Ekkert svar. Það ekkert að segja hvernig þeir eru í laginu. Það ekkert að segja okkur kjörnum fulltrúum frá því hvort að planið sé að taka 1 akrein eða 2 úr bílagagni á stofnbrautunum. Það ekkert að segja okkur frá því. Það ekki búið að ákveða, það ekkert að segja okkur frá því hvort þeir byggja nýjar akreina við hliðina á stofnbrautunum. Þetta fullkomin óvissuferð sem kemur til með að kosta skattgreiðendur ekki bara 100 milljarða, heldur 2 eða 300 milljarða þegar upp fyrir staðið. En ég trúi því og veit að í þetta verkefni verður ekki farið eins og hugmyndir uppi núna. Við einfaldlega höfum ekki efni á því. Við höfum ekki efni á því og peningarnir koma ekki að himnum ofan. Svo mikið víst. Svo mikið víst. Þannig að ég kem til með að greiða atkvæði að sjálfsögðu á móti þessum samning hér á eftir. Sérstaklega í ljósi þess að þetta skattheimtusamningur fyrir almenna borgara þessara svæðis og að sjálfsögðu þetta líka landsbyggðarskattur þegar fólk utan af landsbyggðinni þarf að koma hér og sinna erindi sínum í Reykjavík. Þetta mikil afturför. Hér í borgarstjórn hafa verið fluttar mjög framsýnar og flottar tillögur af sjálfstæðismönnum. Þær hafa ekki hlotið brautargengi. Ber þar fyrst að nefna snjallljósalausnina sem á eftir ef að kæmi til framkvæmda að minnka flækjustig umferðar á höfuðborgarsvæðinu 35–50%. Samferðarbrautarleiðina sem algjör snilld að gefa þeim sem eru 2 eða 3 eða fleiri bíl forgang. Þessu hefur öllu verið hafnað. Ágætu borgarfulltrúar velkomnir til fortíðar með þessari borgarlínu og þessu samningi. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi ræða var nú með nokkrum ólíkindum þar sem borgarfulltrúunum tókst að kalla fjármögnun samningsins bæði höfuðborgarskatt og landsbyggðarskatt, hvað sem það nú líklega þetta túlkun borgarfulltrúans á setningunni að gætt verið samræmis fyrir all landið í nýrri tegund gjaldheimtu þar á. Ég vildi bara eins og við höfum gert reyndar áður hér í þessum sal að leiðrétta það hjá borgarfulltrúanum að engin sérstakur samningur við Reykjavíkurborg var gerður árið 2011 heldur var samið við öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Samninganefndin var undir forystu bæjarstjórans í Garðabæ aukin framlög til almenningssamgangna og þar alveg rétt að samningnum fylgdi fylgiskjal ýmsar hugmyndir af framkvæmdum sem ekki höfðu verið settar fjármagnaðar inn á samgönguáætlun sem ekki yrði ráðist í. En það var alveg skýrt ákvæði í samkomulaginu að sveitarfélögin áskildu sér rétt til þess að taka upp
einstakar framkvæmdir og berjast fyrir þeim. Það voru endurskoðunarákvæði af því að það var alltaf metið árangurinn af þessu. Enda það svo að við erum núna að leggja fram þetta samkomulag áður en samningur frá 2011 rennur út. Hann rennur nefnilega ekki út fyrir í lok árs 2011 því að hann var til 10 ára. Við höfum tekið málið upp, nefnt þær grænu umbótaframkvæmdir sem munu skila svæðinu mestu, skilið ýmsar af þeim sem voru í viðaukaskjali við samkomulagið 2011 hjá vegna þess að það gagnast ekki fyrir þau markmið sem við viljum ná. Og niðurstaðan góð. Tölurnar sem borgarfulltrúinn hendir hér fram úr lausu lofti gripnar einhverja 200-300 milljarða, samkomulagið upp á 120 milljarða, tilteknar framkvæmdir þar að baki. Við skulum halda okkur við það sem til umfjöllunar hér og þurfum ekki ýkja skálda eða reyna að víkja talinu að einhverju allt öðru. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta var nú skrítið ansvar, ég veit bara ekki hvar ég á að byrja í að svara, en það var engar spurningar þarna, þetta var svo ruglingslegt og náttúrulega verið áfram að reyna að vegaleiða þá sem tilheyra. Ég hér með akkurat nákvæmlega forsendur dauðalistans sem að ég fór yfir og það minnisblað frá 16. apríl 2012. Minnisblað lagt fram við gerð samnings ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu tilraunaverkefnum eflingu almenningssamgangna yfir stóra framkvæmdir í vegagerð sem frestast og þar þetta bara allt saman talið upp sem að ég las upp og hef kallað dauðalista vegna þess að þessu var öllu stútað fyrir samningin við Strætó til 10 ára. Þannig að hér var engu logið og hér var ekki sagt neitt ósatt. En þetta takturinn hjá borgarstjóra að fara í sandkornin í stað þess að þora að taka efnislega umræðu við pólitíska andstæðinga og það vel þekkt. Stundum þetta gert til þess að reyna að fá fyrirsagnir hjá netmiðlum en það nú farið að draga þess úr því. En ég stend við allt sem að ég sagði og borgarstjóri kominn hér á undanhald og það svolítið leiðilegt þegar maður að kafa í pólitík og í stjórnmálum og halda sér fram sínum rökum og staðreyndum að þá skuli alltaf verið að reyna að snúa út úr þessu. Þetta með það sem ég sagði að fyrir restmun þessi samningur kosta og borgarlína 200-300 milljónir á einni nóttu hækkaði útgjaldaramminn þegar á það var bent að inn í samningi vantar seinasta hluta borgarlínu og það vantar Sundabraut. Sko Sundabraut ekki brú eða jarðgöng á milli hverfa í Reykjavík úr Vogabyggð yfir í Grafarvog. Nei, Sundabraut á að liggja úr Reykjavík og upp á Kjalarnes og þar við að tala 70-80 milljarða. Þannig að allt sem ég sagði stendur, útúrsnúningar afþakkaðir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það þrautin þyngri að reyna að halda hlutum til haga í þessu, virðist vera, en það skjal sem að borgarfulltrúin var að lesa upp úr svokallað fylgiskjal C með samkomulaginu frá því á sínum tíma og þar einmitt listar ýmsar framkvæmdir sem að ekki höfðu verið fjármagnaðar á samgönguáætlun og Sundabraut bara ágætis dæmi það. Sundabraut ágætis dæmi það. Sundabraut var með 8 milljarða inn á samgönguáætlun í örfá ár sem datt síðan út vegna þess að það voru símapeningar sem voru geymdir í Seðlabankanum og hurfu í hruninu. En hefur ekki verið fjármögnuð inn á samgönguáætlun, var það ekki áður en samkomulagið var gert og var það ekki eftir. Það verður alltaf verið hugsunin varðandi Sundabraut að það fjármögnuð á sérstakan hátt með sérstakri gjaldtöku og það hefur einfaldlega ekki breyst og mun ekki breytast. Hins vegar listin yfir aðra framkvæmdir sem að borgarfulltrúinn las voru heldur ekki fjármagnaðar
nema í algjörum undantekningartilvikum á samgönguáætlun á sínum tíma og þess vegna þetta einfaldlega afskaplega villandi framsetning en ég átta mig á því að viðbrögðum borgarfulltrúans að það mun engu skipta þó að þessu sé haldið til haga hér enn og aftur. Borgarfulltrúum mun bara halda áfram að halda þessu fram. Við því svo sem ekkert annað hægt að gera en að bregðast við með æðruleysi og hvet í borgarfulltrúa til að tileinka sér það í þessu efni. Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjargeirsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, þegar menn eru komnir út í horn þá gripið í ykkur svona frasa. Allir eiga að temja sér æðruleysi. Ég ger það á hverjum einasta degi, enda ekki þörf á, sérstaklega ekki þegar borgarstjórnarfundir eru. Ég hef setið á þingi, en það hefur borgarstjóri ekki gert. Fyrst komið samgönguáætlun og planið lagt. Hvað í forgangi hjá ríkinu og hvað ekki. Síðan koma fjárlögin. Ár eftir ár. Þess vegna það algjör rangfærsla hjá borgarstjóra að tala það að verkefni sem fóru á dauðalistan 2012 í strætósamningunum hafi verið felld út af því þau voru ekki fjármögnuð af ríkinu. Þvílíkt bull og kjaftaði. Enda stendur hér í fylgiskjalinu, með leyfi forseta, ef gengið út frá samgönguáætlun 2007-2018 munu eftirteldar framkvæmdir frestast. Sameiginlegt með þessum framkvæmdum að þau eru mjög dýra miðað við ávinning og umferðaraukning hefur ekki orðið eins mikil og áætlað hefði verið. Að auki mun samningur almenningssamgöngur vonandi enn draga úr umferðaraukningunni og því lagt til að þeim sé frestað. Undantekningi frá þessari mislegu gatnamótum við Bústaðaveg sem eru ein slysamestu gatnamótin á svæðinu en enn hefur ekki náð samkomulega útfærslu þeirra. Það ekki einu sinni búið að fara í þessu mislegu gatnamót á mestu slysa gatnamótum landsins, höfuðborgarsvæðisins. Það bara ekkert að frétta, það bara enginn heima. En þegar eru borin upp á mig ósannindi, þá svara ég fyrir með fullum hálsi. Borgarstjóri má vera viss það og að bera það á borð að þetta hefur verið ófjármagn á þessum tíma og út af því var það slegið af. Það helber ósannindi. Enda var langt að grafa eftir að fá að sjá allan strætódílinn frá 2011 sem tók gildi 2012. Það þurfti nokkuð marga daga til að finna nákvæmlega fylgiskjölin þar sem að dauðalistinn birtist. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar og næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Höfuðborgarsvæðið fjölbreytt og lifandi borgarsamfélag í örum vexti. Þetta þekkjum við. Við sem hér búum eigum að geta fundið okkur stað í tilverunni. Til að svo megi vera þarf að hlúa að öllu því sem gerir borgarsamfélag aðlaðandi og eftirsóknarvert. Og okkur ber að tryggja öflugt og þétt samfélag fyrir okkur öll með nægu framboði af skilvirkum samgöngum, heilnæmu umhverfi og fjölbreyttu atvinnulífi. Og við sem myndum sveitastjórnir á höfuðborgarsvæðinu, við spönnum breytt pólitískt litróf. Við höfum fjölbreytta sýn og ólíkar áherslur, en það sem sameinar okkur þvert á sveitarfélög eru hagsmunir og lífsgæði íbúa borgar og bæja og skynsamleg uppbygging samgangna til framtíðar. Að því marki stefnum við saman. Við stefnum að auknu frelsi til að komast á áfangastað. Auknu frelsi til að velja sína leið í samgöngum og hafa valfrelsi. Sanngjarnast að valið standa á milli raunhæfra kosta fyrir alla borgarbúa,
hvort sem þeir búa vestur í bæ, miðsvæðis eða í úthverfunum okkar. Þess vegna samgöngusáttmálinn tímamóta samningur, þar sem umferðarvandi þorra landsbúa komin á dagskrá og í honum felast lausnir á uppbyggingu stofnvegakerfisins, bestun ljósastýringar og bættum almenningssamgöngum og heildstæðu hjólastígakerfi. Og nú hafa sveitarstjórnir og höfuðborgarsvæðisins komið sér saman sanngjarnt kerfi samgangna þar sem allir hafa raunhæft val að ferðast með þeim hætti sem þeir kjósa og það ríkir þverpólitísk sátt nema hér í höfuðborginni. Hér þver skallast hluti borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokks við, þvert á samflokksfólk sitt í sveitarfélögunum hér í kring og þvert á sáttmála sem formaður flokksins vann að með heildarhagsmuni að leiðarljósi. Enginn hissa á afstöðu miðflokks og flokk fólksins frá því að síðasta borgarstjórnarfundi, þar sem borgarfulltrúar þeirra flokka skilja ekkert og vilja ekki skilja hvað fjölbreytt val á samgöngum snýst og vilja alls ekki skilja hvað öflugt almenningssamgöngukerfi þýðir og ítrekaðar ræður hér í borgarstjórnarsal undanfarið og ekki síðast hér í dag hljóma. Hvað borgarlína? Hvert hún að fara? Hvaðan hún að koma? Þetta hljómar nú svolítið kannski það ekki eins og bein lýsing á íþróttakappleik. Borgarbúar löngu hættir að kippa sér upp þetta skilningsleysi borgarfulltrúanna og það ekkert nýtt í þeirra málflutningi og það engin von á skýrri sýn eða vilja til framþróunar úr þeirri átt. Hið meinta skilningsleysi algjört bara til þess að slá ryki í augu fólks í borginni og í bæjum í kring og til þess að ná sér í fyrirsagnir og populisma. Og það ekki eins og umræðan sé ný. Samgöngusáttmálinn og samgöngumálin hafa verið til umræðu síðan 2013. Vinnan hófst árið 2013 með greiningum samgöngusviðsmynda. Það var umræða í bæjarstjórnum og í bæjaráðum og í borgarstjórn og í borgaráði. 2015 nýtt skipulag höfuðborgarsvæðis og það var umræða og það var í bæjarstjórnum og bæjaráðum og í borgarstjórn og í borgaráði. 2016 samkomulag sveitarfélaga undirbúning borgarlínu og það var umræða og það var í sveitarstjórnum og það var í bæjarstjórnum og það var í borgaráð og borgarstjórn og 2018 skila síðan stýrihópur tillögu stofnvegaframkvæmdum borgarlínu og hvað? Það var umræða og hún var í bæjarstjórnum og hún var í bæjaráðum og hún var í borgarstjórn og hún var í borgaráði. Og haustið 2018 fyrir ári síðan skrifuðu bæjarstjórar á höfuðborgarsvæðinu og borgarstjóri og samgönguráðherra undir viljayfirlýsingu viðræður nýja samgöngur og samgöngusáttmála á Reykjavíkursvæðinu. Og hvað var? Jú, það voru umræður, og það var í bæjaráðum og það var í bæjarstjórnum og það var í borgaráð og það var í borgarstjórn. Og niðurstaðan af öllri þessari umræðu algjörlega síðan 2013 og hér ég langt í frá að telja allt upp því að auðvitað hefur verið mikil umræða á þingi. Niðurstaðan á þessum viðræðum einmitt samgöngusáttmálinn sem við erum að samþykkja hér í dag. Og við höfum náð árangri saman, taki eftir því. Við höfum náð sátt sameiginleg markmið með mikilli vinnu, með skýrri sýn og það kominn samningur. Sýn, markmið og fé til framkvæmda það hvernig við ætlum að hátta samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu næstu 15 árin. Samningurinn á sér fá fordæmi og því langar mig að óska og nýta þetta tækifæri hér til þess að óska íbúum á höfuðborgarsvæðinu til hamingju með þennan áfanga. Markmiðin okkar saman alveg skýr. Það að stuðla að fjölbreyttum og greiðum og skilvirkum samgöngum, það að ná loftslagsmarkmiðum, það að stuðla að auknu umferðaröryggi og tryggja skilvirka framkvæmd höfuðborgarpakkans og trausta umgjörð verkefnisins. Við vitum hvað við erum að gera, við vitum hvers vegna, við vitum hvernig og við vitum hvert við erum að fara. Samgöngur partur af undirstöðu innviðum hér á landi. Mannlíf og efnahagslíf samtvinnast í dreifbýli og þéttbýli og þar samgöngurnar alltaf í forgrunni. En tækifæri til breytinga á ferðavenjum mun meiri í þéttbýli en í dreifbýli. Og þetta vitum við helmingur allra umferðar á Íslandi innan höfuðborgarsvæðisins og því umtalsverð tækifæri fólgin í breyttum ferðavenjum hér á suðvesturhorninu. Það okkar verkefni. Með bættum almenningssamgöngum og betra kerfi göngustíga og hjólastíga teljum við að hægt verði að auka hlut þeirra sem ekki ferðast á einkabíl úr 24% í 36%.
Þetta skiptir verulegu máli þegar spár gera ráð fyrir því að bílaumferð aukist 40% á næstu 15 árum ef ekkert það gert. Og hvort sem litið til áherslna í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins, samgönguáætlunar eða aðgerðaáætlanir í loftslagsmálum ljóst að breyting á ferðavenjum lykilleið til að ná markmiðum greiðar, hagkvæmar og umhverfislegar sjálfbærar samgöngur. Og hér eru lykilþættir greiðar, hagkvæmar og sjálfbærar samgöngur. Við viljum jú öll frekar eyða tíma okkar og peningum í annað en erfiða morgun umferð eða stress eða áhyggjur af því hvort við séum tímalega að sækja börnin okkar á leikskólan síðdegis. Við viljum betri loftgæði, færri daga þar sem við erum hvött til að vera innandyra vegna lélegra loftgæða. Ég fagna þessum tímamótum, ég fagna þessum samgöngusáttmála. Við í Viðreisn erum afar ánægð með að hafa náð þessum samningum og þessum markmiðum. Því í stefnu borgarstjórnarflokks Viðreisnar stendur: við viljum borgarlínu, nýtt afkastamikið kerfi almenningssamgangna fyrir höfuðborgarsvæðið verða að veruleika. Við viljum að vinsælustu strætóleiðirnar keyri á 7,5 mínútna fresti á háanna tímum. Við viljum lausnir á borð við stokka sem fegra nærumhverfið og bæta umferðarflæðið og við viljum fleiri hjólastíga og ætlum að gefa þeim falleg nöfn. Við erum því afar ánægð með samgöngusáttmálann sem sátt á pólitísku breiðu lýðtrófi. Og verkefni sem við stöndum frammi fyrir ráðast í heildstæða uppbyggingu samgöngukerfa á næstu 15 árum. Þessu samgönguverkefnum ætlað að tryggja að hægt sé að taka á móti fyrirsjáanlegum vexti á höfuðborgarsvæðinu án þess að bílaumferð og umferðartafir aukist verulega. Einnig að tekin verði markviss skref í átt að sjálfbæru og kolefnishlutlausu borgarsamfélagi með öflugum almenningssamgöngum í takt við loftslagsáætlun stjórnvalda og í takt við áherslur sveitarfélagana. Framundan eru ærin verkefni sem hafa verið vel undirbúin með greiningum, með skoðunum og með umræðu. Undirbúningur við stofnvegaframkvæmdir, borgarlínu og bestun á ljósastýringum formlega hafin í góðu samstarfi sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og vegagerðarinnar. Fjármagn hefur verið tryggt og áætlað að framkvæmdir hefjist 2020. Okkur því ekkert að vanbúnaði. Nú bara að láta hlutina gerast svo allir komist á áfangastað sama hvaða ferðamáta þeir kjósa. Þessari framtíð fylgir meira frelsi og meira val. Það flytur enginn heim vegna fjölda bílastæða, sagði varaborgarfulltrúi Viðreisnar Geir Finnsson í jómfrúarræðu sinni hér á síðasta borgarstundafundi og þar hitti hann naglann á höfuðið. Fólk vill val, fólk vill frelsi og síðast en ekki síst þá eru skilaboðin frá ungu fólki í dag afar skýr. Þau eru að við tökum umhverfis- og loftslagsmálin föstu tökum. En það einmitt það sem þessi sáttmáli hann framtíðin. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég held nú bara svei mér þá að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hafi náð sér í fyrirsögn núna. Sennilega komin einhvers staðar í fjölmiðil og með því að segja borgarfulltrúar Flokks fólksins og Miðflokksins og guð má vita fleiri skilja bara hvorki upp né niður í sér borgarlínu kjaftaði eða hvað það Já, þetta alveg örugglega efni í góða fyrirsögn. En mér langar nú bara að varpa því fram hérna að þið gleymduð alveg kæra Viðreisn og fleiri sem sitja hérna í fyrsta sinn að tala við kjósendur í aðdraganda kosninga að þið ætla að hækka skatta. Mér finnst þetta að vera bara hálfgerð svik við kjósendur. Það var aldrei minnst á það hérna í aðdraganda kosninga að þetta fara skattpína borgarana eitthvað frekar. Þannig að núna þetta bara komið beint framan í andliti á kjósendum og það eru vegtollar og bíleigendur að fara að borga meira. Þetta hefði átt að ræða fyrir kosningar. Þannig að þetta ekki alveg sanngjarnt finnst mér. Og talandi loftgæði, endalaust talun loftgæði og umhverfismál eigum við þá bara ekki að fara að draga úr utanlandsferðum hérna í borgarstjórn. Það alveg óheyrilega mikið utanlandsferðum. Heilu sviðin, ráðin að fara í hinar og þessar skoðanaferðirnar. Hvað haldið að þetta kosti í loftlagsgæðamálum? Ég bara spyr. Mér langar að benda síðan á það sem ég var að rekast á núna inn á einum fjölmiðlinum.
Það sem segir hér borgarlínuna segir í spurt og svara dálki á vefsíðu samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins samgöngusáttmálann. Enn sem komið verður borgarlínan hraðvagnakerfi eða Bus Rapid Transit System. Við hönnun kerfisins verður þó miðað við að hægt verða að breyta kerfinu yfir í léttlest í framtíðinni kalli aukin flutningsþörf og afkastameiri almenningssamgöngur. Ekki útlit fyrir að það gerist á næsta áratugnum. Virðist því ekki gert ráð fyrir að borgarlínan slá í gegn meðal almennings þannig að kalla á aukna flutningsgetu, jafnvel þó ekki svo ríkið hyggist hvetja fólk til að notfæra sér borgarlínuna með álagningu veggjalda sem mætt hafa mikilli andstöðu í þjóðfélaginu. Þetta inn á samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu samgöngusáttmálann, afsakið. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða samgöngusáttmálann eins og hann nefndur og var ræddur hérna í fyrri umræðu og núna til afgreiðslu í seinni umræðu. Og ég vil bara ítreka það að það ánægjulegt að sveitarstjórnarmenn almennt og ríkið búin að viðurkenna vandann, að það þarf að bæta í á höfuðborgarsvæðinu og ekki síst í Reykjavík. Og kannski myndum að vilja sjá meira af þessu framkvæmdafé fara hérna til Reykjavíkur. Við sjáum það að sveitarfélögin í kringum okkur, þau að fá ákveðnar vegaframkvæmdir sem að kannski hefðu nú verið í samgönguáætlun hvort þið en við hefum náttúrulega fyrst og fremst að gæta hérna hagsmuna Reykvíkinga og þess vegna erum við hér. Það ánægjulegt að vandinn viðurkenndur, það ánægjulegt að sjá að það eitthvað komið inn af okkar lausnum sem við höfum talað fyrir eins og snjalllausnir í umferðarstýringu, ljósastýringu og öðru. Og það líka ánægjulegt að sjá að framkvæmdafé áætlað í þessu plaggi. En aftur þá það stóra spurningi hvað ekki í samgöngusáttmálanum. Sundabraut, þetta stóra verkefni sem að Kjalnesingu var lofað í sameiningunni 1998 og Reykvíkingu lofað í mörgum kosningum ekki inni. Sundabraut fyrir utan og kem ég að því seinna í þessari ræðu í hvaða farvegi það stóra og mikilvæga verkefni Hvað annað ekki inn í samgöngusáttmálanum? Já, það afskaplega lítið fjármögnun. Það þannig að ríkið hefur verið að koma svona í harðari með einhverja 2 milljarða hérna og allt höfuðborgarsvæðið á meðan að landsbyggðin hefur verið að fá miklu hærri fjárhæðir. Við höfum verið svelt og við sjáum að sú sama tala mun halda áfram 2 milljarðar en síðan bætist í Keldnalandið sem að sumir segja að sé verið að selja tvisvar. Fyrst út af lífskjarasamningnum og svo út af samgöngusáttmálanum. En það nú ekki gott að selja sama landið tvisvar, þó að sumir hafa nú reynt svoleiðis viðskipti. Og við veltum fyrir okkur hvort að útfærslan á Keldnalandinu liggi fyrir. Það ekkert skipulag sem liggur fyrir Keldnalandinu. Við höfum talað fyrir því að það skipulegið undir stofnanir og fyrirtæki, en í dag ekkert skipulag fyrir Keldnasvæðið. Það eitt af þessum stóru landsvæðum á höfuðborgarsvæðinu sem óskipulögð og það eitt af stóru málunum sem að vantar hérna í þetta, hvernig á að ráðstafa landinu nákvæmlega. Það eina sem stendur að það selja það hæsta verði, eins og maður les það úr samningnum, en það ekki talað hvernig á að ráðstafa því að öðru leyti. Nú fjármögnun óljós að mörg öðru leyti, ég kem að því á eftir, en það vantar líka að gert sé umferðarmódel. Þetta lyktar að einhver leyti að hrossakaupum þar sem hver og einn að fá sitt, en það vantar þetta umferðarmódel og síðan arðsemismat og það það sem við leggjum áherslu á hér, að það vantar fjármögnunna þáttinn, forgangsröðun fjármuna og fjármögnunina. Vantar að svara spurningunni hvaðan peningarnir koma, nákvæmlega. Nú við erum líka með frekar slæma reynslu af samningi sem var gerður milli sveitarfélaganna og ríkisins fyrir nokkrum árum síðan, árið 2012. Hann var með bara eitt markmið og það tókst ekki að uppfylla það eitt einasta ár og þess vegna hefur maður áhyggjur af því að það muni ganga illa. Nú áfram með fjármálin að þá sjáum við það að áætlanagerð í samgöngum hefur nú ekki alltaf gengið vel.
Við sjáum nýleg dæmi svo sem Vaðlaheiðargöng eða Landeyjahöfn sem eru 2 samgönguverkefni sem að sveitarfélög og ríki og heimamenn á hvern stað beittu sér fyrir en voru 2 raunasögur í reynd. Hér eru menn svolítið brattir að fara af stað með lauslegar áætlanir sem að byggja í raun og veru ekki á verkfræðilegri vinnu, heldur svona gagnaböngum, í raun og veru svona conceptual design eða hugmyndahönnun, ekki á verkfræðilegri hönnun, ekki á útboðum náttúrulega og engir varúðar kanalar eru í þessum samningi. Það vantar svo margt upp á það. Nú hvernig hefur borginni sjálfri gengið í framkvæmdum? Nýlegt dæmi Sorpa, þar sem að borgin á yfir 60% í því félagi. Þar gleymdust alveg ótrúlegustu hlutir og átti það nú ekki að takast að gleyma þeim hlutum frekar heldur en Titanic átti að geta sokkið. Það komum að þessu margir aðilar og þetta eitthvað sem átti ekki að geta gerst og menn koma svo upp og segja við vitum ekki hvernig þetta gat gerst. Og svo þekkjum við náttúrulega skólabókardæmið í framkvæmdum síðustu ára, braggan. Það líka verkleg framkvæmd þar sem var óljós ábyrgð, hver ber kostnaðinn og áhættun og allt þetta og endanum það borgarbúar sem þurfa að borga. Þannig að áætlanagerðin, hún hefur verið misgóð, bæði í samgöngumálum og hjá borginni. Ef við förum aðeins yfir fjármunina, þá þetta þannig að 2 milljarðar hafa verið komið frá ríkinu, 2 milljarðar munu áfram koma frá ríkinu. Síðan bætist við Keldnalandið. Það raun og veru 3. milljarðurinn. 1 milljarður á að koma frá sveitarfélögunum, rúmar 500 milljónir frá borginni og síðan á langstærsti hluti nýju peningana, 80% af nýju peningunum, að koma frá veggjöldum sem ekki hafa verið útfærð, ekki líku fyrir hvar á að innheimta þau, hvað þau voru að há eða hver á að borga þau. Þetta eru 60 milljarðar, 4 milljarðar á hverju ári. Það ansi há tala. Og við sjáum það að framúrkeyrsla, hún ekki skilgreind í skjalinu. Hvað gerist ef að verkið við framúr eins og hefur gerst til dæmis í Vaðlaheiðargöngum eða Landeyjahöfn eða hjá Sorpu? Hver borgar brúsann? Það ríkið, það borgin eða hækka veggjöldin? Þessu einfaldlega ekki svarað. Það eins og að menn hafi ekki gert ráð fyrir því möguleika að þessar opinberu framkvæmdir geti farið fram úr áætlun. Það ansi stórt gat að hafa gleymt því. Nú það sem við höfum áhyggjur af varðandi fjármögnunina að Alþingi fær heitu kartöfluna sem útfærslan. Útfærslan á þessum 60 milljörðum alveg eftir. Sama aðferð var notuð í náttúrupassanum þar sem þessu var ýtt yfir Alþingi og það kláraðist aldrei. En þegar því hafnað að það verður tvísköttun að ræða þá alveg augljóst að meðan að orkuskiptin hafi ekki klárast þá verða ákveðnir hóparar sem borga tvisvar. Þeir sem eru ennþá á eldsneyti, þeir þurfa að borga tvisvar á meðan ég sem keyri rafmagnsbíl þarf ekki að borga nema einu sinni. Og það mismunun. Það bæði tvísköttun og mismunun. Og það þvert á það sem hefur verið boðað. Þess vegna höfum við áhyggjur af fjármögnunni, ekki bara hvar á að fá peningana, heldur hvort jafnræðis verið gætt. Nú ef við tökum bara eitt dæmi af því sem óklárað til þess að sjá hver staðan á verkefninu, þá getum við séð hvernig Sundabraut Sundabraut fyrir utan pakkan, þá eftir að fjármagna 60-90 milljarða í því verkefni. Það hugmynd að hafa það með sértækum veggjöldum svipað á Hvalfjarðargöngin og við gerum í sjálfu sér enga athugasemd við slíka aðferðafræði. Samgönguráðherra boðar lágbrú en Faxaflóahafnir segja að það sé með leyfi forseta róttök fyrir starfsemi Sundahafnar og mörg fyrirtæki munu leggja upp laupana tilvitnun lýkur. Hvernig getur veruleikinn verið svo sami hjá samgönguráðherra sem að segir að lágbrú sé besti kosturinn og síðan að viðsemjandinn Faxaflóahafnir segi að þetta sé róttök fyrir starfsemi hafnarinnar og annarra fyrirtækja. Það eins og þessi tveir aðilar sem segjast eða sögðust vera í sama heimi og sögðust vera með sömu framtíðarsýn séu með allt aðra sín í raunveruleikanum. Og svo upplýsir samgönguráðherrann líka að það séu með leyfi forseta enga viðræður hafi átt sér stað milli aðila og þess vegna komi yfirlýsingar Faxaflóahafna óvart. Nú síðan líkur samgönguráðherra á að segja að
og upplýsir okkur það hér í frétt á vísi.is að hann vonast til þess að þetta gangi nú allt vel og hann ætlar, með leyfi forseta, að eiga fundi með sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og Faxaflóahafnir þessi áform og reyna að finna sameiginlega framtíðarsýn, tilvitnun lýkur, að reyna að finna sameiginlega framtíðarsýn Sundabraut og fjármögnun. Og þegar að samgönguráðherra á eftir að ræða við sveitarfélögin sameiginlega framtíðarsýn, þá skýtur skökku við þegar borgarstjóri mætir í Kastljós og segir að eitt af mikilvægast í plagginu sé að það liggi fyrir skýr framtíðarsýn, meðal annars gjaldtöku og fjármögnun. Það ekki það sama og samgönguráðherra segir. Þannig að þetta bara frétt frá því í gær. Við erum alltaf að fá nýjar spurningar og þær stærstu eru varðandi fjármögnunina. Þegar við erum með svona stórar upphæðir undir, 120 milljarða. 120 milljarðar samkvæmt þessum fyrstu drögum, þá verðum við að spyrja spurninga. Við sem erum kjörin fyrir fólkið til að passa skattfé, við eigum að spyrja spurninga í litlu og stóru. Og þessar tölur eru einfallega 100 sinnum stærri heldur en þær tölur sem hafa verið í fréttum. Þess vegna þurfum við að velta við hverju steini, spyrja spurninga, staldra við og efast, það okkar hlutverk og það okkar skylda. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara koma aðeins inn í þessu umræðu Sundabraut. Það rétt athugað að hún var ekki inn í pakkanum, hún var ekki inn í skýrslu sérfræðingar sem stilt upp annars vegar borgarlínu, stígaframkvæmdum og stofnbrautaframkvæmdum síðastliðið haust. Og það hefur legið fyrir alveg frá því að viljayfirlýsingin var gerð í september í fyrra að það yrði unnið að málefnum Sundabrautar í sérstökum farvegi. Þetta þá samningur pakkan. Í júní á þessu ári kom síðan út skýrsla Sundabraut sem lýsir því að Sundabraut í göngum fyrsti valkostur. En það rétt eins og hér var vikið að því haldið opnu þeirri hugmynd að hún fari á Lágbrú sem kljúfi hafnarsvæðið. Bæði höfnin og fulltrúar SSH í Sundabrautavinnunni gerðu sterka fyrirvara við þetta og tilgreindu að frekari rýni en bara á því hvað afmörkuð í raun samgönguframkvæmdir myndi kosta myndi væntanlega draga fram að svona afleiddur kostnaður, til dæmis fyrir hafnarsvæðið, flutningafyrirtæki og fleiri, myndi vera meiri heldur munurinn á þessum tveimur leiðum, fyrir utan það að göngin hafa lengi verið stefna borgarinnar og álitin betri leið af ýmsum ástæðum. Líkt og samgönguráðherra hefur sagt næsta skref að setjast niður og ákveða hvernig haldið verða málin í framhaldi, samanburði þessara tveggja kosta og umsögn Faxaflóahafna auðvitað innlegg í það. En Sundabraut og hefur ekki verið hluti af samgöngupakkanum alveg frá þeim tíma. Það var borið saman þjóðhagslega hvort að borgarlína eða Sundabraut myndi skila höfuðborgarsvæðinu meiri ávinningi og þar kom borgarlína langt betur út, dreifði umferðinni, hefði miklu betri áhrif fyrir umferð miklu víðar og meðan jákvæð áhrif Sundabrautar voru mjög staðbundin á norðurhluta svæðisins. Þeir sem vilja kynna sér þetta geta skoðað skýrslur þar að lútandi inn á heimasíðu SSH. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það gott að borgarstjóri upplýsir eða staðfestir að það ágreiningur leiðina, en ég sakna þess að þessi ekki talað hagstæðasta kostin, af því að við erum hér fyrst og næst að tala fjármögnun og fjármál. Það liggur fyrir krafa 10, jafnvel 15 milljarða kröfu frá ríkinu yfir á borgina vegna þess að borgin útilokaði hagkvæmasta kostin við Sundabraut. Í þessu samkomulagi sem hérna til umræðu ekki tekið á þessum bakreikningi. Og samkvæmt þeim upplýsingum sem allavega birtust frá vegagerðinni hjá Ríkisútvarpinu, þá hefur Reykjavíkurborg ekki einu sinni svarað vegagerðinni þetta mál. Nú það kann að vera að það hafi gerst seinna og það væri gott að fá upplýsingar frá borgarstjóra hvernig borgin hyggst leysa þetta mál og hvernig þessu verið svarað.
En 10-15 milljarða bakreikningur ekkert grín. Það ekkert lítið. Þar erum við að tala bara kannski 10-15% hækkun á þessum pakka og kannski 100% hækkun á því sem að borgin ætlar að taka þátt í þessu. Því að borgin ætlar ekki að borga nema 7,5 milljarð eða 8 milljarða af þessum 120 og ef við sjáum þennan reikning verða veruleika þá erum við kannski að tala tvöföldun á kostnaði borgarinnar. Og það ekki minnst á þetta. Ekki einu orði. Ekki eitt orð þennan bakreikning sem rétt var að upplýsa borgarfulltrúa og skattgreiðendur Með leyfi forseta, þá segir hér hjá RÚV: Vegagerðin telur aukin kostnaður við að fara hina leiðina geti numið allt 10 milljörðum. Hann segir að borgaryfirvöld, þar sem vegamálastjóri, hafi hunsað bréf Vegagerðarinnar. Við höfum hreinlega ekki fengið viðbrögð við bréfum okkar, við höfum sent þau til þeirra en ekki fengið hvorki mótmæli né kvittun fyrir móttöku bréfanna, segir vegamálastjóri. Bein tilvitnun forseti í RÚV og gott væri fyrir okkur hér í þessum sal og skattgreiðendur að fá að vita hvort borgarstjóri hafi svarað Vegagerðinni, hvort það sé komið lausn og sátt í málið eða hvort við höfum von á því að fá 10-15 milljarða aukareikning bara fyrir þessi mistök borgarinnar. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég veit ekki hvað tal þetta mistök borgarinnar í málinu. Borgin hafði einfaldlega mjög skýra sýn á Sundabrautarmálið í aðalskipulagi og innsta leiðin var þar ekki upp á borðinu og þess vegna ekki í aðalskipulagi. Eitthvað tal bakreikning hefur ekki heyrst mjög lengi og þarf að, eins og borgarfulltrúinn gerði nú, að vísa í gamla fréttir til þess. Borgin hefur aldrei tekið neitt slíkt í mál og það ekki hluti af umræðunum Sundabraut núna að borgin greiði einhvern bakreikning út af henni. Við erum hér að tala samgöngupakkan. Það fór aðeins fram hjá mér í ræðu oddvita Sjálfstæðisflokksins hvernig Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að greiða atkvæði í þessu máli og væri fínt að fá það á hreint. En okkur mun gefast einhver tími áfram til þess að ræða málefni Sundabrautar í vetur eða síðar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það ágætt að velta því upp hér af hverju við erum að tala Sundabraut. Það vegna þess að hún ekki inn í samkomulaginu. Af hverju erum við samt að tala hana? Vegna þess að það krafa margra sveitarstjórnarmanna, margra þingmanna og margra annara að málefni Sundabrautar verði leyst samhliða því að þessi samgöngupakki verði kláraður á þinginu. Það krafa þeirra sem á Vesturlandi og svo náttúrulega þeirra sem búi hér í Reykjavík og sameinust Reykjavík hér fyrir 20 árum með þeirri forsendu að þetta yrði inni. Og síðan borgarstjóri að segja að þetta sé bara gömul frétt á RÚV. Já, hún nú bara ekki sérstaklega gömul. Hún bara síðan í hitti fyrra, 2 ára gömul. Og ef það hefur ekkert gerst hjá borginni, ef þetta sönn frétt og borgin hafi ekki svarað kröfu 10 milljarða þá og hafi ekkert gerst í 2 ár, þá eru það fréttir. Þá eru það nýja fréttir vanefndir og vanrækslu. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari og þá hefur borgarstjóri óskað eftir að gera stuttathugasemd. Forseti ágæta borgarstjórn, þessu bréfi var að sjálfsögðu svarað á sínum tíma og því mótmælt harðlega að það væri einhver krafa á hendur borginni og það svar var lagt fyrir borgarstjórn og ég viss að herra eða frú Gogle myndu hjálpa borgarfulltrúnum að finna bréfið því að það fór í fjölmiðla á sínum tíma. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að gera stuttathugasemd og þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að gera stuttathugasemd. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, herra Google sem Google getur hjálpað til en niðurstaðan ekki til. Það engin niðurstaða í málefni Sundabrautar hvorki varðandi val á B- og C-leið eða bótamálinu varðandi A-leið. Og ég myndi halda að það væri hjálplegt fyrir borgarstjóran að ná allavega sátt við samgönguráðherrann hvaða leið á að fara og ríkið og Vegagerðina
þetta bótamál. Því að það að mínu viti óleyst. Og ég held að hann hafi alveg staðfest það og hann bendi bara á Google. Ég held að Vegagerðin hafi ekki skrifað upp á neitt en sem staðfestir að þetta hafi verið í lagi. Þannig að málið ennþá óleyst, bæði varðandi staðsetninguna og skaðabótakröfuna. Það staðreynd. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita stutta athugasemd og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sabine Leskop. Forseti, borgarfulltrúar, þetta eru sannarlega tímamót, orð sem hefur notað hér oftar en einu sinni í dag, sem ber að fagna með þessum samkomulagi. Hér verið að snúa við olíuskipi. Myndlíkingin á hér við, ekki bara vegna þess að það tímafrekt og flókið viðfangsefni að breyta Reykjavíkurborg sem var byggð upp á fyrri áratugum á forsendum og hugmyndum sem einfaldlega eiga ekki lengur við í dag. En líka vegna þess að óbeislaði bruni jarðefnaeldsneytis ein af megin orsökum þeirra eyðilegginga sem við blasir ef við náum ekki að lágmarki þeirra loftslagsmarkmiðum sem við höfum sett okkur. Þessi samgöngupakki í takt við áherslur síðustu ára þéttingu byggðar, breyttar ferðavenjur og bættar almenningssamgöngur. Jú, flestir hér ólust upp við annað viðhorf og aðra venjur, en ég hef trú á að viðhorf geti breyst. Ég man hvað íslenskum gestum sem komu til okkar í heimsókn í Þýskalandi þótti flokkunartunnurnar allar á heimilinu skondnar. En í dag dytti varla nokkrum í hug hér að nota plastpoka við innkaupin. Allt þetta þrennt, sem sagt, þétting byggðar, breyttar ferðavenjur og bættar almenningssamgöngur mikilvægt í loftslagsmálum, en ekki síður stór hagsmunamál heimilanna. Að þurfa ekki einn bíl á hvern útivinnandi fjölskyldumeðlim getur þýtt meira en 1 milljón á ári beint í vasann. Umræðan í dag og á síðasta fundinum hefur verið ítarleg, en ég vil hér nýta tækifæri nefna punkta sem hafa verið í umræðinu einmitt í síðustu viku. Strætó hefur nú auglýst nýtt leiðanet og óska eftir þátttöku almennings í mótun þess. Þessar breytingar taka tillit til borgarlínunar, skipulagsbreytinga á Hlemmi og BSI-reit og víðar. Öraði tíðni og styttri ferðatími leiðarljósin í þeim breytingum. Þetta eru fyrstu hugmyndir og hvetji borgarbúa að hagsmunasamtök að taka virkan þátt og senda inn athugasemdir og umsagnir. Annað sem hefur verið meira áberandi í síðustu viku og einnig núna í umræðunni rétt á undan Sundabrautin. Jú, sem fulltrúi í nýja íbúaráði Laugardals verð ég einlega að nefna þetta stuttlega að því að við heyrum þaðan strax áhyggjur borgarbúa, ekki vegna þess sem stendur í þessu samkomulagi, heldur vegna yfirlýsinga frá samgönguráðherra. Borgarstjórinn hér búinn að fara ágætlega yfir tenging og tengd Sundabrautar og samkomulagsins, en það var einmitt það að samgönguráðherrann hafði ekki samráð þetta mál, að hann fór fram með þessu ótímabæru hætti sem vakti áhyggjur íbúa, því að þessi lágbrú sem hefur, eins og hefur komið fram, ekki talið fýsilega kostur, mundi beina gífurlega umferðarmagn með 20.000 bíla á vörubíli beint inn í íbúðahverfi framhjá 3 skólum. Og rökin eins og kom hér fram séu lægri, tekur ekki tillit til flutningshafnastarfseminni, þannig að það var ekki yfirlýsing Faxaflóahafna heldur yfirlýsing ráðherrans sem var ekki tímabært. Hvers konar tenging verður hugsanlega einhver tíma yfir Elliðaárvoginn ekki aðal umræðu efni hér í dag. En það sem þetta kom upp fannst mér óumflýjanlegt að nefna það að við í þessari borgarstjórn, í þessum meirihluta, munum standa vörð hagsmuni borgarbúa. Samtal við borginni skila nefnilega betrum árangri, það sjáum við einmitt hér. Alltaf lítið var tekið tillit til þarfa
höfuðborgarsvæðisins og almenningssamgöngur þar í samgönguáætlun ríkisstjórnar fyrra sem sagt. Þannig ég vil þakka öllum þeim sem tóku virkan þátt að breyta þessu og ná þessu samkomulagi á svo skömmum tíma, borgarstjóranum okkar Degi B. Eggertssyni en einnig hinum bæjarstjórunum á höfuðborgarsvæðinu. Það nefnilega magnað hvað hægt að gera þegar samhugur stórt og mikilvægt málefni sem ætti að vera hafið yfir flokkspólitískar deilur. Við sjáum það gerast þegar Bjarkarhlíð var sett á laggirnar og við sjáum það hér. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Enginn hefur óskað eftir að veita andmæli, þannig að næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Virðulegi forseti, hér stór stund dag. Við erum að ræða samkomulag ríkis og SSH og framtíðina í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Ég hef heyrt á gagnrýni á þetta samkomulag að það gerir allt of mikið fyrir bíla og ég hef líka heyrt á gagnrýni að hér væri of lítið gert fyrir bíla. Önnur þessar gagnrýni á að mínum mati örlítið meiri rétt á sér en önnur. Ræðum þetta aðeins. Samkomulagið sem við ræðum hér það hefur ákveðið markmið. Þau tvö mikilvægustu markmið sem samkomulagið setur sér eru eftirfarandi: greiðar samgöngur og breyttar ferðavenjur. Greiðar samgöngur og breyttar ferðavenjur. Segjum að menn sé bara á því að vera alls ekkert að breyta ferðavenjum. Vilja bara áfram svifryk og loftslagsvá, mengun, dýrari samgöngureikning heimila, meila plássul vegi. Og ég held að hér séu flokkar sem hafa rauninni engan áhuga á því að breyta ferðavenjum. Finnst þetta bara fínt eins og það er. Og það bara fín afstaða, eða afstaða sem hægt að taka og afla fylgis. En við sem viljum stuðla að breyttum ferðavenjum og ef við viljum gera þá þurfum við að setja pening í breyttar ferðavenjur. Ég einn af þeim sem vil stuðla því að breyta ferðavenjum, hjálpa fólki allavega að gera það, búa til valkostina. Samkomulagið gerir ráð fyrir eftirfarandi. Við ætlum að setja 50% af öllu fé í rauninni mjög svipað hluti og við höfum verið að gera hingað til. Bæta samgöngu fyrir bíla. Sem nokkuð það sem höfum verið að gera undanförnu. Og gagnrýni sem heyrist á mörgum sal hver? Það ekki nóg gert. Það ætti að gera miklu meira en 50%. Ætti að setja 75% í að bæta bílaumferð. 85%, 95%, 100%, meira en 100%. Hvað hefði fólk verið sátt við? Fólk í alvara? Það tómt mál á mínu mati að ópa þinganir og að sé vera að neyða fólk í hitt og þetta, viljum bara frekar valfrelsi. Þegar kemur sinna því að reyna að búa til valkostina, að búa til valfrelsið, þá gengur það heldur ekki. Þá erum við á móti því. Ég held að við ættum að taka okkur alvarlega umhverfismálum og þá verða okkar samgönguáætlanir meginstefnu til að snúast grænar samgöngulausnir. Alla af meirihluta ef ekki meira. Almenningssamgöngur, hjólastíga, göngustíga, örflæði, deilihagkerfi og svo framvegis. Hugsanlega gjaldtaka stórst atriði í þessu samkomulagi, fyrirferðarmikið í umræðunni. Minn flokkur Viðreisn hefur aldrei verið feiminn við að ræða það. Bæði styðjum það prinsip að þeir borgi sem mengi og líka fylgjandi því að þeir borgi sem noti og að markaðsleiðir séu notaðar til stýringar það sem við á. Við lögðum á sínum tíma í ríkisstjórn til hækkun kolefnisgjalda, heimilum gjaldskyldu utan þéttbýlis svo eitt sé nefnt. Hér í borginni höfum við lagt til gjaldtöku á kvöldin og helgar. Vegna þess að lögmálum framboð eftirspurn hættir ekki að virka klukkan 6. Ég hef persónulega alltaf verið hrifinn af gjaldtöku umferð sem betri leið heldur mjög margar aðrar til að afla tekna og langbestri leið til að stýra umferð. Langbestri leið. En auðvitað rétt sem ég haldið fram að það eru þegar lagðir skattar á bensín og það eru tækifæri fyrir að mínum mati fólkinni því að rukka meira fyrir umferð á háantíma en utan háantíma og söka sér nefnt. Svo ég held að þessi tegund gjaldtöku geta mörgleiti hentað betur. Og ég held reyndar að við náum ekki árangri í umhverfismálum öðruvísi en við skoðum þannig útfærslur. Auðvitað fylgja þessu möguleg gallar. Við viljum ekki að gjöld hamli félagslegum hreyfingla fólks. Við viljum það ekki.
Borgir eru markasvæði, vinnusvæði og skiptir máli að fólk geti komist leiðar milli vinnu og heimilis. Það skiptir máli að gjöldin sé ekki úr hófi, en grunnhugmyndin samt góð. Og þetta býr til svigrúm til að flýta framkvæmdum, sem líka gott. Ég fylgdist með fyrir umræðum þetta mál þegar ég var staddur erlendis og líkingin sem Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi komið á senastu fundi var nú nokkuð hnittin, hún var einhvern veginn þá þeir leið að það vilji allir fá jólagjafirnar, en svo spurði borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds hver á að borga. Og ég veit ekki kannski hvar einstaka borgarfulltrúi í þessu uppgötunarferli, en ég veit alveg hver setur gjafirnar undir tréð og ég veit alveg hver setur gjafirnar í skóinn. Og ég hef einu sinni verið gagnrýndur fyrir það að opinbera það í blaðagrein, þannig að ég ætla ekki að gera það aftur. En ég samt nokkuð veginn viss það að það uppi staðið, þá veit ég það hver að þessum borgar fyrir þessa hluti. Ég veit allt það. Þannig ég held svona að eftir að hafa hlusta þá veit ég ennþá ekki nær í rauninni megin afstöðu Sjálfstæðisflokksins. Mér heyrist eins og einu maður sem vilji pakkan en ekki reikningi fyrir hann sé einmitt borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Mér sýnist flestir sem vilja þannig samgöngupakka vita alveg hvernig að borga hann. Samkomulagið nokkuð ítarlegt að kemur að hugmyndum útfærslu á gjöldum. Sveitarfélögin, ríkið og notendur vega eiga að vera þeir sem fjármagna samkomulagið. Auðvitað allt sömu vasadir, það deilir enginn það er augljóst. Það enginn á endanum fara að borga fyrir þetta heldur en fólk. En þetta skilur ríkisstjórnin og styður og þetta skilur formaður flokks borgarfulltrúans Eyþór Laxdal Arnalds og skilur og styður. Nágranna sveitarfélögin sem eru stjórnuð oft af samflokksfólki borgarfulltrúans, þau skilja þetta og styðja. En borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, hann vill kannski pakkan, kannski, ég hefur ekki náð því ennþá, en hann vill örugglega borga og allavega ekki með þessum hætti sem ég hér allt til. Að ég skildi þetta þannig að veru verulega athugasemdir við það. Þetta verður vonandi og líklega samþykkt hér í dag og það kannski ekki mikil spenna yfir því. Spennan hjá mér auðvitað dálítið eins og alltaf þegar að ræða samgöngumál, hvernig Sjálfstæðisflokkurinn muni greiða atkvæði þegar á að ræða göngugötur, borgarlínu, flugvöllin eða póstnúmer. Hvernig mun Sjálfstæðisflokkurinn greiða atkvæði í málinu og á hve marga vegu. Það er líka svolítið spennandi að sjá það. Ég vona auðvitað að sem flestir hér í borgarstjórn muni greiða þessu atkvæði sitt vegna þess að þetta gott samkomulag upp á framtíðina. Ég held svo ákvörðun að greiða þessu atkvæði að styðja samþykktar samkomulags muni eldast betur heldur en ákvörðun að gera það ekki. Vegna þess að það er það sem er ábyrgt að gera. Fyrir umhverfið, fyrir Reykjavík og fyrir höfuðborgarsvæðið. Forseti, ég hef lokið málinu. Borgarfulltrúi Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það er áhugavert að heyra hér borgarfulltrúa Pavel Bartósek fyrir hönd Viðreisnar tala svona léttúlega svolítið þetta allt saman. Þetta sé allt sami vasinn. Skipta engu máli hvaðan peningandi komi. Þetta allt sama bara fólk. Hvort það ríki borgi eitthvað eða borgin eða hvað það er, þetta sé allt sami vasinn. Ég ætla ekki að koma með þessar 20 athugasemdir sem við erum með varðandi fjármögnunarmálin. 20 athugasemdir sem varða fjármálin á bakvið þetta samkomulag. Ég ætla bara að koma með eitt og fá skýrt svar frá þessum aðila sem segir þetta sé sami vasinn. Hver á að borga framúrkeyrsluna? Bara að fá svar við því. Ég ætla ekki að tala um hinn 19. Bara ein spurning. Að ég veit að Pavel Bartósek borgarfulltrúi nákvæmur maður, starffræðilega hugsandi og hann vill hafa hlutin á hreinu. Hann segir þetta allt sami vasinn. Hver borgar framúrkeyrsluna ef að verkefnið og þegar verkefnið fer fram úr þessum 120 milljörðum? Hver borgar fyrsta milljörðin? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, það ber nú það að nefna að ef að þó svo ég hafi komist þannig að orði að þetta sé allt sami vasinn, þá það ekki endilega þannig að mér sé alveg sama hvað það hætti þessar peningar afla. Það hefði borgarfulltrúinn heyrt ef hann hefði hlýtt á fyrri hluta ræðu minnar, þar sem ég fór í gegnum þá fjármögnunarleið sem þar og
tilgreindi það að persónulega væri ég ekki afhuga þeim hugmyndum sem þar lýst að fjármagna vegakerfið að einhverju leyti með beinum afnotagjöldum. Það reyndar held ég að hluti samflokksmanna hans sé mér sammála eftir því allavega sem ég man hafandi starfa með þeim á Alþingi Íslendinga. Ég man líka eftir heilri samgönguáætlun sem þingmenn Sjálfstæðisflokksins fórum öll héruð og kynntu möguleika á því að flýta samgönguframkvæmdum með hverju? Jú, veggjöldum. Þannig að þó svo þetta endanum sé sami vasinn og það er rétt, á endanum eru það við sem munum greiða þetta með einhverju móti, þá held ég samt að sumar leiðir séu betur til þess farnar að fjármagna samgöngukerfið aðrar. Og ég held að veggjöld, bein afnot af vegum séu betur til þess farnar heldur til dæmis nefskattur eða eitthvað svoleiðis. Spurningin sem síðan borin til mín með hvaða hætti þetta fjármagna framúrkeyrsluna. Ég ímynda mér það sé náttúrulega bara eitthvað sem menn þurfa að setjast á að semja án þess að ég hafi keyrt ofan í það, en það er þá væntanlega eitt af því sem þurfa að gera. Umfang veggjaldana væntanlega nokkuð takmarkað í lögunum og framkvæmd annað, en það þarf annaðhvort að skala niður verkefnið eða finna fjármagn til þess upp á nýtt. Pavel Bartósek hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er næstu í sárt að hlusta á þetta svar. Það sem fyrst verið að tala um sjálfstæðisflokkinn, alltaf verið að tala um sjálfstæðisflokkinn. Pavel saknar okkar kannski. Við höfum ekkert á móti notendugjöldum, við höfum alltaf að tala fyrir þeim. Við erum einfaldlega að tala að við séum með svona fiscal responsibility, ef við tölum það á ensku, eða við sýnum einhverja ábyrgð, eins og maður segir á íslensku. Þegar ég spyr einfaldar spurningu, hver á að borga aukareikningin, þá er svarið sorglega dapurlegt. Það við skoðum það bara eftir á. Skoðum bara eftir á. Hvernig hefur ríkið samið við sveitarfélögin venjulega? Til dæmis varðandi menningarhús eins og Hof, það hefur yfirleitt verið þannig að ríkið segir við borgum þetta, þið takið áhættuna. Þið takið við. Þannig hefur það yfirleitt verið. Þegar Alþingi verður spurt að staðfesta þennan samning, haldið þið þá að Alþingi skrifi upp á óútfylltan tékka í viðbót? Nei, það verður bara að skrifa upp á þessa milljarða sem eru tilgreindir af hálfu ríkisins. Áhættan mun að sjálfsögðu lenda á okkur nema við gerum eitthvað annað í samningi. Þannig að þessi vinnubrögð að hafa gleymt því að taka á hvað gerist þegar framúrkeyrslan verður fáránleg. Og það koma síðan upp og viðurkenni ekki bara þetta vanti, það dapurlegt. Ríkið mun ekki leysa okkur á hólmi þegar þetta klikkar. Við berum ábyrgð í þessum sal að semja við ríkið allavega einhverju kostnaðarskiptingu, en það alveg skautað fram hjá þessu, eins og framúrkeyrsla á Íslandi í opinberum framkvæmdum sé ekki til, eins og framúrkeyrsla í samgönguverkefnum sé ekki til, eins og ábyrgðin hér skipta engu máli. Og eins og Pavel Bartósek borgarfulltrúi orðaði svo skemmtilega, þetta allt sami vasinn, þetta skiptir bara engu máli. Það finnst mér létt út, létt í vasa. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að koma upp í andsvörum og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrir nákvæmlega 110 árum átti sér stað merkilegur atburður hér í bæ. 2. október var vatnsveitan lögð og vígð og gerð virk í Reykjavík. Og það vill svo til að maður finnst ótrúlegt en áður en að vatnsveitan var lögð og virkjuð að þá voru mjög miklar efasemdir þá framkvæmd. Það var talið hún væri allt og dýr, það væri eins konar gæluverkefni og að það væri tilheyrði ekki grunnþjónustu borgarinnar að standa í slíku. Það var meira að segja almenn skoðun nokkuð að vatnsveitumál væru einkamál hvers og eins húseiganda. Og okkur nefni ég þetta vegna þess að borgaryfirvöld höfðu það samt í gegn og það þýddi það að áður
en vatnsveitan var lögð og þá bárust það bil 20 lítrar af vatni í hvert hús á dag en urðu 240. Forseti verður aðeins að trufla ræðumann. Ég verð að biðja fólk að hafa hljóð í salnum. Þeir sem þurfa að spjalla saman verða að fara út úr salnum og spjalla hér fram í kaffistofu. Þá tekur aftur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, ok, ég heyri það að það kannski takmarkaður áhugi á þessari mögnuðu samlíkingu minni en málið það að vatnsveita á vissan hátt aktúel enn í dag að því að það sem að gerast núna í umferðarmálum mætti kalla að við erum að koma nýjar farveitur. Þetta snýst allt það fyrstulega að koma heilnæmu vatni í húsin í borginni þar sem þið eru og síðan það að koma sem flestu fólki og vörum á sem greiðastan hátt. Og vatnsveitumálið eitt af allstærstu málunum í sögu borgarinnar. Annað risastórt mál var aðalskipulag Reykjavíkur frá 1966, mjög metnaðarfullt og módernist skipulag og þar hefur stundum verið kallað hraðbrautarskipulag, svo kallaða. Þá höfðu menn þá trú að bíllinn væri framtíðin og þess vegna var gríðarlega mikið fé lagt í svo kallað hraðbrautarkerfi og ég man rétt að þá var velta Reykjavíkur eitthvað 840 milljónir á ári en hraðbrautarkerfið kostaði 1200 milljónir á ári. Það miklu hærra heldur en velta Reykjavíkur á einu ári. Þannig að við hugsum þetta hlutfallslega þá var það í rauninni ennþá stærri fjárhagslegur biti sem var tekinn þá fyrir öllum þessum árum, árið 1966 heldur en verið að gera núna og Reykjavík stóð að mestu leyti ein af þessu, einhverju leyti með ríkinu, ég þekki það ekki, en núna eru önnur tímamót, menn kannast við að þó að það hafi verið framsækið skipulag á svonum tíma, það eru nýjir tímar, menn gera sig betur grein fyrir því að verðmætt byggingarland mjög takmörkuð auðlind, að loftslagsmálin eru gríðarlega mikilvæg og þess vegna núna í dag í öllum borgum mikil áherslu á þéttingu byggðar og vistvænar samgöngur. Þannig að nú erum við komin að 3. kafla í stórum tímamótum og það einmitt þessi samgöngusáttmáli sem að öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu gerðu þverpólitískur, mjög merkilegur sáttmáli við ríkisvaldið og rétt eins og gamli hraðbrauta skipulagið var í gildi í eitthvað 40-50 ár, þá því endanlega lokið núna og nú tekið við nýtt tímabil umhverfisvitundar og vitundar mikilvægi góðrar landnýtingar og það engin vafi á því að þetta samkomulag það mikið tímamót að það mun verða leiðarstef á höfuðborgarsvæðinu næstu 40-50 árin. Þannig að ég fagna þessu mikið og það virkilega ekki á hverjum degi borgarfulltrúar góðir sem að slík tímamót gerast, það sirka 2 á öld ef maður lítur aftur síðastliðin 120 ár. 2 á öld. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Staðan í loftslagsmálum grafalvarleg. Hlýnun jarðar og loftslagsbreytingar þegar farnar að hafa mikil áhrif á veðurfar og vistkerfi heim allan. Afleiðingarnar beint fyrir framan augun á okkur, Íslendingum, og sjást meðal annars þegar jökullinn Ok hvarf. Á því að súrnun sjávar hefur aldrei mælst meiri og öfgar í veðurfari okkur öllum sem búum á þessari eyju í Norður-Atlantshafi augljósar. Það fylgir því viss uggur að þegar skrifað var undir samgöngusamkomulagið í ráðherrabústaðnum 27. september síðastliðinn, þá var það einn heitasti 27. september síðan mælingar hófust. Ef það ekki brýning til aðgerða veit ég ekki hvað ætti að verða.
Við ætlum að búa á kolefnishlutlausri Íslandi árið 2040 og við ætlum að búa í kolefnishlutlausri borg árið 2040. Ísland hefur skuldbundið sig til að framfylgja Parísarsáttmálanum. Sá sáttmáli, til að hafa alveg á hreinu, tekur ekki inn þau kílótonn sem eru í svokölluðu ETS viðskiptakerfi, né heldur til útblástur sem hlýst af landnotkun. Eftir sitja þá tæplega 3000 kílótonn og af þeim eru tæplega 1000 kílótonn sem tengjast vegasamgöngum. Það þriðjungur af umræddum útblæstri. Til þess að fylgja Parísarsáttmálanum þarf að fara niður úr tæpum 1000 kílótonnum í 500 kílótonn á landsvísu fyrir árið 2030. Það eftir 11 ár. Og það hægt að gera með 2 aðferðum, að breyta ferðavenjum og með orkuskiptum í samgöngum. En hvað þurfum við að gera mikið af hvoru? Í loftslagsaðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar gulltryggt að markmiðum að minnka útblástur frá bílaumferð helming náist ekki í tæka tíð. Það að segja, samkvæmt spálíkonum, þá mun sú rafbílavæðing sem ríkisstjórnin stefnir að aðeins hafa náð til 30% bílaflotans árið 2030. Ef við skoðum tölunar þá sjáum við að samkvæmt Samgöngustofu voru í fyrra 18.000 dísel- og bensínbílar nýskráðir en rafbílar voru 617. Góðu fréttirnar hins vegar þær að þetta lítur betur út fyrir árið í ár, þar sem að hlutfall raf- og tengilbíla komið í 20% af nýskráningu fólksbíla. Árið 2030 síðan stefnt að banni á nýskráningum dísel- og bensínbíla. Bílaflotinn einn af þessum uppsöfnuðu forðum sem við þurfum að vinna á til þess að geta sporna við loftslagsvandanum. Flugvélar slíkur forði en líftími þeirra 15 til 30 ár og bílaflotinn annar. Líftími bíls 10 til 12 ár og þess vegna breytist losun kolefnis frá bílaflotanum hægt. Þessi hæga breyting á uppsöfnum forða heim allan takmarkar hversu hratt við getum skipt yfir í efnahag sem climate safe, með leyfi forseta, loftslagsöruggur, það að segja að hlýnun fari ekki yfir 1,5 gráðu. Við þurfum nefnilega að minnka akstur til að ná Parísarsáttmálanum. Við þurfum að gera betur í að breyta ferðavenjum, til að tryggja lífsgæði komandi kynslóða, til að axla ábyrgð á loftslagsvandanum. Ferðavenjur breytast ekki einungis með því að fleiri og fleiri séu haldnir loftslagskvíða. Þar breytast með stjórnvöldum sem þora að byggja upp innviði fyrir fjölbreytta ferðamáta, þannig að fólk hafi raunverulegt val, en ekki þegar búið að velja fyrir fólk fyrirfram, með því að gefa bílnum allt plássið í borginni. Samkomulag þetta sem við fjöllum hér í dag stærsta skref sem stigið hefur verið síðan 1962 í átt að fjölbreyttari ferðamátum í borginni. Stærsta skrefið í átt að uppbyggingu öflugra almenningssamgangna. Stærsta skrefið í átt að hjólaborginni Reykjavík. Stærsta skrefið í átt að minni losun kolefnis frá samgöngum. Og því ber að fagna. Samningurinn hefði geta verið grænni. Hann hefði geta tekið betur á þeim þáttum varða losun gróðurhúsalofttegunda frá bílaumferð og þeim uppsafnaða forða sem að bílaflotinn Því það nefnilega hægt að minnka bílaumferð, það hafa marga borgir gert. Skilvirkasta leiðin að minnka bílaumferð og auka flutningsgetuna á sama tíma. Í rauninni það besta leiðin til að auka flutningsgetu því með því að minnka rýmið sem bílinn fær, þá skapast rými fyrir aðra skilvirkari faramáta. Gott dæmi þetta Akrein fyrir bíla. Hún flytur 600 til 1600 bíla á 1 klukkustund. Sambærilega breið Akrein fyrir stíg fyrir hjól flytur á 1 klukkustund 7500 hjól. Sér Akrein strætó flytur 4000 til 8000 farþega á þessari sömu klukkustund og Akrein fyrir hágæða almenningssamgöngur líkt á borgarlínu flytur 10 til 12000 farþega á klukkustund. Það sést því greinilega á þessum tölum að skilvirkasta leiðin til að auka flutningsgetu samgöngukerfisins að byggja upp innviði fyrir aðra samgöngumáta en bílinn. En hefur einhver borg minnkað bílaumferð? Já, á síðustu 18 árum hefur bílaeign
minnkað tæp 42% í París. Þar voru hraðbrautir fjarlægðar, göturými fært frá bílnum til fólksins og almenningssamgöngur bættar verulega. Það stór sigur fyrir loftslagið, jöfnuð og lýðheilsu. Kanada með annað skýrt dæmi þar sem akstur bíla á Yonge-stræti, sem einn stærsta stoppgatan í miðborg Ontario, hefur á síðustu 20 árum minnkað 17%. Hlutfall hjólandi hefur aukist 5% og hlutfall gangandi vegfarenda hefur aukist helming og nú komið upp í 24%. Út allan heim við alls konar veðurfar má finna ótrúlega fjölbreyttar áherslur og hlutfall mismunandi faramáta. Sumar borgir hafa langhæst hlutfall hjólandi og aðrar gangandi. En það ekki margar borgir sem hafa jafn hátt hlutfall af fólki sem ferðast á bíl og hér á Íslandi. Við stöndum á tímamótum hvað loftslagsmál og lífsgæði komandi kynslóða varðar. Við höfum mist mikinn tíma til að bregðast við með því að eyða honum í að tala, í viðræður, í umræður og samræður loftslagsmál. Nú þurfum við ekki lengur að tala, heldur getum brett upp ermar og byrjað að vinna. Nú kominn tími til aðgerða. Þegar kemur að framtíðaborginni og sjálfbærum samgöngum engin ein útópísk framtíðasýn sem hinni rétta. Það ekkert eitt borgarskipulag sem það rétta. Borgir þróast og einstaklingar breytast. Í dag, 15. október árið 2019, samþykkjum við gríðarlega stórt skref í átt að betri borg fyrir fólk, fyrir fjárhaginn og fyrir umhverfið. Skref sem ég styð heilsigar, borgarbúum og umhverfinu til heilla. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur þá lokið máli sínu. Nú hefur umræðan staðið yfir í 2 tíma og hyggst forseti loka mælskrá hvað á hverju og ljúka umræðinni þá. En enn eru 2 eftir á mælskrá og fyrst Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Já, auðvitað viljum við öll hafa góðar almenningssamgöngur. Eins og staðinni núna hún algjörlega óþolandi. Strætó ekki að virka nægilega vel og umferðin hrikaleg. Þetta náttúrulega staða sem enginn vill vera í lengi, þannig að mér finnst alveg óþarfi að túlka kannski það ræður sem hafa verið hérna í dag, sérstaklega frá kannski okkur í minnihlutanum þannig að við viljum ekki bættari samgöngur og að umferðin gangi greiða fyrir sig og loftslagsmálin og allt þetta. Það ekki málið hér. Það bara spurning meira hvort að þetta sé tímabært að taka akkurat þetta skref núna. Ef við skoðum bara strætó, að þá virðist sú tilraun hafa bara hreinlega mistekist. Við erum að tala 3–7% og það búið að leggja gríðamikið fé í strætó BS og þetta hefði við vilja sjá að strætó væri fýsilegri kostur og fleiri myndi velja strætó til að ferðast með, en það bara hefur ekki gerst og einhver ástæður fyrir því. Þessi samgöngu aðferð ekki að virka nema fyrir ákveðin hóp. Þannig að nú verið að taka enn eina áhættuna og þetta einhver smá peningar sem umræðir. Þannig að það ekkert skrítið að fólk staldri við og vilji fá líka vera með í ákvörðin eins og þessari. En það hefur bara ekki alveg verið þannig. Og síðan heyrast líka efasemdarraddir frá ríkinu. Bara síðast í dag í fréttum svona spurning hversu mikið þetta mun slá í gegn. En síðan það hitt að þetta ekkert að skella á morgun. Við erum að tala 10–15 ár og þangað til þurfum við einhvern veginn að lifa lífinu og komast ferð okkar. Og þar virðist ekki vera neitt áhugi að skoða lausnir, hvernig hægt að bæta stöðun eins og hún Þannig segja margir að það sé verið að byrja á vitlausum enda og ég eiginlega tek dálítið undir það. Það má algjörlega skoða þetta og þetta sennilega einhvers konar framtíð klárlega, en við þurfum líka að skoða næstu 10 árin. Hvernig við ætlum að hafa þetta þau ár.
Veggjöldin fara fyrir brjóstið á mjög mörgum og það truflar mjög marga að hugsa til þess að það eigi að leggja einhvern sérstakann skatt, auka skatt á þá sem að fara með ákveðnum leiðum eins og bílnum á ákveðna staði. Og ef maður hugsar það að það í rauninni verða að skattleggja ákveðnar leiðir eða ferðir. Og ég sé fyrir mér að þetta stýritæki svona bara svolítið hættulegt. Það í rauninni algjörlega hægt að einangra ákveðið svæði þannig að það ákveðin hópur kemur ekki þar inn nema þá með ákveðnum hætti. Og þá ég að hugsa með mér, erum við að búa til einhverja draumaparadís, einhvers staðar í bænum sem bara fyrir einhverja ákveðna skilgreinda hópa en aðrir ekki velkomnir í. Þannig ef þú ekki kemur með þessum hætti inn í ákveði hverfi þá ert þú ekki velkomin þar inn. Að þú getur ekki notað þá leið sem þú vilt kjósa til þess að ferðast með. Það svona hlutir sem mér finnst mjög óþægilegt að bjóða fólki upp á. Og við þurfum að hafa þetta þannig að allir geta verið sáttir og sjá möguleika fyrir sig. Síðan finnst mér líka að hafa komið fram, mikið verið að tala loftgæði og loftslagsmál, en það fer ekki saman tal og reynd. Það til dæmis ekki alveg í lagi að hlusta á ykkur ræða bíla og bílamengun á meðan að verið að skrattast alla heima og geima í einhverjum ferðum, í flugferðum. Getur rétt ímyndað ykkur hvað ein flugferð ef samanborið við bíla. Þannig að þeir tilbúin að menga endalaust með ákveðnum hætti en síðan sífellt að tyggja á því að bílar mengi. En tilbúin að taka næstu flugvél og fara hitt og þetta. Á kostnað borgarbúa. Mér óar að sjá alveg hvað mikið ferðast í borgarstjórn. Bara síðustu ferðaheimildir. Þannig að það svo miklar mótsagnir sem hafa komið fram í dag. Mér finnst þetta ekki rétt að bjóða fólki upp á þetta. Varðandi svona auka skatta, þá vil ég aftur koma að því að þetta ekki það sem að kjósendur sumra áttu vona. Að það væri verið að leggja einhverja frekari skatta á þá með þessum hætti. Það síðan fólk í bænum sem á ekki mikið og við verðum bara að horfast í augu við það að það til fátækt fólk og við vitum að svona auka skattur mun koma langverst niður á þessum hópi. Og hvað á að gera fyrir þennan hóp? Það verið að tala alls konar svona að verði afslættir fyrir þá sem aka mikið. Mér finnst þetta bara að vera að dúsa, að vera að setja dúsu upp í fólkið með því að segja þetta. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Líf Magneiðardóttir óskað eftir að veita andsvari við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég eiginlega bara dálítið hugsi yfir ræðu margra hér í dag varðandi þennan samgöngusamning vegna þess að mér finnst úrræðaleysi minnihlutans vera algjört, dapurlegt. Reykjavíkurborg losar 352.000 tonn af koltvísýringi og 204.000 tonn koma frá bílum. Við þurfum að brúa bil upp á 329.000 tonn. Og allir þeir og öll þið sem ætlið ekki að samþykkja samgöngusamninginn í dag, þið ætlið bara að drepa Reykvíkinga úr loftslagsvánni. Borgarfulltrúi Líf Magneiðardóttir og lokið veita ansvar. Svara þá ansvari. Þögn í salinn. Svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Ég bið þögn í salinn. Forseti borgarstjórn. Já, það vantar nú ekki dramatíkina í salinn og það bara gaman. Bara þar. Þetta svo mikið tímamóta samningur, þannig að það þarf auðvitað að vera smá dramatík í þessu. En þá vil ég bara spyrja skemmtiferðaskipin. Hversu mikið eru þau að menga? Eru þið eitthvað að taka á þeim málum eða það bara vegagjöldin núna og flýtigjöldin sem verið að hugsa að setja á bílaeigendur? En ég held að við ættum nú aðeins líka að hugsa pínlítið út fyrir þetta box og svona áður en að við í minnihlutunum erum ásökuð að drepa alla borgarbúa þá legg ég til að við reynum að finna einhverja lausnir með öll þessi skemmtiferðarskip og svo skulum við sjálf fara að draga úr eigin ferðum til útlanda á kostnað borgarbúa.
Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni, Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágætu borgarstjórn, ég til í að gera allt til þess að draga úr útblæstri koltvísýrings, allt. Og við erum meirihlutinn sem ætlum að gera allt. Þetta verður ekki bara unnið með einni borgarlínu, heldur margt sem þarf að koma til. Við þurfum að nota öll tæki sem við höfum. Og þá vil ég upplýsa borgarfulltrúnum það að nú stendur til að rafaða Hafnir, svo vinna í fullum gangi. Og að því að borgarfulltrúin spyr útblástur frá flugsamgöngum og skipum, að þá vil ég upplýsa það að 5.000 tonn koma frá flugi, og þá erum að tala Reykjavík, og 36.000 tonn koma frá siglingum. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Ég vil bara þakka borgarfulltrúnni Líf Magnúsdóttir fyrir þessar stórkostlegu upplýsingar. Hún greinilega sérfræðingurinn á sviðinu og við mögum greinilega vera afskaplega þakklát fyrir að hafa slíkan sérfræðing hér borð. Borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til mál Hrafnbjört Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Mælskrá lokað. Forseti, borgarstjórn, góðu íbúar þessa samfélags. Hér að ræða tímamóta samkomulag þar sem fólk þvert á flokka hefur komið sér saman framtíðarsýn í samgöngum. Fyrir stórt svæði. Það ekki á hverjum degi og þessu ber að fagna. Við erum að tala það að með þessu samkomulagi verið að tryggja fjármögnun borgarlínu. Það verið að bæta í uppbyggingu hjóla og göngustíga. Það verið að leggja grunn að aðgerðum sem munu létta á umferðinni og nýta innviði betur eins og aukin snjallvæðing umferðarstýringar. Á morgnana stundar fólk í bílum háreytingar vegna hægagangs umferðarinnar hér og þar á höfuðborgarsvæðinu. Á sama tíma situr kona í strætó sem haggast ekki meðal allra bílana. Hún fékk sem betur fyrir sæti en annars standa mörg í kringum hana því strætóin stappaður. Ég að vera sein, ætti ég að senda SMS og láta vita eða ég bara vona að hinn séu líka sein. Hún hugsar allt sem þarf að gera í dag og svo þarf hún líka að vinna aðeins fram eftir þegar börnin sofnuð, þegar búið að sækja, versla í matinn, elda, passa upp á að heimanáminu sé lokið og svo svæfa. Eftirmiddagana sitja foreldrar og hlusta á síðdegisútvarpið á meðan bíllinn sniglast í áttina að leikskólanum og það alveg að loka. Hvað ég nenni ekki að láta aftur hringja í mig til að minna mig á að það eftir að sækja. Ég veit að það ekki búið að sækja barnið mitt. Þáttastjórnendur hlæja. Yfir hverju þeir eiginlega að hlæja? Hvað getur mögulega verið svo fyndið að þeir eigi skilið en hrossa hlátur? Þetta óþolandi. Á meðan situr drengur í strætó sem pikkfastur í umferðinni. Hann á leiðinni á handboltaæfingu sem byrjar eftir korter og hann eftir að skipta yfir í íþróttafötin. Stress. Hvað ég nenni ekki að mæta seint og taka 50 arbeigur svo síðast, það líka bara svo vandræðalegt. Við hlið hans situr maður sem á leið heim til að klára að undirbúa pappahelgi áður en hann þarf að fara að halda af stað í Kópavoginn að sækja dæturnar fyrir helgina. Og hann lofaði að vera mættur fyrir klukkan 6. Og hvað það tæft. Fyrir allt þetta fólk skiptir þessi samgöngupakki fyrir framtíðarskipulag samgangna á höfuðborgarsvæðinu máli. Þetta ekki gæluverkefni. Þetta eru ekki breytingarna vegna. Þetta ekki eitthvað krútlegt dúllidúll eða skemmtileg hugmynd sem stjórnmálafólk vill skreita sig með. Tjekka í box. Nei. Þetta spurning líf fólks. Þetta spurning að bæta líf raunverulegs fólks. Ekki síst þetta spurning þá augljósu lífskjarabót sem felst í því að minnka áhrif loftslagsbreytinga á lífsgæði fólks. Þetta mun bæta lífsgæði okkar allra. Þeirra sem vilja ekki eiga bíl og nota frekar strætó eða ganga eða hjóla, þeirra sem eiga bíl
Og síðast en ekki síst þeirra sem hafi gefn á því að eiga bíl og nota strætó eða ganga eða hjóla vegna þess að það það sem í boði. Fyrir allt þetta fólk skiptir þessi ákvörðun í dag máli. Þessi ákvörðun snýst fólk. Og þessi ákvörðun snýst umhverfið. Því leið og lífsgæði fólksins í borginni okkar batna, þá þessi ákvörðun grunnforsenda þess að við getum átt einhvern séns á því að minnka losun gróðurhúsalofttegunda nægilega mikið til að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins. Þetta spurning að fólkið sem hér býr geti átt gott líf, geti eytt tíma sín með fjölskyldunni, geti komist fyrr til vinnu og komist fyrr heim, geti náð að elda og koma börnunum í rúmið og náð þó ekki sér nema bara smá augnabliki í afslöppun eftir krefjandi dag með sínu streði og puði. Þú átt skilið. Þú ert búin að gefa og gefa og gefa og nú komið að því að þiggja. Það þetta fólk sem skiptir höfuðmáli. Fólki sem hefur ekki efni á því að eiga og reka bíl og þarf að nota almenningssamgöngur eða þarf að hjóla eða þarf að ganga. Fyrir þetta fólk skiptir þetta öllu máli. Auðvitað mun borgarlínan og betri göngu og hjólastígar líka gera þessa borg skemmtilegri og betri. Mannvænni. Það ekki spurning. Það ekki minnsti efi í mínum huga það. Samkeppnishæfari, meira spennandi í alla staði. En fyrir fólki sem vinnur langa daga, sem vinnur jafnvel mörg störf til þess að ná endum saman og sjá til þess að börnin fá hollan og góðan mat á borðið, skiptir þetta mestu máli. Þetta ekki spurning skemmtilegt og krúttlegt. Þetta spurning hvíld, samveru, fjölskyldutíma, að lifa af, stund milli stríða, mögulega ró í erli dagsins. Fólk á skilið að komast leiðar sinnar á einfaldari hátt. Þá skilið að þurfi ekki að bíða í umferðarteppi strætó sem situr fastur bílana á milli. Þau sem hjóla eiga skilið að gera það á öruggan hátt eftir þar til gerðum stígum. Þá skilið að komast leiðar sinnar á styttri tíma. Þá skilið öryggi. Þá skilið aukin þægindi og betri þjónustu. Þá skilið að lifa góðu lífi, jafngóðu lífi á fólki sem á bíl, jafngóðu lífi á fólki sem velur að nota strætó eða hjóla eða ganga en vinnur kannski styttri daga með þægilegri lífskjörum. En svo það fólki sem á bíl og sér ekki fram á að geta verið án hans. Hvað með þau? Staðreyndin að borgarlínan og betri göngu og hjólastígar munu líka gagnast þessu fólki. Snjallvæðing umferðarlýsingar mun líka gagnast þessu fólki. Stoppvegaframkvæmdir munu sennilega gagnast þessu fólki meira en nokkrum öðrum hópi. Með því að auðvelda þeim sem vilja leggja bílnum að gera það, þá erum við að skapa meira rými á götunum. Og staðreyndin að ef ekki verður að borgarlínu mun umferðin bara aukast og tafirnar aukast með. Því græðum við öll þegar einhverjum gert kleift að leggja bílnum og velja frekar almenningssamgöngur eða ganga eða hjóla. Munum hvað þetta snýst raunverulega Þetta snýst fólk af holdi og blóði sem bara að reyna að komast í gegnum daginn og lifa af. Hver mínúta sem fer í óskilvirkt samgöngukerfi þessu fólki sérstaklega dýrkeypt. Því þegar þú þarft að vinna langa daga tíminn fyrir og eftir vinnu enn dýrmætari. Við eigum öll að geta átt gott líf í þessari borg. Hvort sem við eigum bíl eða ekki, hvort sem það rafmagnsbíll eða landkrúsir, hvort sem við veljum að eiga ekki bíl eða höfum einfaldlega ekki efni á að eiga bíl. Við eigum öll að geta átt hér gott líf og við eigum það öll skilið. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu, þá verður óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég hef saknað þess nokkuð að borgarstjóri hafi ekki komið hér upp til að upplýsa borgarstjórn og tilheyrendur það hvað liggur að baki og hvort að samningsaðilar vita af þessu rammasamningi sem var auglýstur í gær.
það á eftir að koma í ljós þegar líða fer á daginn, en ég komin hingað upp, forseti, til þess að lesa upp bókun mín í málinu. Mér finnst alltaf best að ljúka hverjum dagskrárlið með því að loka honum með bókun. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta: daginn fyrir fyrirhugaða samþykkt meirihluta í borgarstjórn og samgöngusáttmála sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins braut Reykjavíkurborg samkomulagi með auglýsingu og rammasamning stýribúnað umferðarljósa þar sem kaupandi skilgreindur umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkurborgar og umsjónaraðili útboðs innkaupaskristofa Reykjavíkur. Í kafla 5 flýtingu framkvæmda umferðarstýring kemur fram að ráðist verði strax í markvissar aðgerðir til að nýta nýjar tæknilausnir og bæta umferðarljósakerfi á höfuðborgarsvæðinu í takt við markmið samningsins. Samgöngusáttmálinn er í uppnámi vegna forsetubrests Reykjavíkur. Samningsaðilar geta ekki látið bjóða sér svona vinnubragð. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið á taka til máls og lesið upp bókun og þá hefur óskað að endingu að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir ágætar umræður hér í seinni hlutanum. Ég ætla þó að segja bara í lok hennar að ég er jafn spenntur fyrir atkvæðagreiðslunni og ég var í upphafi hennar því að það liggur ekki fyrir hvernig fulltrúar allavega sumra flokka muni greiða atkvæði í þessu. En verði svona upplýsing ramma útboðsmáli til þess að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir snúist á sveif með samkomulaginu, þá get ég upplýst að það snýst ljósin sjálf, hausana, litina sem eru hefðinni samkvæmt gulur, rauður og grænn, ratabúnað og mæla í götu sem þá munu nýtast við umferðarljósastýringuna en eru ekki stýringin sjálf, sem sagt eðlilegt viðhald sem að við þurfum að sinna burtséð frá samkomulaginu og það að gera eitthvað stórmálu þessu bendir nú fyrst og fremst til þess að þeir fulltrúar minnihlutans sem að hafa haft allt á hornum sér varðandi samkomulagi hafa nú ekki fundið á því mikinn höggstað, verð ég að segja. Oddviti Sjálfstæðisflokksins hefur spurt hvaða ákvæði í samkomulaginu taki á því ef að forsendur raskast og hefur greinilega ekki fundið því stað við lesturinn. Þetta er samt ákvæði 3i. Með leyfi forseta, raskist forsendur verkefnisins þannig að ekki verði unnt að fjármagna verkefni samkvæmt framkvæmda- og fjárstreymisáætlun í viðauka 1, skuldbinda aðila samkomulagsins sig til að taka viðræður eins fljótt og kostur er hvernig skuli brugðist við, þannig að tryggt verði að framkvæmdir verði unnar í samræmi við framkvæmdaáætlun, skuli niðurstöðu viðræðna liggja fyrir eigi síðar en 6 mánuðum eftir að þær hefjast, tilvitnun lýkur. Það er sem að gert ráð fyrir því að ef það verði einhver meiri háttar röskun á forsendum að þá verði sest niður og tekið á því, þó þannig að framkvæmda áætlunin sem þetta gengur ju allt út á raskist ekki. Viðræðurnar eru afmarkaðar í tímarúmi og þannig er búið að binda hnútana að það sem að geti komið á óvart valdi því ekki að þetta raskist vegna þess að íbúar þessa svæðis verða geta treyst því að framkvæmdirnar gangi eftir næstu 15 árin. Hér var síðan spurt það hvort að meir en 2 ára gömlu bréfi frá Vegagerðinni hefði ekki verið svarað og látið eins og það var eitthvað ósvaraði því eða óljóst í því máli. Ég vísaði á almennar leitavélar sem í hverju einstu tölvu til að svara því og við stutta leit fann ég bæði fréttir og tilvísun í svarbréfin. Það var bréfunum sem eru frá vorinu 2017 var svarað með bréfi dagsett 5. september 2017 í borgaráði, af þeim sem hér stendur til vegamálastjóra og bréfið var lagt fram í borgaráði 2 dögum síðar. Þar kröfum Vegagerðarinnar meintar bætur alfarið hafnað og minnt á að það voru útistandandi bréf þar sem að borgin óskaði eftir viðræður útfærslu Sundabrautar
það má segja að því að verið svara með því að Sundabraut fór í þennan uppbyggilega farveg í staðinn fyrir að þau samskipti væri í einhvers konar bréfaskriftum. Vona ég þá að það mál sé líka upplýst, en það sem eftir stendur auðvitað samkomulagið sjálft. Það tímamótasamkomulag framtíðarsýn, framkvæmdaáætlun, fjármögnun til 15 ára, framkvæmdir sem annars hefði ekki komið til nema á áratugum, 40 til 50 árum. Þetta mikil tímamót, þetta mikil fagnaðarefni, því þetta eyðir óvissu fjárfestingu í almenningssamgöngum, borgarlínukerfi og stórbætta aðstöðu til þess að gefa fólki val, breyta ferðavenjum og breyta umferðinni og borgarlífinni í Reykjavík í græna átt. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar yfir ræðu hans. Fyrstur þeirra Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur. Ég sagði áður að sumt af því sem hefur verið sagt hérna í ræðustól væri nú létt í vasa og ekki vantar að þetta létt í vasa sem hér sagt af borgarstjóra. Það hefur verið sendt út bréf þar sem að gerður ágreiningur við Vegagerðina leysir engin mál. Það engin lausn komin í ágreiningnum. Það ennþá ágreiningur upp á allavega 10 milljarða við Vegagerðina og það ótrúlega óábyrgt að gefa í skyn að þetta sé leyst mál. Þetta óleyst mál, upp á 10, jafnvel 15 milljarða. Síðan því haldi ég fram að borgarstjóra í ræðustól að þetta sé bara allt leyst. Ef að verkefni fer kannski 10, 20, 30 milljarða fram úr, þá ætli menn að skuldbinda sig til þess að setjast niður og tala saman. Þannig stundur sagt að orð séu ódýr. En þessi orð mjög ódýr. Það engin skuldbinding eina einustu krónu. Það bara skuldbinding það að menn tali saman. Auðvitað tala menn saman, ef allt klikkar. Þó þannig væri. Og ég hugsa að samtali verði meira svona, heyrðu, þú átt að borga þetta og hinn segir, þú átt að borga þetta, við verðum bara að minnka þetta og eitthvað svona. Það ákvæði í samningnum, svo að það sé upplýst, að ef það forsendur raskist með einhverjum hætti, og það í 7. lið, að þá munu menn skoða hlutina upp á nýtt og það ekkert sem að tryggir það að framkvæmdafé fylgi. Og það hreinlega óábyrgt að ekki skuli vera tekið á kostnaðarþátttökunni í framúrkeyrslunni. Það nefnilega ekkert tekið á því. Það eina sem við, borgarfulltrúar höfum, sem engur ráðum í minnihluta og borgarbúar hafa, það að borgarstjóri ætlar að tala við ríkið ef og þegar hlutina fara fram úr. Það létt í vasa. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn og ég vil bara árétta það sem kom fram hjá mér áðan að þetta ekki aðeins ákvæðum að aðilar tali saman, heldur tali saman og finni lausn þannig að framkvæmdina gangi eftir. Þannig að framkvæmdaáætlunin raskist ekki, eins og segir orðrétt hér. Ég held að þetta sé þá býsna skýrt fram komið. Ég þakka hlýorð í minn garð. Ég get ekki ábyrgst að ég verði hér öll 15 árin, en ég lít þannig á að ég hafi góðar óskir oddvita Sjálfstæðisflokksins til að svo verði. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvari. Veitir ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri ekki viss að verði hérna næstu 15 árin, hann líka búinn að vera hérna bráðum 17 ár. En þetta samkomulag sem nýundirritað gerir ráð fyrir því að það verði farið yfir framgang verksins eftir 6 mánuði. Og þessin ekki óeðlilegt að ég gerir ráð fyrir því að borgarstjóri verði nú allavega þessa 5 mánuði sem eftir þessum 6 mánuðum. Því að
á hverjum 6 mánaða fresti á að fara yfir hvernig við gengið. Og á fyrstu dögunum þá sjáum við það að spurningunum fjölgar. Á fyrstu dögunum sjáum við það að ekki er samstaða milli ríkis og borgar varðandi Sundabraut sem er tekin út fyrir. Ekki er búið að lenda skaðabótakröfunni sem liggur í loftinu og við sjáum það að borgarstjóri, hann lætur að því liggja að hann ætla að svara okkur einhvern tímann eftir 15 ár ef eitthvað klikar. En það er mjög óvenjulegt í þessu samkomulagi. Að það er gert ráð fyrir að endurskoða og fara yfir framgang verkefnisins á 6 mánaða fresti. Af hverju það gert? Það er vegna þess að menn eru hræddir að það sé svo margt eftir, óljóst, mörg ósvarað, að það þurfi virt eftirlit á 6 mánaða fresti. Og það getur verið að borgarstjóri verði ekki hér eftir 6 mánuði, en ég tel það samt ekkert ólíklegt. Og ef að svo er að það þarf að svara spurningum hérna á næstu 6 mánuðum, þá er það eina sem við höfum að borgarstjóri ætlar að sittast niður og tala. Það er létt í vasa skattgreiðenda. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það er rétt og það endurspeglar hversu þaulunni þetta samkomulag er að það er gert ráð fyrir það sérstakt félag annist annars vegar utanumhald framkvæmd á efni samkomulagsins, haldi utan Keldnalandið og annist þróun þess og fái sérstakt fé og auðvitað nægilega fjármuni til þess að fjármagna verkefni. Og til þess að allir geti fylgst með framgangi að þá er sérstaklega kveðið á það í grein 6H að félagið sem er óstofnað eftir að leggja fram frumvarp þá Alþingi eins og rakið er í fyrir ræðminni skuli gera eigendum grein fyrir framgangi verkefna og fjármálum á 6 mánaða fresti. Og það einfaldlega bara undirstrikar hversu gott utanumhald hefur verið hugsað og hugsað út í gegn þetta en þýðir ekkert annað. Síðan er það forsendugreinin sem hér var kallað eftir og látið eins og væri ekki til staðar í samkomulaginu sem er býsna skýr og fullnægjandi að mati samningsaðila. En ég áttam alveg á því að oddviti Sjálfstæðisflokksins er að reyna að sá einhverjum efum samkomulagi með því að gefa í skyn að ákvæði sé ekki í því sem að sannarlega eru þar og hafa verið rakin hér og þykjast ekki skilja hversu skynsamlegt að félag sem að taki svona mikilvægt verkefni á hendur gerir reglulega grein fyrir störfum sínum. En það eru þetta bara sjálfsagt mál og sýnir að þetta er hugsað í gegn að þessi sérstaklega kveðið á það í samkomulaginu. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara ansvar öðru sinni og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars eftir að gera stuttu athugasemd. Já, ég ætla að gera hérna 2 athugasemdir við túlkun borgarstjóra á samningnum. Í fyrsta lagi að halda því fram að það sé dæmi það hversu góður samningurinn sé og vel undirbúinn að það sé sett í sérstakt eftirlit. Þegar sveitarfélagi er sett undir sérstakt eftirlit til þess með eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga, þá er það ekki til marks það að sveitarfélagi hafi unnið vel. Það er einmitt eftirlitið sett á til þess að passa að hlutirnir verði í lagi, í betra lagi. Það er einmitt til marks það að menn eru hræddir að þetta sé ekki nógu vel undirbúið þegar menn setja svona eftirlitskerfi í gang. 6 mánaða fresti að endurskoða. Og síðan þegar því er haldið fram að þetta haldi allt saman, sem algjörlega er ósamþykkt af Alþingi, þá segir einmitt í endurskoðunarákvæðinu með leyfi forseta að þegar allt verður nú úr böndunum þá skuli með leyfi forseta við slíkar aðstæður skal markmið viðræðina vera það að tryggja að framkvæmdaáætlun nái fram að ganga eins og kostur er. Þetta þýðir ekki neitt. Eins og kostur er. Hver er kosturinn? Hann fer eftir fjármálunum. Hann fer eftir auka greiðslunum frá okkur eða einhverjum öðrum vasa. Spurningin er úr hvaða vasa forseti á að greiða. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars hefur það lokið að stutta athugasemd. Borgarstjóri svara athugasemdi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í fyrsta lagi vil ég áminna oddvita Sjálfstæðisflokksins að vísa í greinina sem við erum að ræða. Hann þóttist að vísa í grein 3E. Þar stendur ekki eins og kostur er, heldur í samræmi við framkvæmdaáætlun. Í samræmi við framkvæmdaáætlun.
Oddvitinn var hins vegar að vísa í svo kallar force majeure ákvæði þegar einhverjar ytri forsendur raskast í heiminum eða hér verður hrun og svo framvegis. Og það eiginlega ekki hægt að eiga almennilega rökræður ef að við erum að ræða eina grein og vísa í aðra og látið eins og það skiptir máli. Og hér var ekki verið að lýsa því að verið að setja upp eitthvað eftirlitskerfi eins og ef að sveitarfélög lenda undir eftirlitsnefnd sveitarfélaga, heldur verið að tala um gagnsæi. Það er verið að tala um það að sett verið upp félag sem haldi utan framkvæmdirnar og heildarverkefnið og félagar skili skýrslu til eigenda á 6 mánaða fresti. Í borgarráði erum við með mánaðarlega skýrslur. Þetta er bara góð fjármálastjórn og gagnsæi en ekki til marks það að fólk hafi ekki trú á verkefninu. Þetta er bara til marks það að hér er fagmennsku og samkvæmt styrku utanumhaldi. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið að gera stutta athugasemd. Þá er óskað eftir að veita andsvar Vigdís Hauksdóttur borgarfulltrúa. Þú varst það? Borgarfulltrúi hefur eina færi í hverju ræðu til þess að gera stutta athugasemd við ræðu. Næst er óskað eftir að taka máls Vigdís Hauksdóttur borgarfulltrúi. Veita andsvar. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Enn á ný fer borgarstjóri með ósannindi til þess að fegra málstað sinn. Hann segir að rammasamningur þessi sem að Reykjavíkurborg auglýsti í gær snúist eingöngu eðlilegt viðhald og endurnýjun á einhverjum hausum á einhver umferðarljós. Slíkt er rangt því að undanskilin í rammasamningi þessum eru kaup á vörum sem að heyra undir samningin sem eru tilkomin vegna viðhalds á eldri búnaði Reykjavíkurborgar eða kaup á búnaði sem hafa það að markmiði að viðhalda ábyrgðarskilmálum birgja eldri búnað. Samningurinn einmitt fjallar ekki það að vera að kaupa hér eitthvað viðhaldsdót því að í kafla 111 almenn lýsing útboðs kemur fram með leyfi forseta: Innkaupaskristofa Reykjavíkurborgar óskar eftir aðilum til þátttöku í rammasamningi stýribúnað umferðarljósa. Þar með talið stýrikassa umferðarljósa, skynjara, ljósker og hnappabox. Ég endurtek: stýribúnað umferðarljósa, þar með talið stýrikassa umferðarljósa, skynjara, ljósker og hnappabox. Þetta er alveg skýrt. Þetta er alveg skýrt. Hér er verið að fara á stað með rammasamning stýribúnað umferðarljósa. Akkurat sama stýribúnað og kveðið er á í samgöngusáttmálanum sem var undirritaður af öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og ríkinu, sem var samkomulag að fara í eins fljótt og verða mátti af þeim öllum. Reykjavíkurborg er búin að þjófstarta, ég veit ekki á hvaða leið hún en samningurinn svo sannarlega í uppnámi. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir eru lokið að veita andsvar, svara þá andsvari borgarstjóri Dagur Bjargeirsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er að vera svolítið kostulegt. Borgarfulltrúinn óskar hér upplýsinga hvað útboðið fjallar og hér er farið við það. Það eru ljósin, það eru hausarnir, það eru litirnir, það er ratarbúnaður og mælar í götu og borgarfulltrúinn bætir við og hnappabúnaðurinn. Heldur borgarfulltrúinn sem þetta samgöngusamningurum við ríkið fjallum það að setja nokkra milljarða í hnappabúnað fyrir ljós á gatnamótum. Þetta er alveg ótrúlegt og borgarfulltrúinn hlýtur annaðhvort að vera að grínast eða reyna að misskilja þetta viljandi. Vegna þess að hér er verið að tala það sem á ensku myndi segja svona hardware bara á gatnamótum, það sem þarf að skipta út nokkuð reglulega og rammasamningur það, en stýringin sjálf, umferðarstýringin, nýtt kerfi á því, það sem við verið að tala í stóra samgöngusamningnum, heldur borgarfulltrúinn virkilega að borgin sé að hlaupa til og taka á sig allan þann kostnað daginn áður en hér þetta mál kemur til atkvæðagreiðslu. Borgarfulltrúnum getur ekki verið alvara.
Borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Nú á snú út úr. Borgarstjóri virðist ekki hafa útboðsgögnin undir höndum eins og ég hef. Ef að það eitthvað torskilið að skilja það að hér verið að fara í útboð á stýribúnaði umferðarljósa, þá bara eitthvað meiri háttar að skilningi borgarstjóra. Eitthvað meiri háttar að. Hér stendur þetta skýrum stöfum eins og ég fór yfir. Það verður að reyna að snúa út úr, en hér stendur jafnframt í þessum útboðsskilmálum með leyfi forseta. Á síðustu 12 mánuðum var fjárfest það bil í 8 stýrikössum með 40 skynjurum. Stefnt að því að skipta þeim út á samningstímanum það bil 50 stýrikössum með 250 skynjurum. Þetta stýribúnaður, virðulegi forseti, þetta stýribúnaður. Ég veit ekkert hvað borgarstjórar að tala þegar hann að tala gulur, grænn og gulur litur. Ég hef ekki hugmyndu það. Ekki hugmyndu það. Líklega hann að tala ljósin sem eru á þessum kössum. Líklega. En hér verið að fara í rammasamningsútboð á stýribúnaði umferðarljósa sem eiga að vera samkvæmt samkomulaginu við ríkið og allra sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu inn í rammasamkomulaginu sem stendur til eftir því sem ég best veit. Borgarstjóri sagðist vera afar spenntur fyrir þessari atkvæðagreiðslu sem væri hér í bígerð sem skilst að meirihlutinn ætlar að samþykkja í dag. Það ekki búið að samþykkja samninginn en samt Reykjavíkurborg búin að þjófstarta hér með útboð varðandi aðalþáttinn sem á eftir að leysa umferðarvandann á höfuðborgarsvæðinu, stýribúnaður umferðarljósa og þannig sé hægt að stilla hér umferðarljósin þannig að umferðin fara að ganga greiða fyrir sig allt frá 35% upp í 50%. Þá skal borgin fara undan og skemma þennan samning og það samkomulag til þess að hefta umferðina enn frekar. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá hefur borgarstjóri svara ansvari. Svara þá ansvar öðru sinni, Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Tíma þá hélt ég að borgarfulltrúin var að reyna að komast að einu sanna í málinu en var ekki að gera sér upp einhvern misskilning. En þegar borgarfulltrúin stendur hér í ræðustól borgarstjórnar og segist ekkert skilja í því hvað þetta tal gulan, rauðan og grænan sé þegar kemur að ljósastýringu á gatnamótum, að þá held ég að flestum sem eru orðnir meir en 5 ára sé ljóst að borgarfulltrúin að reyna að slá ryki í augu fólks. Vegna þess að það bara lykilatriði í umferðarskólanum bara frá unga aldri að umferðarljós eru þannig að ljósin eru þrískipt, efst rauður og það þýðir stopp, næst gulur og það hinkraðu og síðan það grænn og það að þú megi fara yfir götuna. Og það að hér sé í alvöru verið að eyða tíma borgarstjórnar með að þykjast ekkert skilja í því hvað rauður, gulur og grænn hafi með umferðarljós að gera nokkuð langt gengið ágæti borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Þetta sem sagt það sem notað í umferðarljósin á götunum. Þetta ekki miðlæga umferðartölvan eða umferðarstýringin snjalla sem við erum að tala að fara að fjárfesta í á stórum skala með ríkinu hér á næstu árum. Þetta ef við slettum hardverið, þetta ekki softverið eða programming sem það sem við vorum að tala hér í marga klukkutíma fyrir örfáum vikum. Ég endurtek bara annaðhvort borgarfulltrúin að grínast eða gera sér upp einhvern misskilning en vitið til, þetta ekki gera umræðinu neitt gagn.
Hyggst borgarfulltrúinn gera stutta athugasemd? Er það rétt skilið hjá forseta? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hyggst gera stutta athugasemd. Virðulegi forseti, þá getur borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég mjög mikið á móti þessu dagskrárliðum að geti gert stutta athugasemdir stundum þar ég að nota það eins og aðrir borgarfulltrúar. Það sjá allir hvert umræðan er komin. Hún er komin niður á leikskólastigið af borgarstjóra sjálfum. Þetta er stællinn, þetta er taktíkin að afvegaleiða umræðuna, taka hana út úr málefnalegum fasa og færa hana ofan í sandkassan. Til hamingju með daginn Reykvíkingar eiga slíkan borgarstjóra. Það er ekki hægt að segja hana. En eitthvað er málið viðkvæmt hjá borgarstjóra, fyrst það getur ekki tekið þessa málefnalegu umræðu við mig. Hér er rammasamningur stýri búnað umferðar ljósa. Ég get alveg tekið mynda þess og byrt þetta á Facebook hjá mér. En borgarstjóri virðist ekki hafa séð þennan samning. Því þetta gengur hér út á stýrikerfi. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að gera stutta athugasemd. Forseti getur mörgulega tekið undir það sem þar kom að nýting þessa dagskrárliðar sem auka ansvar er ekki endilega alltaf til eftirbreytni, en nú hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds boðið að gera stutta athugasemd og bera af sér sakir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Því var haldið hér ranglega fram að borgarstjóra að ég væri að lesa einstök ákvæði samningsins eða samkomulagsins með röngum hætti. Og til þess að taka af allan vafa hvað ég var að vísa í, þá er þetta 3 ákvæði. Fyrsta lagi 3i, sem er ákvæði það að það ber að taka viðræður þegar framúrkeyrsla á sér stað innan 6 mánaða. Og skuldbindingin þar er bara að fara í viðræður. Þó að það sé viðræður með góðum hug að allt gangi vel. Þá er engin skuldbinding það að ríkið leysi okkur á hólmi. Þvert á móti, þá erum við bara föst í því að ræða. Númer 2, það er eftirlitsákvæði. Það er 6h. Þar á félagið að skila skýrslu á 6 mánaða fresti. Það er til marks það að hlutaðeigandi aðilar vantreysta því að þetta sé nægilega vel unnið og vilja fá upplýsingar ekki einu svona ára aðalfundi, heldur á 6 mánaða fresti, eins og eftirlitsnefnd verður að ræða. Og í 3. lagi er síðan þetta endurskoðunarákvæði sem ég vísaði í, það er 7. liður. Öll þessi ákvæði eru ekki bindandi varðandi það að ríki borgi meira, þau eru til eftirlits og binda ríki til að tala við okkur, ekkert annað. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að gera stutta athugasemd. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður þá gengið til atkvæða. Já, það er búið að boða bókanir, en það eru bókanir hér og þar, en þá er ekki til fyrirstöðu heldur en að ganga all atkvæði málið, svo virðist það sem allir borgarfulltrúar séu í salnum. Fyrst verður greitt atkvæði skjal undir lið 1 sem er samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag fjármögnun uppbyggingar og samgöngu innviðum á höfuðborgarsvæðinu til 2033 síðar umræðu. Þau ykkar sem samþykk eru því sem þar er vinsamlegast gefið merki. Þau ykkar sem að móti kunna vera. Takk fyrir. Bókun, augnablik. Forseti hyggst klára atkvæðagreiðslu lið 5 sem er viðaukatillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks Íslands fyrirvara við samþykkt samkomulags ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu 2033. Þau ykkar sem samþykk eru því vinsamlegast gefið merki. Þau sem að móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 2, 9 greiða ekki atkvæði. Og fyrir tillagan var samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Þá hafa einhverjir borgarfulltrúar óskað eftir að taka til máls á þessu bókun, gjöra svo vel. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Fleiri sem eru tilbúin með bókun.
Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég hér með bókun sem varðar atkvæðagreiðslu aðaltillögunnar sem var nummer 1 á dagskráni og bókunin svona og lesa hana hér. Vegafé hefur skilað sér í litlum mæli til Reykjavíkur síðasta áratuginn. Það skrifið rétta átt að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og ríkisstjórnin séu sammála að það þurfi að gera betur. Mikilvæg verkefni eins og bætt ljósastýring, vegaframkvæmdir, stígagerð og betri almenningssamgöngur eru verkefni sem almenn sátt er nú að þurfa að bæta verulega á höfuðborgarsvæðinu. Það styðjum við. Sáttmáli þessi sem nú liggur fyrir borgarstjórn vekur enga síður upp fleiri spurningar en hann svarar. Ekki liggur fyrir arðsemismat á einstökum verkefnum. Ekki hefur unnið með heildstætt umferðarmódel. Mat á fjárfestingu upp á 120 milljarða byggir á frummati og hugmyndahönnun. Ekki liggur fyrir hvernig fara í með framúrkeyrslu eða hver greiðir hana. Það er ekki komið rekstrarlíkan fyrir þær samgöngur sem sveitarfélögin kunna reka á grunni þessar sáttmála. Það liggur ekki fyrir hvernig útfærsla þessa verkefna verður í meðförum Alþingis. Sundabraut er utan samkomulagsins og er óljóst hvernig hún verður útfærð. Loks er óljóst hvernig útfærsla veggjalda að fjárhæð 60 milljarða verður útfærð. Það er því óábyrgt að samþækja þetta á þessu stigi, enda höfum við nær enga aðkoma á útfærslu þessara hugmynda eins og þær eru framsettar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að taka til máls og lesa bókun. Þá hefur næst eftir óskað að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Það er ýmislegt mjög jákvætt í samkomulaginu og fulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar sérstaklega uppbyggingu almenningssamgangna sem eru nauðsynlegar fyrir þá sem á þær treysta og geta verið mikilvægur þáttur í náttúruvernd. Þess vegna er nauðsynlegt að leggja meira í almenningssamgöngur. Við sósíalistar teljum að uppbygging almenningssamgangna eigi að vera fjármagnuð úr sameiginlegum sjóðum okkar, sköttum, og getum því ekki samþykkt flýti og umferðargjöld sem meðal annars er ætlað að flýta uppbyggingu almenningssamgangna. Að meðan stöndum við frammi fyrir þeirri staðreynd að tekjur og innkoma fólks er ekki skattlögð jafnt, sé til dæmis litið til launatekna og fjármagnstekna. Þar að auki viljum við ekki opna markaðsvæðingu samgöngukerfisins sem innheimta veggjalda er líkleg til að fela í sér. Sósíalistaflokkurinn lagði til 3 fyrirvara við samþykkt samkomulagsins að fallið yrði frá öllum fyrirætlunum flýti og umferðargjöld, að Keldnaland yrði ekki selt til hæstbjóðanda heldur úthlutað til húsbyggjanda, verkamannabústaða, byggingar samvinnufélaga, þar með talið byggingar samvinnufélaga leigjenda og annara sem hafa áhuga á að byggja sér húsnæði þar. Í 3. lagi að lagt yrði meira í borgarlínu og strætó og tryggt yrði að almenningssamgöngur verði byggðar upp samkvæmt vætningum þeirra sem nota þær. Þar sem þessir fyrirvarar voru ekki samþykktir getur fulltrúi Sósíalistaflokksins ekki samþykkt samkomulagið. Þá er næst Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Flokkur fólksins vill setja fólki og grunnþarfir þess í forgang. Fólki fyrst. Víða þarf að bæta grunnþjónustu og þykir rétt að byrja á því áður en farið er í 120 milljarða króna fjárfestingaskuldbindingu. Fólki á auk þess að fá að kjósa borgarlínu. Fámennur hópur keyrir nú málið í gegn og skuldsetur borgara enn frekar. Flokkur fólksins vill bæta almenningssamgöngur, strætó BS sem er ekki alvöru valkostur sem stendur. Borgarlína á að vera tilbúin eftir 10 til 15 ár. Á þessum tímapunkti liggja takmarkaðar upplýsingar fyrir þessa risaframkvæmd. Lítið er vitað hönnun, útfærslu eða fjármögnun. Sagt er að það fari nú eftir aðstæðum eða taka á ákvarðanir þegar líður á ferlið. Þetta eru ekki traustvekjandi svör. Efasemdir að borgarlína slá í gegn má sjá á vefsíðu samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins í spurt- og svaradálki. Fjármögnun er ekki endanleg en staðfest er að frekari skattur verður lagður á borgarbúa. Mjólka og bíleigendur með vegskatti sem dekka alltaf 60 milljarða krónur. Vegskattur kemur verst niður á þeim sem minnst hafa. Ef stjórnun borgarna hefði verið í lagi síðustu ár væri almenningssamgöngur að minnstakosti viðunandi og búið að losa helstu umferðarhnútana í borginni. En engin áhugi virðist vera á því hjá þessu meirihluta frekar en var hjá þeim síðasta. Gerst fleiri borgarfulltrúar lesa upp bókanir? Ekki að.
Ég kem hér upp og les bókun frá Vinstri grænum, Samfylkingunni og Viðreisn. Samkomulag ríkisins og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu marka þáttaskil í samstarfi samningsaðila, marka þáttaskil í loftslagsmálum fyrir Reykjavík og Ísland og marka þáttaskil í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu. Með samkomulaginu verið að forgangsraða í þágu umhverfisins með því að breyta ferðavenjum, með því að hefja stór sókn í almenningssamgöngum með borgarlínu, með því að stór efla hjólastíganet svæðisins og með því að tengja sama hverfi sem hraðbrautir hafa klofið áratugaskeið. Markmið þessa samkomulags eru skýr. Það fjármagnað og framkvæmdir sem ella hefðu tekið 50 ár munu aðeins taka 15 ár. Næstu skref eru að samningsaðilar stofni félagi kringum framkvæmdirnar, fari í hönnunarferli og nauðsynlegar skipulagsbreytingar og loks hefja framkvæmdir. Gjörðu svo vel, Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, fulltrúar Pírata fagna því tímamóta samkomulagi sem hér samþykkt. Nú liggur fyrir fjármögnuð framkvæmda áætlun fyrir allt höfuðborgarsvæði þar sem öflugar almenningssamgöngur eru burðarásinn, bæði í húsnæðisuppbyggingu og samgöngukerfi svæðisins. Samkomulagið lífsgæðamál almennings og það umhverfismál. Lífsgæði þeirra sem hafa ekki efni á að eiga bíl eða velja aðra fararmáta munu batna. Að skapa kolefnislaust borgarsamfélag verðugt markmið og því verður ekki náð án þess að snúa á braut þeirrar bílaborgar sem byggst hefur upp síðustu áratugina. Markmiðum Parísarsáttmálans verður ekki náð með orkuskiptum í samgöngu eingöngu. Við verðum að gera betur í að breyta ferðavenjum. Loftslagsmarkmið verða að vera skýrt leiðarstef við útfærslu framkvæmda. Mikilvægt að útfærsla sérstakrar fjármögnunar í samkomulaginu verði opnari og aðgengilegri en samningaferlið var. Gert ráð fyrir að þessi hluti fjármögnunar geti verið með ýmsum hætti eftir því hver vilji Alþingis kann að vera. Að því gefnu að það samræmist markmiðum samkomulagsins. Einnig nauðsynlegt að í þeirri útfærslu verði ekki vegið að þeim tekjulægstu í samfélaginu né að friðhelgi einkalífs. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið að taka til máls á þessu bókun. Þá þessum dagskrárlið lokið og verður þá gengið til næsta dagskrárliðar sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að Reykjavík verði leiðandi í aðlögun umferðarmerkinga í samræmi við tækninýjungar í umferðinni. Til máls tekur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, hér í dag leggjum við Sjálfstæðismenn fram tillögu að Reykjavík verði leiðandi í aðlögun umferðarmerkinga í samræmi við tækninýjungar í umferð. Að farið verði yfir umferðarmerkingar með tilliti til nýjunga í samgöngum og fjölbreyttra samgöngumáta. Við Sjálfstæðismenn höfum lagt til ýmislegt í þessum efnum á þessu ári, meðal annars snjallvæðingu umferðarljósa og snjallar gangbrautir, svo eitthvað sé nefnt. Við stöndum frammi fyrir byltingu í samgöngumálum. Með þessari staðhæfingu ég ekki að spá fyrir eitt né neitt sem ekki liggur augljóslega fyrir, hér og nú. Samgöngubyltingin ekki bara á næstu grösum. Hún hafin og áhrifa hennar farið að gæta hér á landi sem annars staðar. Hún mun augljóslega hafa síaukin áhrif á samfélag okkar á allra næstu árum. Orkuskipti ökutækja þegar hafin, hefur verið að aukast og mun aukast sífellt hraðar á næstu árum. Við erum þegar farin að sjá dæmi ýmiss konar fisfaratæki hér í borginni sem bruna göturnar á gangstéttum og á göngu- og hjólastígum. Það ekki einungis tæknilegir möguleikar á sjálfakandi ökutækjum. Slík ökutæki þegar til, meira að segja hér á landi, og þeim fer sífellt fjölgandi. Ég þekki dæmi þess að menn láti ökutækin keyra frá Reykjavík og alla leið í Reykjanesbæ án þess að snerta stýrið, en einmitt þess vegna nauðsynlegt að bregðast við. Spurningin ekki sú hvenær slík ökutæki aka götur borgarinnar. Heldur miklu frekar sú hvenær okkur, mennskum persónum, verður jafnvel bannað að aka ökutækjum og þvælast þannig fyrir með alla okkar mannlegu þætti sem leiða oft á tíðum til mannlegra mistaka. Þessi bylting mun líklega ganga að einkabílisma dauðum í núverandi mynd.
fjölga þeim sem ferðast gangandi á hjólum eða með öðrum físfaratækjum, bjóða upp á sambland af einstaklingsmiðuðum og almenningsmiðuðum ferðum, gera allar samgöngur ódýrari og draga úr umfangi umferðarmannvirkja og geymslu ökutækja. Þetta er að vísu ekki svo bylting sem marxistar forðum biðu eftir, heldur tæknibylting í boði hins frjálsa markaðar, en bylting engu að síður. Örþróun og tæknibreytingar eiga sér stað í bílaiðnaði út í heimi. Fyrirtæki á borð við Google, Uber og Tesla hafa fjárfest gríðarlega í þróun sjálfkeyrandi bíla. Hafin tilraun í Oslo á rafknúnum sjálfakandi strætisvögnum en hægt verður að panta sér far með snjallsímaforriti líkt og Uber og Lyft leigubílaþjónusturnar nota til að tengja saman bílstjóra og farþega. Sjálfkeyrandi tækni í samgöngum mun hafa veruleg áhrif á allt borgarskipulag og umhverfið og líklega gjörbreyta ýmsum grunnforsendum sem nú gengið út frá í borgarlínu. Nico Larko, bandarískur prófessor í skipulagsfræðum, hélt því fram í erindi í fyrra á afmæli skipulagsstofnunar að eftir 10 til 15 ár gætu sjálfkeyrandi bílar hugsanlega verið komnir á göturnar hér á landi og að undirbúningur fyrir þessa tækni hefði þurft að hafa átt sér stað miklu fyrr til að við verðum í stakk búin að taka á móti þessari nýju tækni og nýta hana. Hvað borgarskipulag varðar segir Larko að í framtíðinni með tilkomu sjálfakandi bíla drægist fjölda bíla saman 80% og við það losni gríðarleg landsvæði í borgum og bæjum sem í dag eru lögð undir bílastæði. Með leyfi forseta þá segir Nico Larko: í dag fjölda bíla lagt allan daginn sem mjög óhagkvæmt. Bráðum koma til dæmis mannlausir Uber leigubílar sem stanslaust að sækja fólk og skutla því og þannig bíllinn í stöðugri vinnu í stað þess að sitja aðgerðalaus á bílastæði heilu dagana. Þetta ástæðan fyrir því að bílastæðum mun fækka gríðarlega. Þetta mun svo aftur hafa áhrif á verð á húsnæði, þar sem meira framboð verður á landi og verðið lækkar. Forseti, í frumvarpi að nýjum umferðarlögum tekið mið af þessari byltingu og stigið mikilvægt skref en í frumvarpinu gert ráð fyrir að heimila akstur og prófanir á sjálfakandi bifreiðum. Á meðan löggjafinn hefur svarað kalli tímans tæknibreytingar í samgöngumálum hefur Reykjavíkurborg sofnað á verðinum og enn ekki farin að huga að þeim nauðsynlegu framkvæmdum sem ný tækni kallar á. Mikilvægt að Reykjavíkurborg bregðist við þessum öru tæknibreytingum sem eiga sér stað í samgöngumálum og aðlagi innviði borgarinnar í samræmi við þær. Reykjavíkurborg, stærsta sveitarfélagið, á að hafa burði og metnað til þess að verða fyrsta sveitarfélagið til að innleiða sjálfkeyrandi tækni á göturnar og bjóða framtíðina velkomna. Það gömul saga og ný að umferðarmerkingum hefur verið verulega ábótavant og misvísandi í borginni, til að mynda merkingar gangbrauta sem ekki hafa verið í samræmi við umferðarlög. Mikið ósamræmi í merkingum gönguþverana og ýmsar útfærslur notaðar eins og til dæmis upphækkanir, götumynstur í alls konar litum og með alls konar afbrigðum, götukoddar og línur og það sem enn verra að sums staðar eru alls engar merkingar. Það sem gert ráð fyrir gönguþverunum sem hafa dregið verulega úr umferðaröryggi gangandi vegfarenda, ekki síst barna. Ljóst að gera þarf bragarbót í að samræma umferðarmerkingar til að tryggja betur öryggi vegfarenda í umferðinni og til að mæta nýrri tækni í umferðarmálum. Þar á Reykjavík að vera í fararbroddi en ekki eftirbátur annarra sveitarfélaga. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, hér til umræðu til að Sjálfstæðisflokksins heildarúttekt á umferðarmerkingum. Ég vil byrja að taka undir margt sem að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir fór með hér áðan, en þó eitt
sem að við erum kannski ekki alveg sammála en kannski getur vorið það með tíð og tíma, en mér langar svona aðeins að skerpa á einu atriði. Og það eru sjálfkeyrandi bílar. Og ég vil setja ákveðin formerki við, eða ákveðin fyrirvara við að sjálfkeyrandi tækni vegna þess að í sjálfri sér mun hún ekki hjálpa okkur að ná loftslagsmarkmiðunum eða bæta á borgarumhverfið. Hún getur þvert á móti unnið gegn almenningssamgöngum og auki magn bílaumferðar í miklu magni. Í Oslo var unnin svo mjög víðamikil rannsókn á sjálfkeyrandi bílum og hvaða áhrif þeir myndu hafa á borgarumhverfið, almenningssamgöngur, hvernig best að hafa það fyrirkomulag í framtíðinni. Og niðurstaðan var svo að ef að helmingur þeirra sem eru að nota almenningssamgöngur í dag myndu fara að nýta sér sjálfkeyrandi bíla, pöntunarþjónustu, þá einni bíl, að þá myndi umferð aukast 100%. Það sér það hver maður og það myndi aldrei ganga upp í svona þéttri borg. Þannig að, en tæknin getur hins vegar verið hluti af heildarmyndinni, þar sem áherslan lögð á almenningssamgöngur og deilisamgöngur. Þetta algjör lykill. Og það líka ágætt að hafa í huga að fyrstu sjálfkeyrandi tækin verða öllu líkindum þau sem að ferðast í sérrými. Og í því samhengi vil ég benda á borgarlínu sem mun ferðast í sérrými. Þannig að þegar við horfum til langstíma, til framtíðarinnar, þá hafa almenningssamgöngur möguleika á að vera sjálfkeyrandi. Og ágætt að hafa í huga að launakostnaður einna hæsti rekstrakostnaðum við almenningssamgöngur. Þessi tækni getur líka hjálpa okkur að leysa svokallaðan last mile vanda. Það að tengja heimili fólks við stoppistöðar hágæða almenningssamgangna. Þannig að það munar í öllum atriðum varðandi sjálfkeyrandi bíla, hvort verið sé að hugsa sameiginlegt eignarhald, að fartækin sé ekki í eigu einstaklinga, og að þau séu notað fleiri en einum í einu. Og mér heyrðist gat nú ekki heyrt betur á ræðu borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur en að hún væri jákvæð fyrir því. Þannig að á næstunni mun samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti endurskoða reglugerð umferðarmerki einmitt í tengslum við þessi nýju umferðarlög. Það því ákveðin praktík að fara í heildarúttekt á umferðarmerkingum samhliða þeirri vinnu. Og til að tillaga þessi nýtist sem best leggi til eftirfarandi breytingatillögu. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að gerð verði heildarúttekt á umferðarmerkingum með tillit til nýrra umferðarlaga sem taka muni gildi næstu áramót. Sérstaklega verði farið yfir umferðarmerkingar á vegum, svo sem yfirborðsmerkingar gatna og akstursstefnur, merkingar á gangbrautum, hjólastígum og hringtorgum. Lagt til að úttektin fari fram samhliða endurskoðun og reglugerð umferðarmerki á vegum samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og tillögunni vísað til umhverfis- og skipulagssviðs til framfylgdar og endanlegra útfærslu. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óska eftir að veita andsvar. Forseti, góði borgarfulltrúar, já, borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir virðist taka vel í tillögu okkar sjálfstæðismanna en vill þó einhverjar breytingar á tillögunni sem við munum fara hér í sameiningu yfir á eftir. En ég hjó eftir ýmsu hennar máli sem ég myndi vilja gera athugasemdir við og spyrja frekar út í. Það til dæmis það hvernig hún getur séð fyrir sér að sjálfvakandi ökutæki vinni gegn almenningssamgöngum. Ég held nefnilega að sjálfvakandi ökutæki munu breyta almenningssamgöngum. Þar muni jafnvel verða almennari og þar muni jafnvel verða betur nýttar. Og sömuleiðis varðandi eins og Uber og Lyft að menn munu sameinast í bíla. Það verður meira samflot. Þannig að þetta allt saman mun sennilega fækka bílum og draga úr umferð og þannig draga úr einnig mengun,
vegna þess að mjög líklega þá munu sjálfakandi ökutæki aka á rafmagni en ekki bensíni eða dísilolíu. Og mér langar aðeins að fá svona nánari útskýringar hjá borgarfulltrúanum varðandi þetta atriði. Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar. Svara ansvari Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Já, það er alveg sjálfsagt, kæri forseti og borgarstjórn, það er alveg sjálfsagt að gera grein fyrir því. Þetta snýst í rauninu það eins og Norðmenn skoðu þetta að þá það þannig að meðal ferðatíminn innan Oslo á ákveðin stað var 12 mínútur með engabíl, 32 mínútur með almenningssamgöngum. Þannig að þú ert í rauninni að keppa við tíman. Þannig að þú gast grætt hana 21 mínútu á því að panta sjálfkerrandi bíl og þá myndur ekki nýta þér almenningssamgöngur. Þannig að það samkeppnin. Þannig að við verðum að passa einmitt að við náum því að þetta fari á þann veg að við höldum áfram að hafa góðar almenningssamgöngur, styrkjum þær og eflum og síðan vinni þetta bara saman með því og einmitt eins og borgarfulltrúin kom inn á að þetta sé þá nýtt í samfloti. Það algjört lykilatriði og útreikningar hafa sýnt að það getur minnkað umferð talsvert sem mjög jákvætt. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að svara ansvari. Þá ósk eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. En á ný á þessu rúma ári sem borgarstjórn hefur starfað kemur Sjálfstæðisflokkurinn með framúrstefnulega tillögu í samgöngumálum. Enn einu sinni. Þær tillögur sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur komið hér inn í borgarstjórn eru framtíðin. Það tillögur sem að meirihlutinn með inn í borgarstjórn eins og borgarlína eru fortíðin. Hér kemur formaður skipulags- og samgönguráðs upp og talar að það sé ekki pláss fyrir alla bílana sem að myndu streyma út á göturnar eru þessi tillaga samþykkt. Ég bara spyr af einlægni. Fólk í meirihlutanum ekkert að ferðast erlendis og sjá hvernig þróun borga og bæja þar? Hér virðist eingöngu horft til Oslo, til Noregs, enda nokkur í meirihlutanum sem hafa búið þar og verið í námi. Það nú ekkert annað en það að það meira segja búið að taka upp gjaldtökuhliðin og á að heimfæra það inn í þennan samgöngusamning sem hafa kynnt fyrir okkur á ráðstöfnu í Oslo síðastliðið vor. Það verið að spegla Oslo hingað og Reykjavík. En það bara passar ekki. Það sama óánægjan þar núti eins og hér í Reykjavík með samgöngumálin. Á Íslandi verður fólk að hafa að minnstakosti einn fjölskyldubíl. Að minnstakosti. Sum heimili þurfa að hafa 2 fjölskyldubíla. Vegna búsetu, staðsetningu vinnustöðvar, staðsetningu leikskóla og skóla, staðsetningu frístundar hjá börnum. Hér komið breytingatillaga við þessa frábæru tillögu frá tillöguflytjanda borgarfulltrúar Mörtu Guðjónsdóttir það að svæfa og þvæla málið. Svæfa og þvæla málið. Fá það inn í lægra sett stjórnvald sem hvorki meira né minna en þriðja þrepið að borgarstjórn. Fyrst það borgarstjórn, svo það borgarráð, svo það nefndur ráð. Þetta farið að brjóta gegn lögum hvernig öll mál eru afgreiddir í borgarstjórn. Akkur hefur meirihlutin ekki kjark í það að fella hér mál grimt, þessi góðu mál, í stað þess að vísa þeim alltaf
undir feldin hjá sjálfu sér, þar sem þau eru þvæld og svæfðin í nefndum og almenningur kemst ekkert í það hvernig atkvæðagreiðslur falla þar. Og náttúrulega alls ekki í beina umræðu vegna þess að þessir fundir eru trúnaðarmál. Eini glugginn út úr nefndum það að kjörnir fulltrúar hafa bókunarrétt, punktur. Almenningur kemst ekkert í þær umræður sem eiga sér stað í þeim nefndum. En að leggja fram þessa tillögu ásamt tillögu sem að sjálfstæðismenn í borgarstjórn hafa lagt fram á þessu kjörtímabili varðandi eins og til dæmis snjallljósastýringuna sem bráðsnjöll og bráðnauðsynleg og sjálfstæðismenn hefðu líka forgang það að leggja hér fram tillögu að lýsa upp gangbrautir. Að vísu var það samþykkt að fara í tilraunarverkefni með það. Það verður bara viðurkennast og það verður bara að segjast eins og að sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn leiðandi hér í nýjungum að tillögum í samgöngumálum. Það sjá það allir. Ég hrósa mínum pólitískum andstæðingum ef ég sammálaðum að sjálfsögðu. Það skylda mín að gera það. Þetta hefur ekki fallið vel í meirihlutann. Þeir eru fastir í fortíð. Þeir eru fastir í þeirri fortíð til dæmis að Reykjavíkurborg eigi ekki sem sagt að það sé hægt að kolefnisjafna Reykjavíkurborg árið 2040. Þá spyr ég á að banna farþegaskip í Faxaflóahöfnum? Á að banna fiskiflotan? Á að banna alfarið alla bíla? Erum við virkilega stödd á þessum stað að halda það að þessi meirihluti geti komist upp með þetta eftir næstu kosningar? Nei. Af þessari leið verður snúið. Ef að þessi tillaga og allar hinnar sem að hafa verið hér til umræðu sem sýnir fram á framsýni og lausnir í umferðarmálum hér í Reykjavík, snjallljósavæðingartillagan var rökstudd á þann hátt að ef það yrði farið í hana, þá var hægt að greiða hér úr umferðum 35–50% hvorki meira minna. Umferðarvandinn bara úr sögunni ef það væri farið þessi leið. Hræódýr leið með við hérna rándýru borgarlínu. Hræódýr leið. En viljinn nefnilega ekki þar að greiða úr umferð. Viljinn þar að þrengja að umferð, svo þegar allt orðið stíflað, þá fundur upp nýr gjaldstofn sem heita tafagjöld. Þetta náttúrulega algjör snilld. En hverju borga? Það eru notendur. Það eru notendur og það eru við sem erum á enn einu sinni að borga fyrir uppbyggingu á vonlausu gamaldags úreltu fyrirbyrði sem kölluð borgarlína sem raunverulega bara lína á blaði því eins og ég fór hér yfir í fyrri umræðu þá veit svo sem engi hvernig þetta á að líta út. Við þurfum nefnilega aðgerðið núna. Þessi tillaga hér að Reykjavík veri leiðandi í aðlögun umferðarmerkinga í samræmi við tækninýjungur í umferð. Þetta alveg bráðsnjöll tillaga og ætti að samþykkjast hér núna að því við þurfum aðgerðir núna. Ekki eftir 10 ár og ekki eftir 15 ár eins og samningurinn kveður á Við þurfum aðgerðir núna. Frá með deginum í dag og fram að 10 ára tímabilinu. Það virðist einhvern veginn alveg gleymast. Ég styð þessa tillögu, hún frábær eins og aðrar tillögur sem hafa komið fram í samgöngumálum hér inn í borgarstjórn frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Snilldartillaga sem ég styð eins og allar hinnar sem frá þeim flokki hafa komið. Ég styð nefnilega framtíðina, ekki fortíðina. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir óskast eftir að veita andsvari við ræðu hennar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég krefst þess að rétt sé haft eftir mér hér í ræðustól. Ég sagði ekki að það myndi auka umferð að samþykkja þessa tillögu. Heldur benti á niðurstöður ein af viðamestu rannsóknar sem gerð hefur verið á sjálfkeyrandi bílum og OECD styðst meðal annars við. Einnig langar mig að benda á það að koma með breytingatillögu sem nú ekki, þetta ekki stórtæk breyting, en þetta er breyting sem vísar tengist praktík tillögunar, það að hún nýtist beint í ákveðna vinnu, ekki að svæfa tillöguna og
Og þetta orðin svolítið skrítin röksemdafærsla þegar við erum allt í einu farin að brjóta lög með því að samþykkja tillögur frá minnihlutanum. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta sama gamla taktíkin, ekki svara efnislega og búa eitthvað til. Ég hef frá því ég settist í borgarstjórn gagnrýnt þessi vísunar tillögu flutning meirihlutans. Fara með öll málin í nefndir. Svæfaðu þar, þvælaðu þar, gera þau að sínum. Ég bara áttaði mig á þessu strax á fyrsta fundi, hvert var að verið að fara. En formaður skipulags- og samgönguráðs virðist ekki átta sig á því að með sjálfkeyrandi bílum, eins og frummælandi fór hér yfir, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, þá jafnframt verið að virkja deilihagkerfið. Og mér til efs að þetta auki bílaumferð á götunum vegna þess að þá verða sömu bílarnir í notkun allan sólarhringinn. Þá eru þessi bílaðir pantaðir fram og tilbaka og eru sífellt í notkun. En auðvitað það svo að fólk sem að horfa til fortíðar að leysa samgöngumál framtíðarinnar skilur ekki kannski nýja tækni, því miður. Það hefur sannast hér í þessum samgöngutillögum Sjálfstæðisflokksins sem að hafa ekki fengið náð fyrir augum meirihlutans. Allar framúrstefnulegar miða, allar að því að endurspegla það nýjasta sem að gerast í nágrannalöndunum okkar, endurspegla það að gera flæði umferðar ennþá skilvirkara. Því að meirihlutin fastur í fortíðinni. Þeir vilja hafa umferðarteppur, þeir vilja hafa mengun sem af því hlýst, ekki síst mengun. Það sannað að bílar menga mjög í lausagangi þegar þeir eru að bíða ljósum og taka á stað á ljósum. Þá ekkert verið að hugsa loftslagsmálin, ekki staf. Hugsa ykkur umferðarflæði Reykjavíkur myndi batna 35–50% bara við það að taka upp snjallljósalýsingu. Hugsa ykkur hvað það yrði léttara varðandi mengunarmál í Reykjavík eftir það. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að svara andsvari, veitir og andsvar öðru sinni, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar til að árétta hér að með þessari breytingartillögu sem að ég búin að fara yfir hvers eðlis legg ég til að hún sé samþykkt og vísa til framfylgdar og endanlegra útfærslu umhverfis- og skipulagssviðs sem sér að útfæra hana. Mér finnst ekki ásættilegt að borgarfulltrúar hér séu ásakaðir að búa eitthvað til. Ég bjó ekki til þessar rannsóknir sem að ég að vitna í varðandi sjálfkeyrandi bíla. Ég get ekki státað af því. Já, þannig ég held vætum bara að halda okkur við staðreyndir og hvernig væri nú bara að fagna því að það stendur til að samþykkja tillöguna svo breyta. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það stendur ekkert til að samþykkja þessa tillögu sem liggur fyrir fundinum. Það lagt til með breytingartillögu að vísa henni inn í skipulags- og samgönguráð. Það lagt til að breytingartillagan verði samþykkt á ykkar forsendum, ykkar í meirihlutanum. Þess vegna ekki hægt að tala það að sé verið að samþykkja hér tillöguflytjanda Mörtu Guðjónsdóttir. Hvaða leikaraskapur þetta? Hvaða leikaraskapur þetta? En svona þarf maður að hafa öll skilningsvit á fullu til að svara því sem að hér kemur og klækjónum sem að felst í því að koma hér góðar tillögur, hvernig meirihlutin á að ná sér út úr þeim, því að oft á tíðum þó eitthvað samviska, eitthvað stóra bakvið að fell ekki tillögur beint. En þetta akkurat málsmeðferðin. Svaka gleði með það að meirihlutin sé hér að samþykkja tillögu borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttir. Nei, hér liggur fyrir fundunum breytingartillaga
Þannig að það er verið að færa tillöguna, upphaflega tillögu, úr þeim búningi sem hún inn í breytingatillöguferli á forsendum meirihlutans. Á forsendum meirihlutans. Það sjá allir í gegnum þessi leiktjöld. Það sjá allir í gegnum þennan leik sem að meirihlutinn hefur verið að leika frá síðustu kosningum og mér sagt að þetta hefur verið notað líka á síðasta kjörtímabili og þar áður líka. Það faktist óþolandi fyrir okkur í minnihlutanum að við getum ekki lagt hér fram eina einustu tillögu til afgreiðslu, já eða nei. Fella eða samþykkja tillögunar. Eins og bara gerist í öðrum atkvæðagreiðslum eins og hérna út í þingi. Það það bara annarkvort fellt eða samþykkt frumvörpin þar. Það ekkert vísunardæmi þar og þvælt og ruglað. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að svara andsvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, kæri Sjálfstæðisflokkur í borgarstjórn, þið aldeilis klappstýru sem hér fer með ykkur og mikinn, eiginlega miklu meira heldur en þið í dag. En mér finnst hérna þessi tillaga áhugaverð af því að umferðarmerkingar eru jú eðlilega eitthvað sem við viljum skoða. Við stöndum á miklum tímamótum í samgöngumálum fyrir næstu 15 árum og það algjörlega eðlilegt að gera úttekt á umferðarmerkingum. Það það sem við köllum low hanging fruit eða lár ávöxtur til þess að fá sér og það algjörlega eðlilegt að við skoðum það. Mér finnst líka áhugavert og þetta bara mjög áhugaverð umræða því að við fórum frá því að vera að tala um skipulagsmál og samgöngumál yfir því að það sem við verðum að tala um núna hérna það sem við getum kallað hardware og software því að hér jú talað um sjálfkeyrandi bíla og þeir eru staðreynd og þeir eru klárlega eitthvað sem að mun að verða með okkur í framtíðinni. Við erum búin að sjá þetta í mörg ár þróast í lestum og í almenningssamgöngum ákveðna sjálfstýring á því og það alveg klárt að á næstu 20-30 árum munum við mæta einhvers konar svona framtíð. Hvert hún þróast veitum við ekki alveg. Við vitum hins vegar að deilihagkerfið að þróast og það á fullri ferð og það þarf ekki sjálfkeyrandi bíla með og það ein umræða sem við eigum alveg eftir að taka hérna í borgarstjórn. Það hvernig ætlum við að mæta þeirri framtíð og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hitti nefnilega naglann á höfuðið áðan þegar hún sagði bíll í stöðugri vinnu. Því að það nú bara þannig í nágrannalöndum okkar, meðal annars í Þýskalandi, að þar eru að þróast deilihagskerfi sem eru þannig. Það í rauninni svona svolítið eins og lokal Uber eða Uber okkar fólksins sem þýðir þannig að það eru til núna þegar upp og forrit sem gera það að verkum að nágrannar geta saminast bíla. Þannig ef ég á bíl, ég bý í Árbænum, og Bjössi Gísla hérna, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, býr líka í Árbænum og ef við erum á sikkurri vaktinni, þá gæti ég lánað eða leigt beinni bílinn helming sólarhringsins til dæmis og ég ekkert að grínast með þetta. Þetta bara eitthvað sem nú þegar byrjað og þetta var kynnt á samgöngudegi hérna, sem var haldinn hérna af Bílgreinasambandinu og af félögum okkar í FIB því að ég nú svo mikið í þeim bransa. Og það var fyrir 2017 var haldið hér stórt þing í Hörpu þar sem einmitt var rætt að svona fyrirkomulag að þróast áfram og við erum búin að vera að tala um þetta svolítið lengi og ég hef áður komið inn á deilihagkerfi hérna í Pontu því að það hefur ekki bara með samgöngur að gera, það hefur líka með ýmislegt annað, ég hef líka rætt hér deilihagkerfi þegar kemur að mat. Allt byggir þetta á ákveðnum forritum þar sem að maður getur í rauninni deilt sínum eigin gæðum. Og grunnhugsunin þekkjum hana vel í Airbnb og Uber en þá þetta það sem kallast fyrirtæki að vinna með ferðamönnum oftast. En við erum fólk að vinna með öðru fólki sem eru jafnvel nágrannar okkar. Þannig að ég gæti sem sagt ef við tökum þetta eitthvað aðeins í raunveruleikann þá gætu ég og Björn Gíslason borgarfulltrúi deilt sama bílnum
og við þurfum að finna leiðir til þess að mæta því í svona skattalegu umhverfi og fleira. Ég gæti líka, þau kvöld sem ég ekki í borgarstjórn, þá gæti ég nota sama app og sagt, heyrðu, ég ætla að elda stóran skammt af lasagna. Svo stóran skammt að hann fyrir 10 manns. Og svo sendi ég út í appið og nágrannar mínar þarna í Árbænum, þeir bara pikka í, ég ætla að fá skammt, ég ætla að fá skammt, ég ætla að fá skammt. Og svo kemur fólk til mín og sækir skammtin sem ég rauninni selðum að því að mér gaman að elda, ógeðslega góð að elda lasagna og þetta það sem deilihagkerfið nákvæmlega að gera núna. Þetta erum við að sjá í Þýskalandi, þetta erum við að sjá í Hollandi, þetta munum við sjá vonandi hérna á Íslandi að einhverju leyti líka og það eru fullt af aðferðafræði. Við getum líka verið að skjóta húsnæði við hvort annað. Þá það ekki Airbnb, heldur bara persóna á móti annarri persónu. Þannig ég held að við þurfum klárlega að taka þessu umræðu og við þurfum að finna leiðir hvernig borgir geta mætt þessum deilihagkerfum og svona þeim ramma sem við viljum síðan sjá í kringum þetta. Þannig að ég fagna gjarnan þessar umræðu og ég held við ættum að taka umræðan deilihagkerfið kannski líka bara svolítið áfram í framtíðinni með mögulega tillögum, gerum það en umferðarmerkingar, heildarúttekt, low hanging fruit auðvitað að fara að gera það. Borgarfulltrúi frá Þórdís Lára Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur óska eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti og geta borgarstjórn. Ég ætla nú að koma hérna bara upp og ræða þessa tillögu sem liggur hérna fyrir, tillögu okkar sjálfstæðismanna sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir flutti áðan. Mér hugnast núna mörgu leyti, ég tel hann að vera mikilvæg og ég tel hann að vera tímabæra og ætlaði aðeins að taka í leiðinni dæmi eða hérna segja frá því að hvernig þetta getur virkað og það máttu svo sem alveg ræða það undir fjórðalið sem umræðum öruggari göngutengingar hérna sem verður á dagskrá eftir en það svo sem allir að taka það núna að hérna þannig háttar víða í borginni að merkingar eru mjög óskýrar og við erum því miður að sjá það við sem erum í ágætistengslum við borgarbúa og félag borgarbúa, skólanemndir og foreldrafélög í skólum þar sem að umferðin hættulegri heldur en í kringum aðra skóla að þetta orðið stórt vandamál og ég þarf þessum dæmi að bara núna nýlega þá hitti ég foreldra frá Hátaskóla, þar sem að börn hafa verið í hættu og höfðu einhver slasast, einmitt út af því að merkingar voru ónógar og illa en staðir. Yfir þetta fóru við með foreldrum barnanna og sérfræðingum borgarinnar í þessum málaflokki og við vorum öll saman það sem sátum á þeim fundi að það þurfti að grípa strax inn í. Að gera börnum það skýrt hvar þau að fara yfir og gera ökumönnum það sömuleiðis skýrt. Nú ætla ég ekki að fara að bætast í hóp þeirra borgarfulltrúa sem hafa verið að tala bílana sína. Ég ætla samt að segja það að minn bíl, þó ekki sé merkilegur, að hann ágætlega búinn að hann skynjar merki og merkingar. Og ég held að minn bíl sé ekkit merkilegri heldur en þeir bílar sem að koma á götuna núna, að þau eru fattar að innihalda þessi tæki sem að til þarf myndavélar sem lesa og þess vegna það miklu meira áreiðandi heldur en hefur verið hingað til að þessar merkingar séu hérna réttar hann að bílinn geti lesið rétt úr þeim og brugðust við að því að bílar í dag og meðal annars bílinn minn hann getur stöðvað ef vegfarandi gengur fyrir bílinn hann þeim búnaði og þetta bara ósköp venjulegur bíl sem að hérna tiltölulega nýr. En þannig þróunin og ég ekkit viss það að við hér sem sitjum inn í þessum sal gerum okkur grein fyrir því hvað þróunin hann hröð og hversu víðtæk eða útbreidd hún hún miklu útbreiddari. Sjálfur hafði ég ekki hugmynd þessi búnað að vera til staðir í bílnum og það var ekkit sérstaklega kynnt þegar ég kaupið þann bíl, en hann komin í bílana, við þurfum að nota þetta því þetta öryggisatriði. Fyrst og fremst í mínum huga þetta öryggisatriði, við þurfum að bæta umferðaröryggi og það þetta stóra málið. Aðeins hvað varðar áhyggjur margra borgarfulltrúa í þessum sal meðal annars og fleiri að þessi þróun sem að verða, til dæmis eins og með sjálfakandi bíla, geti haft slæm áhrif á varðandi loftslagsmál.
þá langar mig bara til að segja ykkur hér inni að það eru aðrir og fleiri sem hafa stærri og meiri áhyggjur af þessum málum og ég ætla að lofa ykkur því að þessir aðilar eru að leita leiða til þess að bregðast akkurat nákvæmlega við þessu. Þannig að þið þurfið ekki að hafa eins miklar áhyggjur af því og þið verðist hafa að þessi mál verði leyst hér í þessum sal. Ég hef sagt það áður og ég hef haft hingað til tröllatrú á tækniþróun og tæknivæðingu, framþróun, framsýn og skilningi þeirra sem að vinna þessi mál. Það eru stærri borgir að fást við þessi vandamál. Það eru bílaframleiðendur, það eru notendur, bílanotendur, það eru aðrir sem að fást við það að þeir vilja ekki hafa ástandi eins og þeir í dag. Ekkert frekar en þið og ekkert frekar en ég eða við. Þannig að ég heldur að sé mjög mikilvægt skref sem við erum að taka núna og það er mjög gott og áhugavert og metnaðarfullt að í þessari tillögu sé gert fyrir ráð fyrir því að Reykjavík verði svolítið leiðandi í þessu. Og það er ekki í þessari tillögu sem maður þarf að hafa áhyggjur af, ekki neitt. Hins vegar er breytingatillagan og ég fagna því auðvitað. Mér finnst það mjög gott að heyra það að það sé samhljómur og við séum farin að ræða svolítið í takt þetta. Þá langar mig til að benda á það að þessi breytingatillaga sem liggur nú fyrir og Sigurborg borgarfulltrúi Ósk Haraldsdóttir, fyrir ekki Sigurborg, ég bara glemdi höfðunafninu eitt augnablik, en það sem að koma fram í þessari breytingatillögu smá vandkvæðum háð að því að til þess að þetta geti gengið, til þess að okkur verði eitthvað á með þessa tillögu, þessa hugsun sem við erum öll sammála að þurfa að verða, að við þurfum að nota tæknina, við þurfum að vera með í tækninni, þá er það að við getum auðvitað ekki haft þetta þannig að vísa þessari tillögu til umhverfis og skipulagssviðs, til framfylgdar og endanlegar útfærslu. Og ég ætla að segja ykkur út af hverju það er ekki hægt. Það er einfaldlega ekki hægt út af því að það eru miklu fleiri sem koma að málinu. Ég ætla að nefna bara 2 aðila. Ég ætla að nefna Vegagerðina sem er veghaldari á mörgum stærstu og erfiðustu götum borgarinnar og svo ætla ég líka að tala annan aðila sem lögreglan á höfuðborgarsvæðinu. Við þurfum að hafa þessa aðila með okkur og þess vegna segi ég að tæknilega séð getum við ekki haft það þannig að við ætlum að klára þetta til endanlegar útfærslu. Við verðum, og ég veit Sigurborg, Sigurborg Haraldsdóttir borgarfulltrúi, ef þú ætlar að koma upp á eftir og veita ansvar, að þú hafir hana sama skilning, en ég vil bara segja það að við getum ekki haldið þessum aðilum utan þess vegna gengur og til að okkar sjálfstæðismanna og ég skal halda því fram að það eru nú fleiri en Vigdís Hauksdóttir sem er hrifin af þeirri tölu. Það eru margir miklu hrifnar af henni heldur en bara borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að við þurfum að hafa alla með okkur og við þurfum að hafa lögregluna með okkur og við þurfum að hafa Vegagerðina með okkur og það er ekki nóg að við séum að gera þetta ein og sér og taka þess ákvarðanir hér í þessum sal. Þannig að guðanabænum er ekki bara til að samþykkja þessa tillögu frá okkur. Takk. Borgarfulltrúi Örn Haraldsson hefur þá lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir óskar eftir að veita ansvar. Ertu með ansvar? Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ástæðan fyrir þessari breytingatillögu er sú að samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti er að fara í endurskoðun á reglugerð umferðarmerki. Þess vegna legg ég til þessa breytingatillögu. Fyrirgefðu Sigurborg, ég bið þögn í salinn. Gjörðu svo vel, Sigurborg. Og það er eðlilegast og langt praktískast að úttektin fari fram samhliða endurskoðun á reglugerðinni. Reykjavíkurborg á fulltrúa í þessari endurskoðun sem er unnin af ráðuneytinu og hún er að sjálfsögðu unnin á gríðarlega breiðum vettvangi þar sem við erum aðeins einn aðili af rosalega mörgum. Öll sveitarfélaginu og höfuðborgarsvæðinu munu koma að þessu, Vegagerðin, lögreglan og í rauninni miklu fleiri. Það er engin ástæði til að gefa sér að svo verði ekki. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Svara þá ansvari, Örn Þórðarson borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að heyra þetta. Þá má bara búast við því að ég sé að ótúlka þessi orð þetta sem eru í niðurlagi breytingatillögunar sem eru svohljóðandi með leyfi forseta. Tillögun er vísað til umhverfis- og skipulagssviðs til framfylgdar og endanlegrar útfærslu. Að þá er ég væntanlega að þessum orðum sögðum frá borgarfulltrúa Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur að lesa of mikið og var ágætt að hún myndi staðfesta það að þetta yrði gert í góðu samræði við alla þá aðila sem að málunum koma og þá spyr ég bara enn og aftur, er það nokkuð til fyrirstöðu því að við samþykkjum tillöguna bara eins og liggur fyrir frá okkur í Sjálfstæðisflokknum? Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari, veitir á andsvar öðru sinni. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Já, kæri forseti borgarstjórn, ég legg áherslu á að það er hárrétt, þetta verður unnið í samráði að sjálfsögðu. Ástæðan fyrir þessu orðalagi er einfaldlega svo að við samþykkjum tillöguna og svo vísum við til sviðsins þar sem að sérfræðingarnir starfa og munu útfæra hana endanlega. Það er ekki okkar að útfæra niður í smáatriðin, heldur er það í höndu sérfræðingarna, það er eins og var okkar að gera stefnuna, tillöguna, samþykkjana. Ástæðan fyrir að gera þessa breytingatillögu er svo að það er mjög mikilvægt að binda þetta við þessa endurskoðun þannig að þetta haldist í hendur, þannig að við séum að vinna eins góða vinnu og mögulega hægt er fyrir borgarbúa þannig að þetta skili sér allt og í raun og veru fáum við mest fyrir peningin þegar þessi vinna leggst saman, það er ákveðin samlegðar áhrif sem að skilar þá okkur vonandi bestri niðurstöðu. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að veita andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er mér svo sem að meina laus að fella þessa tillögu. Og mér þykir það líka dálítið einkennilegt að þegar fólk er í tillögugerð að það leiti þá ekki til sérfræðinga sem að vita og hafa yfirsýn yfir málaflokkinn, hvað er verið að gera og hvort að eitthvað sé í farvegi. Og svo erum við alltaf að ræða í borgarstjórn, okkur getið ekki bara samþykkt þetta hvort er í farvegi, en það hefur enginn einhvern veginn talað við neina sérfræðinga. Það er ekki pólitík í mínum huga. Það eru bara slæli vinnubrögð. Og þess vegna væri ég bara alveg til í að fella þessa tillögu. En í stað þess þá bara köfuðum við ofan í hana og komum með svona breytingatillögu sem við getum fellt okkur við. Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Þá er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég er nú bara á jákvæðanótunum og held að við getum alveg unnið með þetta áfram inn í sviðinu og ráðinu. Ég held að þó svo það hefur kannski hreinlega bara afgreiða þetta beint, þá er ég bara ánægð með það að við ætlum að vinna áfram með þetta. Það er bara eitthvað sem ég get fellt mig við, að hún sé ekki í felld. Ég held að þessi tillaga, hún hefur nokkra hliðar. Hún er í fyrsta lagi snjallvæðing, hluti af þessum tillögu pakka sem við höfum komið hérna með í borgarstjórn núna í haust. Við höfum verið að koma með tillögur sem eiga að skila góðum árangri, nútímalegar, ekki dýrar og þær eru að komast í farveg. Við sjáum það. Það var ánægilegt að sjá að ljósastýring er inni í samgöngusáttmálanum sem við vorum að ræða hérna áðan og við sjáum að þessar hugmyndir eru að skila sér. Við sjáum líka að það er tekið jákvætt í það að gera snjallvæðingu á gangbrautarljósunum og gönguþverjunum eins og við höfum komið hérna inn og erum verið að vinna í. Það er líka jákvætt. Og þetta er svona ein hliðin á peningnum. Annað er að við erum að horfa upp á öryggismálin. Það eru alltaf meir og meiri kröfur til öryggismála í þjóðfélaginu, hvort sem að ræða slys á sjó eða iðnfyrirtækjum eða hjá okkur hér í borginni. Við þurfum að vera í fremstu röð, allra fremstu röð sem höfuðborg Íslands að passa öryggismál gangandi og hjólandi ekki síst, en allra sem eru í umferðinni. Við sjáum að alvarlegum slysum á reiðhjólafólki hefur fjölgað samhliða aukinni notkun reiðhjóla og merkingar eru bara grundvallaratriði. Þær þurfa að vera í lagi og þær eiga að vera
í fremstu röð. Það er að segja, við að vera með nýjustu merkingar. Það er margt sem þarf að skoða, bæði nýja reglugerðin sem að koma, nýju lög og ný reglugerð. Síðan það þannig að það eru margar merkingar sem eru sér íslenskar. Margir ferðamenn eru ruglaðir í rýminu þegar sjá merkingarnar á Íslandi sem eru öðruvísi, ýmsar reglur sem eru öðruvísi heldur en í öðru löndum og svo framvegis. Það er eitt af því sem þarf að skoða. Og síðast en ekki síst þá það náttúrulega það að tækin sjálf og svo yfirbylting sem við erum að horfa á að segja að gerast núna kallar á að merkingarnar séu skýrar svo að bílarnir og tækin geti skilið hvar þeir eru stödd. Þannig að ég bara kemur upp til þess að fagna því að það verið unnið með þessa tillögu og ég treysti því að það verið gert vel og við stöndum saman að því að fara í praktískar leiðir. Það ýmis verkefni sem eru stór og kannski verði ekki veruleika en þetta eitthvað sem við getum gert. Þetta eitthvað sem við eigum að gera og heitir bara á okkur að fylgja þessu vel á eftir og slum verið bara í góðu skapi. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls og í síðust á mælskrá sem stendur Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, mér finnst bara gott að við séum að fara hér í þessa heildarúttekt og sérstaklega bara í ljósi svona breytts veruleika. Það hefur aðeins verið talað hérna Uber, aðeins var inn á það, þannig að mér langaði bara aðeins að koma upp og segja einmitt að ég vil alls ekki að það komi hingað og mér finnst ekki að við ættum að styðja það ef að það kemur hérna eitthvað til tals og þau hafa nú komist í fréttirnar fyrir það einmitt að koma hræðilega fram við starfsfólk og virði ekki réttindi starfsfólks og greiði ekki skatta, greiði ekki sanngjörn laun og þannig að mér langaði bara aðeins að koma upp og nefna það því að það kom aðeins inn í umræðina varðandi samgöngukerfið og framtíð þess, þannig að mér langaði bara aðeins að nefna það inn í þetta innlegg, þannig ég ætla bara að hafa þetta stutt. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og síðust á mælskrá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðuna hér í dag. Hún hefur að mestu leyti verið mjög jákvæð og mér sýnist allir borgarfulltrúar vera einhuga þær aðgerðir sem við þurfum að fara í að bæta umferðarmerkingar og taka á móti nýrri tækni. Auðvitað hefðum að vilja að tillagan hefði verið samþykkt óbreytt en það voru litlar tæknilegar breytingar á henni í meðferðum borgarstjórnar og meðferðum umræðunar hér sem að við föllumst á og við fögnum því reyndar. Ég ætla að fá að lesa bókun okkar sjálfstæðismann í málinu. Sjálfstæðisflokkurinn fagnar því að tekið hafi verið jákvætt í tillöguna og hún samþykkt með smávægilegri breytingu. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til ýmislegt tengist nýjungum í samgöngum á yfirstandandi kjörtímabili, meðal annars snjallvædda ljósastýring og snjallar gangbrautir. Við stöndum nú á þröskuldi tæknibyltingar í samgöngumálum. Sú bylting mun meðal annars felast í orkuskiptum ökutækja, sjálfakandi ökutækjum, fjölgun farartækja, byltingu í bestun og samræmingu umferðar og margfalt betri nýtingu umferðarmannvirkja. Í frumvarpa nýjum umferðarlögum tekið mið af þessari byltingu og stigið mikilvægt skref en í þeim gert ráð fyrir að heimila akstur og prófanir sjálfakandi bifreiða. Á meðan löggjafinn hefur svarað kalli tímans tæknibreytingar í samgöngumálum hefur Reykjavíkurborg sofnað á verðinum og enn ekki farin að huga þeim nauðsynlegu framkvæmdum sem ný tækni kallar á. Mikilvægt að Reykjavíkurborg bregðist við þeim öðru tæknibreytingum sem eiga sér stað í samgöngumálum og aðlagi innviði borgarinnar í samræmi við þær. Reykjavíkurborg, stærsta sveitarfélagið, á að hafa burði og metnað til þess að verða fyrsta sveitarfélagið til að innleiða sjálfkeyrandi tækni á götum borgarinnar og vegum landsins. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að taka til máls og lesa upp bókun, hyggst borgarfulltrúi lesa upp bókun. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég er að lesa hérna bókun í kjölfarið á ræðu minni í málinu og hversu ósátt ég við þessar vísunartillögu meirihlutans. Hefst hún hér og nú með leyfi forseta.
Borgarfulltrúi Miðflokksins styður tillöguna heilshugar, enda mikið framfaramál á ferðinni. Þá kannski rétt fyrirgefðu forseta að segja upphaflegu tillöguna heilshugar, bæti því við. Enda mikið framfaramál á ferðinni. Hún snýst framtíðina meðan stefna meirihluta sé fortíðin. Það óþolandi að borgarfulltrúar fái sjaldan að greiða atkvæði tillögur frá minnihlutanum sem liggja fyrir fundum borgarstjórnar. Hér verið að greiða atkvæði breytingatillögu frá meirihlutanum að vísa málinu inn í lægra sett stjórnvald til að þurfa ekki að samþykkja það á fundunum. Hér því á ferðina allt önnur tillaga en liggur fyrir og allt önnur atkvæðagreiðsla en tilstóð. Ég sit því hjá í atkvæðagreiðslunni til að sýna í verki mótmæli mín við málsmeðferðartillögum meirihlutans. Já, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að taka þetta mál svo lesur bókun. Þá verður gengið til atkvæða og verður fyrst greitt atkvæði breytingatillögu meirihlutans. Óskað að forseti lesi breytingatillöguna. Svo verðist ekki vera, þá verður gengið beint til atkvæði hana. Þau ykkar sem samþykkja breytingatillögu meirihlutans, eins og hann skeiði merki. Hún þá samþykkt með 22 atkvæðum. Þau sem á móti kunna vera. Hún þá samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Verður þá gengið til atkvæðum tillöguna í heild sinni svo breytta og hefstu atkvæðagreiðslan þau ykkar sem samþykkja tillöguna svo breytta, eins og hann skeiði merki. Jú, þetta bara tillaga breytt. Það þau sem á móti kunna vera. Tillagan í heild sinni samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Tekið fyrir þriðja mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að leitast verið að seinka skólabyrjun í fleiri skólum til klukkan 9 til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já. Kominn matur? Ekki hefur forseta ekki borist upplýsingar það. Við látum vita. Þannig að gjöra svo vel borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og afsakaðu þessi læti í okkur. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að lesa hérna tillögu Flokks fólksins á þessum borgarstjórnarfundi. Hún hljómar svona. Tillaga Flokks fólksins að skóla- og frístundasvið eigi samtal við skólasamfélagið í Reykjavík með það að markmiði að leita að fleiri skólum sem eru tilbúnir að seinka skólabyrjun og hefja kennslu klukkan 9. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að fela skóla- og frístundasvið að eiga samtal við skólasamfélagið í Reykjavík með það að markmiði að kanna hvort fleiri skólar eru tilbúnir til að seinka skólabyrjun og hefja kennslu klukkan 9 í stað 8. Borgarfulltrúi gerir sér grein fyrir ákveðnu vanda sem gæti skapast hjá einhverjum foreldrum yngri barna sem þurfa sjálfur að mæta í vinnu klukkan 8. Hann væri þá hægt að leysa með því að bjóða upp á morgungæslu milli 8 og 9 fyrir þau börn sem þess þurfa. Einhverjir skólar hafa nú þegar seinkað skólabyrjun til dæmis 30 mínútur, sumir skólar hafa einnig breytt lengt kennslustunda frá 40 mínútum yfir í 60. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur rætt við skólastjórnendur reynslu þeirra á seinkun skólabyrjunar og segja þeir hana góða. Börnin komi hressar í skólan og séu virkari, það sé rólegra yfirbragð á nemendum og minna álag á kennurum. Breytingin talin hafa verið til góðs fyrir alla. Með því að hefja skólastarf klukkan 9 gefst kennurum tækifæri áður en kennsla hefst til að sinna til dæmis undirbúningsvinnu eða foreldrasamskiptum sem þeir ella þyrftu að sinna í lok dags. Seinkun eða breyting á upphæð vinnutíma kennara gæti einnig dregið úr umferðarálagi í borginni á háannatíma. Mikilvægt að skoða heildarmyndina ef seinka á byrjun skóladags. Hvað varðar börnin þá eiga mörg börn erfitt með að vakna snemma, sérstaklega þegar myrkur úti. Alkunna að flestum úlingum þykir gott að sofa á morgnana. Rannsóknir hafa hins vegar sýnt að úlingar á Íslandi fara seinna að sofa en úlingar þjóða sem við berum okkur saman við. Þeir úlingar sem fara mjög seint að sofa finnst eðli málsins samkvæmt erfitt að vakna á morgnana. Svefntími barna og sérstaklega úlinga efni í aðra umræðu og sú umræða þyrfti að snúast hvernig hægt að styrkja foreldra í að taka á svefnmálum barna sinna.
Það umræða sem tengist ekki hvað síst snjalltækjanotkun barna og unglinga. Vitað að snjalltækjanotkun barna að kvöldlagi og fram á nótt að koma í veg fyrir að þau fari tímalega að sofa. Það mikilvægt að skólarnir bjóði þeim foreldrum sem telja sig þurfa leiðsögn snjallsíma og samfélagsmiðla notkun barna sinna að kvöldlagi. Ég ætla að lesa aftur. Það mikilvægt að skólarnir bjóði þeim foreldrum sem telja sig þurfa upp á leiðsögn snjallsíma og samfélagsmiðla notkun barna sinna að kvöldlagi. Ávinningur af seinkun á upphafi skóladags minni ef barn fer of seint að sofa og fær þar af leiðandi ekki nægan svefn. Í þeim skólum sem kennsla hefst klukkan 8:30 nokkuð það að börn komi engu að síður of seint sem gæti verið merki þess að betra að byrja síðar eða klukkan 9. Hvað sem þessu líður æskilegt að svefn unglinga í tengslu við byrjun skóladags verði rannsakaður nánar. Áhugavert væri að skoða hvaða áhrif ef einhver seinkun upp á skóladags hefur á lífstíl barnanna og þar með talið svefnvenjur þeirra. Það var mat eins skólastjórnanda sem borgarfulltrúi ræddi við sem hefur góða reynslu af seinkun skólabyrjunar að miklu máli skiptir hvernig heimilislíf og almenn rútína fjölskyldunar Svefn einn stærsti þáttur í lýðheilsu nemenda. Einhver kynni að óttast að ef skólabyrjun seinkað að þá muni börnin fara seinna að sofa sem því nemur. Í samtali við skólastjórnendur töldu flestir að það yrði ekki raunin. Með barn fyrir að sofa klukkan 2 fari það ekki endilega að sofa klukkan 3 af því að það á að mæta klukkutíma seinna í skólan. Börn eins og fullorðnir hafa ákveðin norm bæði sem börn og unglingar og síðar sem fullorðnir einstaklingar. Útivistartíminn enn ein breytan sem áhugavert verður að skoða í tengslum við svefn unglinga. Niðurstaða samtala við þá sem hafa reynslu af því að hefja skóladaginn seinna sú að almennt muni það lengja svefntíma barnanna. Ef hefja á kennslu klukkan 9 í stað 8 eða 8:30 þarf að finna lausnir á ýmsu öðru. Áður hefur verið talað að bjóða þar upp á gæslu milli 8 og 9. Skoða þar einnig hvort hægt væri að þjappa skóladagskránni meira saman til þess að nemendur séu ekki búnir seinna að degi til og komist þá seinna á íþróttaæfingar eða í annað tómstundanám. Einnig þarf að finna leiðir til að stytta vinnutíma kennara að lokinni kennslu. Mikilvægt að kanna afstöðu og viðhorf foreldra til seinkunar skólabyrjunar, til dæmis hvort það myndi henta þeim verr að vita barni eða unglingum heima eftir að foreldrar farnir til vinnu. Mikilvægt einnig að heyra raddir kennara, hvernig þeir sjá þennan tíma að morgni til. Ef hann á ekki að vera vinnutími, til dæmis vegna sveigjanleika í starfi og mögulega styttri vinnuviku sem nú til umræðu, hvernig eiga þá kennarar að ná að ljúka vinnu sinni fyrir hefðbundin fjölskyldutíma. Eins og hér hefur verið rakið á mörg að huga í sambandi við að seinka byrjun skóladags. Nú þegar eru fordæmi fyrir að hefja kennslu ýmist klukkan 8:30 eða 9 með góðum árangri. Sú tillaga sem hér lögð fram að skólabyrjun hefst klukkan 9. Það mat flestra þeirra sem starfa í skólum sem hefja kennslu seinna að seinkun hafi leitt til byltingar í skólastarfinu. Það því full ástæða til að skóla- og frístundasvið kanni með markvissum hætti hvort fleiri skólar sína áhuga á að hefja skóladaginn klukkan 9. Og í framhaldi af þessu þá langar mér bara að segja það að ég búin að skoða þetta dálítið vandlega og tala við marga vegna þess að þetta ekkert alveg einfalt eða skýrt mál. Það sem samt studdi mig í að mér finnst svo mikið truflun úr salnum. Þetta biðum að fólk aðeins að... Forsetinn býður ljóð í salnum. Takk. Já, það sem studdi mig þó í að koma með þetta hingað að það þeir sem að hafa af þessu reynslu voru ótrúlega jákvæðir og glaðir með þetta og það virðist þá í þeim skólum hafa fundist lausnir við svona ýmsu öðru sem að tengist þessu eins og það þarna þá boðið upp á gæslu snemma morguns og sumir kennarar hafa viljað nota þennan tíma líka til að gera annað en síðan líka dæmi það að fólk bara almennt séð að koma seinna til vinnu og þá það þetta bara kannski gott fyrir umferðarmálin.
Þannig að mér þetta mjög gaman að allavega að þetta fengi einhverja frekari skoðun og og bara þetta er bara tillaga samtal. Ég alls ekki tala sem einhver yfirboðari eða að vilja fara að stjórna hvernig skólarnir hafi þetta, en það væri forvitnilegt að heyra hvort að einhver væri fleiri til í að fara inn í þessar breytingar. Já, þá þakka ég bara fyrir og vonast til þess að þessi tillaga fái góðar viðtökur. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sem næst á dagskrá, næst á mældagskrá borgarstjórinn Dagur B. Reykjavík. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir þessa tillögu. Við höfum haft þetta málefni til umfjöllunar núna nokkurn skeið og svo umfjöllun hófst í raun af sem á þríþættu tilefni. Í fyrsta lagi, eins og hér er vísað til, þá hefur verið töluverð umræða skammdegi, klukkuna og samspil þess við lífsklukkuna, ef svo má orðið komast. Í öðru lagi að þá höfum við sem höfum verið að leiða umræður lýðheilsu í samhengi borgarinnar orðið þessa áskynja í greiningum og spurningalistum sem lagðar eru fyrir unglinga að það virðist vera ákveðið samspil milli svefns eða öllu heldur svefnleysis og aukins kvíða og jafnvel þunglyndiseinkenna sem var vart aukningar á til dæmis hjá unglingsstúlkum. Við höfum verið að velta því upp á nokkrum málþingum hvort að þetta tengdist snjallsíma notkun, en þetta getur líka tengst því sem býsna vel þekkt í svefnfræðunum að svefnmynstur unglinga annars konar heldur en fullorðinna og þar þessna huga alveg sérstaklega að því. Og síðan í þriðja lagi þá hefur þetta komið til tals í tengslum við lengd á vinnudegi barna. Fyrir nokkrum árum var gerð gangskur að því að stytta vinnudag barna með því að vinna með íþróttafélögum að því að æfingar sérstaklega yngstu aldurshópana myndu hefjast strax að loknum skóladegi og þar náðist mjög athyglisverður og markverður árangur. Sú þróun kannski aldrei endanleg og það mikil metnað bæði á íþróttafélögum og hjá foreldurum og oft hjá krökkum líka að bæta við æfingum eða stunda fleiri en eina íþrótt og svo framvegis, þannig að vinnudagurinn getur orðið býsna langur. En í þeirri umræðu þá var staldrað við það líka hvort að mætti hugsanlega þétta í raun bilið milli skóla og frístunda með því að seinka skóladegi barna til dæmis eða einkum hefur það verið nefnt varðandi unglingana en þó gæti það gilt yfir línuna. Þannig að til viðbótar við ágæta hugmyndum að skóla- og frístundaráð eigi samtal við skólana sjálfa að þá höfum við verið með í undirbúningi að annars vegar að draga saman hvað rannsóknir segja svefntíma, sólargang og alþjóðlega reynslu í þessu og síðan hvað þetta myndi bara þýða fyrir í raun það að koma skóladeginum fyrir samkvæmt aðalnámskrá og tengja það við frístundaframboðið og síðan frístundaframboð annara fyrir svona klassískan skóladag og gera þessu fjárhagslega greiningu og gera í raun ekki tillögur einhverja tiltekna breytingu eins og að færa skóladaginn til 9 eða 10 eða annað fyrir að þessar greiningar lægi fyrir. Í þessu felst þessar nálgun kannski svolítið breiðari nálgun en í tillögunni felst, en ég vona að því verið vel tekið þegar ég legg til að þessu verið vísað til mín inn á skrifstofu borgarstjóra sem hefur verið að leiða undirbúninginn að þessu, en við munum hafa gott samráð við skóla- og frístundarsvið við mótunina og útfærsluna. Landlæknir hefur á undanförnum fundum lýðheilsu í samhengi borgarinnar verið að taka upp mál sem tengja svefni mjög mikið og hefur bent á bók
sem svona svolítið dregur saman miklar rannsóknir fyrir áhuga fólk þetta og bendi á hana. Hún heitir Why We Sleep og dregin saman af rannsakanda og prófessor á sviðinu sem svarar mjög mörgum áhugaverðum spurningum svefn en kastar líka fram áhugaverðum spurningum hvort að samfélagið sé að koma nægilega til móts við það sem við vitum svefn og svefnmynstur til dæmis mismunandi aldurshópa eins og unglinga. Þannig að ég legg til að þessu verið vísað til mín og skrifstofu borgarstjóra og unnið áfram í samráði við skóla- og frístundarsvið og þá sem koma að lýðheilsumáli. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið máli sinna næst á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, mér líst ágætlega þessa tillögur og mér líst heldur ekki illa það að við ætlum að vinna hana áfram í sameiningu og gera svo sem eitthvað athugasemd við það að þetta skulle vera málsmeðferðin, að þetta færi til borgarstjóra til frekari úrvinnslu og sömuleiðis til skóla- og frístundasviðs, þar eru sérfræðingarnir okkar. En mér langar samt aðeins að nefna að það eitt sem hugnast ekki alveg fullkomlega, það að það sé með eitthvað svona valdboði verið að ákveða klukkan hvað skólarnir eru að byrja. Ég held að við höfum frekar að nota okkur það að vera sveigjanleg með þann tíma sem að skólarnir geta byrjað og það þarf að vinna þetta í góðu samstarfi við framkvæmdastjóra sveitarfélagsins, fræðslu yfirvöld innan sveitarfélagsins og ekki síður það sem að mér finnst kannski mestu máli skipta við skólastjórnendur sem að síðan vinna þetta í góðu samráði við foreldra einhverju leyti og einhverju leyti við börn. Og ég ætla að nefna ástæðuna fyrir því að mér finnst þetta skipta miklu máli að því að það er mjög mismunandi eftir aðstæðum hvenær er skynsamlegt að hefja skóla á mótnana, að það getur bara verið að praktískum ástæðum gott að dreifa sig yfir inn í morguninn og sem dæmi má nefna að sumstaðar þar sem eru skólar, bæði yngsta og miðstig, sem byrja á öðrum tíma heldur en eldri bekkirnir til þess að létta álagi fyrir utan skóla og létta álagi í skólanum og það er ekki síður sumstaðar háttar þannig til að í næsta nágrenni við skóla eru framhaldsskólar og þetta samtal þarf auðvitað að vera og ég vænti þess að skóla- og frístundasvið og borgarstjóri og skólastjórnendur á hverjum starfsstað í hverjum skóla fyrir sig að þeir auðvitað horfi til allra þess að þátta. Þess vegna segi ég að þetta á auðvitað fyrst og fremst að vera valkvætt og við höfum að nýta þennan sveigjanleika í klukkan hvað skólinn byrjar einmitt til þess að ná fram þessum ávinningi sem hér er lýst. Ég ætla svo sem ekki að fara að ræða ávinningin af góðum svefni. Við erum á góðu róli núna, komum langt með dagskrána og ég ætla ekki að tefja þetta, klukkan er ekki nema rétt að vera að ganga 7. En bara fagna því að þetta skulle vera komið í þennan farfi og gott að það sé svona góður hljómur og taktur og við séum samstiga í mörgum málum í borgarstjórn í kvöld og vonandi verður það áfram. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið máli sinna næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég er ekki hér í andsvari við síðasta ræðumann en ég er honum ósammála. Það er engin samstaða eða samkomulag í borgarstjórn í dag. Þessi tillaga er þannig gerð að það er hægt að samþykkja hana núna. Því í fyrstu málsgrein hennar stendur flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykkja fela skóla- og frístundasviði að eiga samtal við skólasamfélagið Reykjavík með það að markmið að kanna hvort fleiri skólar eru tilbúin til að seinka skólabyrjun og hefja kennslu klukkan 9:08. Hvað er hættulegt við það að samþykkja samtal? Hvað er hættulegt við það? Hvert er svar borgarstjóra? Nei, við skulum alls ekki greiða hér atkvæði þessa tillögu, þetta getur verið allt of hættulegt. Ég ætla bara að leggja það til að henni verður bara vísað til mín og á mína skrifstofu. Hvað er að í borgarstjórn?
Hvað er að hjá meirihlutanum? Þetta er sára saklaus tillaga. Hefur engan kostnaði för með sér, engan. Þetta er bara hvatning til þess að samtal eigi sér stað á þeim grunni hvort það séu skólar, fleiri skólar í Reykjavík sem vilja hafa sveigjanlegan opnartíma. Hvenær skólarnir byrja á morgnana? Er ekki verkalýðshreyfingin sífellt að tala það að vera með sveigjanlega vinnutíma? Fellur þetta ekki fullkomlega undir þá stefnu? Jú. Eins og með tillöguna áðan frá borgarfulltrúanum Mörtu Guðmundsdóttur, þá ætlaði ég svo sannarlega með gleði í hjarta að greiða þessari tillögu atkvæði mitt. En nú er komið fram enn ein vísunartillagan, vísa þessu inn á skrifstofu borgarstjóra. Ég get bara ekki tekið þátt í þessu sjónarspili lengur. Hversvegna í ósköpunum? Hvers vegna í ósköpunum er ekki hægt að samþykkja þessa tillögu hér? Engin kostnaður, fjallar það að eiga samtal, framúrstefnuleg, já, með því að athuga hvort það sé meiri skilvirkni sem gæti falist í skólastarfi og náttúrulega þar þau ekki að dreifum umferðinni. Nei, þá er það ekki hægt. Hann skal koma ein vísunartillagan í viðbót. Því miður, ég verð að setja hjá í þessa atkvæðagreiðslu. Ég tek ekki þátt í þessu lengur. Tek ekki þátt í þessu. Að meiri hlutin komi hér. Hér eru 23 atkvæði. Þessir fundir eru opnir. Hér vill fólk fá að sjá hver stefn okkar og skoðanir eru. Hér eigum við að greiða atkvæði með þeim málum sem koma á dagskrá borgarstjórnar. Það er tilgangslaust eiginlega fyrir minnihlutann að setja hér mál á dagskrá út af því að hér upphefst alltaf ykkur sirkus, eitthvað tífóli það að koma tillögunum okkur fyrir kattanef, koma þeim inn í ykkur nefndur og ráð, eins og ég sagði áðan, sem er lægra sett stjórnvald heldur en borgarstjórn sjálf. Og vísa ég enn og aftur í skýrslu sem fyrirverandi ríkisendurskoðandi skrifaði fyrir borgina 2013. 2013, það eru 5 ár síðan. 5 ár síðan. Það sem hann sagði að þetta væri einn helsti lapsus og ágalli starfa borgarstjórnar Reykjavíkur, það verður þessi vísunamál. Að vera að vísa ákvörðun til lægra setts stjórnvalds. Efst er borgarstjórn, síðan kemur borgarráð og síðan koma nefndur og ráð. Allar borgarstjórnartillögunar eru settar niður á þriðja þrepp. Ég tek ekki þátt í þessu. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og ekki eru fleiri sem hafa kvatt sér ljós. Þá gengum við til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillöguna sem liggur hér fyrir að vísa tillögun til borgarstjóra. Þeir sem greiða atkvæði með þessari málsmeðferðar gefa merki. Já, Já, getum við forseti biðja aftur að gefa skýrt merki þeir sem greiða atkvæði með málsmeðferðartillögunni. Nei, þú verður að hringja inn í atkvæðagreiðsluna og hver að setjast. Nei. Já. Anders borgarfulltrúi í sal. Eru allir komnir? Þetta Marta? Nei, þú vantar. Marta? Já. Já. Er hún að koma? Já. Já. Þá eru allir borgarfulltrúar komnir í sal og fyrir liggur málsmeðferðartillögu að vísa tillögunni til borgarstjóra. Þeir sem greiða atkvæði með málsmeðferðartillögu gefa merki.
Í málsmeðferðartillögunni þeir sem á móti kunna vera. Nei. Þá málsmeðferðartillögunni samþykkt með 22 atkvæðum. Einn greiður ekki atkvæði, búin að boða bókanir. Eru bókanir tilbúin til að lesa? Nei. Þá tökum við fundarhlé og höldum áfram korter í 10 mínútur í 7.
Já, Helga. Kosningaaflum fyrir. Fundi framhaldi í borgarstjórn Reykjavíkur tekið fyrir 4. mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins öruggari göngutengingar við Hringbraut vestan Melatorgs. Til máls tekur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hérna liggur fyrir tillaga frá mér sem snýr að öruggari göngutengingu við Hringbraut vestan Melatorgs og hún gengur út á það að borgarstjórn samþykkja beita sig fyrir því að göngutenginga við Hringbrautina vestan Melatorgs verði öruggari fyrir gangandi og hjólandi umferð. Lagt til að annarkvort verði fundan lausn með göngubrú með undirgöngum. Miðað við það hvernig þessi fundur, borgarstjórnarfundur, hefur farið fram hér í dag og hinnar saklausustu tillögur verið teknar og settar undir feld, þá hef ég ákveðið, forseti, að draga þessa tillögu tilbaka að sinni, leggja hana fram aftur á næsta borgarstjórnarfundi, það sem verður ítarleg greinargerð með henni, þannig að meirihlutinn get ekki komið sér undan því að samþykkja hana. Það ekki boðlegt fyrir kjörna fulltrúa að tillögum þeirra sé vísað endalaust undir lægra sett stjórnvald. Á meðan því miður bíða foreldrar örvæntingafullir á þessu svæði og börn þeirra að annað umferðarslys gerist eins og gerðist í fyrravetur. Ég fór á það neyðarfund sem var haldinn þá. Því miður verði að hafa þetta svona. Það eru útsvarsgreiðendur og þeirra börn sem að blæða fyrir vinnubrögð borgarstjórnar. En forseti, á þessum grunni dreg ég tillöguna tilbaka að sinni. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að draga tillöguna tilbaka. Forseti vil benda á næsti fundur, reglulegi fundur borgarstjórnar fundur fjárhagsáætlun, þar sem ekki hefð fyrir ræða að tillögur, þannig að tillaga myndi að færast yfir á þar næsta fund. En í því ljósi þá ákveður forseti að ljúka umræðu málið og gengið til 7. máls á dagskrá sem kosningi mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráð. Hvar erum við með? Já. Já. En það lagt til að Örn Þórðarson taki sæti augnablik. Forseti biður hljóð í salnum. Já. En þá haldið áfram með kosningar. Óskað eftir fundarhlé. Forseti gerir 1 mínútu hlé á fundi.
Fund framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og þá held áfram dagskrá. Í 5. lið lagt til að Örn Þórðarson taki sæti mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði í stað Katrínar Atladóttur og að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Jórunnar Pálu Jóhannsdóttur. Að ræða leiðréttingu og samþykkt borgarstjórnar í 8. lið fundargerðar borgarstjórnar 1. október síðastliðinn. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Næsta gengur til 7. liðar sem kosningi menningar, íþrótt og tómstundaráð, en þar lagt til að Jórunn Pála Jóhannsdóttir taki sæti menningar, íþrótt og tómstundaráði í stað Björns Gíslasonar. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá 7. liður sem kosningi umhverfis- og heilbrigðisráð, en þar lagt til að Björn Gíslason taki sæti umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Jórunnar Pálu Jóhannsdóttur. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá 8. liður sem kosningi í ofbeldisvarnarnefnd, en þar lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í ofbeldisvarnarnefnd í stað Arnar Þórðarsonar. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Síðan þarf forseti að óska eftir afbrigðum til að taka kosningu í skóla- og frístundaráð á dagskrá. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þar lagt til að Örn Þórðarson taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Katrínar Atladóttur. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Næst lagðar fram fundargerðir borgarráðs 3. og 10. október og þar þarf að afgreiða sérstaklega 21. lið fundargerðirnar frá 10. október, 27. lið og 29. lið. 21. sem stefnu í málefnum heilbrigðisráðs með flóknar þjónustufarir, síðan 27. sem einföld ábyrgð vegna skuldabréfa útgáfu félagsbústaða og 29. sem viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og nú verður þá gengið til atkvæða þessi atriði. Ber ég þá upp til 21. lið greinargerðarinnar sem stefna í málefnum heilbrigðislausa með flóknar þjónustuþarfir, þau eitthvað sem því samþykkt við sem Birgir forseti hefur láðist að biðja að fólki taka til máls. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og tilheyrendur. Ég ætla aðeins að biðja orðið og ég með bókun. Náttúrulega hugmyndafræðin húsnæði fyrst eða housing first eins og það nefnist á ensku náttúrulega hugmyndafræði sem við sósíalistar styðjum heilsugar, en til að geta tryggt það þá þarf húsnæði náttúrulega verið til staðar og þegar við lítum til síðustu ára þá hefur svo því miður ekki alltaf verið raunin og hér erum við að tala leiðir til að bregðast við heimilisleysi þeirra sem eru skilgreindir með miklar og flóknar þjónustuþarfir og ég meðvituð að þar þarf oft meira en einungis húsnæði og þar erum við að tala þætti líkt og stuðning, skaðaminkandi úrræði og húsnæði og heimili sem henta þörfum hvers og eins og það að tala við fólk hvað það sem það þarf og það gríðarlega mikilvægt en mér finnst mikilvægt að undirstrika hér að grunnurinn alltaf í því að útrýma heimilisleysi auðvitað að tryggja það að allir eigi heimili og til þess þarf númer 1, 2 og 3 að tryggja húsnæði sem undir stöðu atriði og mér finnst kannski ekki alveg nógu ljóst hvernig það verið tryggt í stefnunni en styða sjálfsögðu leiðarljósin sem hér koma fram og ég með bókun sem ég ætla að lesa með leyfi forseta. Fulltrúi sósíalistaflokksins styður heilsugar leiðarljós stefnunar en þau snúa því að sýna virðingu á öllum stigum þjónustunar. Áhersla á að efla og auka sjálfsvirðingu notendans, valdefla einstaklingin og draga úr fordómum í samfélaginu þar sem öll þjónustar skal stuðla framangreindum þáttum. Meginstoðir stefnunar eru mikilvæg þættir sem nauðsynlegt að byggja á. Ein meginstoðin hugmyndafræðin húsnæði fyrst, housing first, sem fulltrúi sósíalistaflokksins styður heilsugar. Hugmyndafræðin gengur út frá því að húsnæði sé grunnþörf og teljist til mannréttinda. Aðeins þegar þessari grunnþörf sé mætt geti einstaklingur ráðið við aðrar áskoranir í lífi sínu.
Fulltrúi Sósíalistaflokksins vill taka fram að grundvallarforsenda þess að geta veitt þjónustu á grundvelli þeirra hugmyndafræði byggir á því að húsnæði sé til staðar. Staðan hefur því miður ekki alltaf verið þannig þar sem skortur hefur verið á íbúðum á viðráðanlegu verði. Aðrir þættir geta líka móta stöðu þeirra sem skilgreina sem heimilislausir og þá mikilvægt að viðeigandi húsnæði standi fólki alltaf til boða. Það þarf að tryggja nægilegt húsnæði sé alltaf til staðar og með þeim stuðningi sem fólk þarf á að halda. Húsnæði er grunnforsenda velferðar og nauðsynlegt að allir hafi alltaf aðgengi að öruggu húsnæði. Ég vildi bara koma sem sjónarmiðum fram. Takk. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætlaði nú ekki að taka til máls þar sem við höfum rætt þessa stefnu áður í borgarstjórn og víðar á opnum fundi síðast á ráðstefnu sem við stóðum fyrir meðal fleiri aðila í síðustu viku. Almennt þá hefur þessi stefna þótt framúrskarandi, hún var unnin af þverfaglegum starfsmönnum, þverpólitískum stýrihóp og ég held að við getum verið mjög stolt yfir henni. Og hún byggir auðvitað á þessari skaðaminkandi nálgun þar sem við erum að reyna að minnka þann skaða sem að heimilisleysi getur valdið einstaklingum en líka á hugmyndafræðinum húsnæði fyrst sem að er ein af þeim leiðum sem hægt er að fara til þess að aðstoða fólk í þessum erfið aðstæðum. Það hefur aldrei áður í Reykjavík verið byggt eins mikið af húsnæði fyrir heimilislaust fólk, aldrei verið byggt jafn mikið af húsnæði en það hefur aldrei verið viðlíka áhersla á heimilislausa eins og við erum að leggja á núna. Við erum nú þegar með 65 rými fyrir fólk sem að telst til þessa hóps heimilislausa með mikla flóknar þjónustu þarfir og við erum að fjölga þeim verulega, bara núna fram með áramótum, bara núna næstu mánaðamót munum fjölga 8. Við erum að opna nýtt neyðarskýli, við erum að opna fleiri og fleiri úrræði og við erum búin að tvöfalda fjölda fólk sem að vinnur í þessari beinu þjónustu við fólk í þessum aðstæðum. Vorteymið þar voru 6 manns, nú voru þeir orðnir 12. Á þessu ári fengum við inn í ramma 1,2 milljarð í að sinna þessari þjónustu og með þeirri aðgerðaáætlun sem er nokkuð skýr og fylgir með stefnunni kemur fram að það eru mjög miklar viðbætur þar við. Þannig að ég vildi bara fá að óska borgarstjórn og Reykvíkingum til hamingju með það að við séum að ná svona vel saman þetta. Við eigum að vera stolt af því sem við getum samanast hér í borgarstjórn og þetta er eitt af þeim málum sem að við í velferðarráði höfum lagt mikla áherslu á í vetur og hlökkum sannarlega til að fylgja eftir og það gerum við auðvitað ekki sjálf, við þurfum að vinna með þriðja geiranum, við þurfum að vinna með samfélaginu og við þurfum síðast en ekki síst að vinna með þeim aðstæðum, þeim einstaklingum sem búa í þessum aðstæðum. Við byrjuðum stefnumótunina á því að eiga fund með þeim. Við gerðum það mjög oft á meðan á stefnumótuninni stóð. Við fengum eiginlega rannsókn þar sem að fagaðilar voru fengnir til þess að ræða við fólk sem að nýtir sér þjónustu konukots og gistiskýlis, þannig að það er hópurinn sem við eigum að hlusta á fyrst og fremst og við munum halda áfram að gera það. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu, þá hafa fleiri ekki óskað eftir að taka til máls undir lið 10 og verður þá gengið til atkvæða. Nú fyrst verður þá borin upp 21. liður í fundargerð borgarráðs frá 10. október sem er stefna í málefnum heimilislausra með flóknar þjónustu þarfir. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum, 1 greiði ekki. Næst verður gengið til atkvæðum 27. lið í fundargerð borgarráðs frá 10. október sem er einföld ábyrgð vegna skuldabréfa útgáfu félagsbústa. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Boðið bókun. Það var fyrir ekki að augnablik þau sem á móti kunna vera. Augnablik, ég bara, já,
Tillagan þá samþykkt með 13 atkvæðum gegn 8, 2 greiða ekki atkvæði. Næst ég ætla að klára allan 10. lið áður en ég bauð upp á bókanir. Þá það næst 29. liður í fundargerð borgarstjóra 10. október sem viðhauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Þá hefur verið óskað eftir að taka til máls og lesa upp bókanir. Gjörðu svo vel, Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Bókun Sjálfstæðisflokks svohljóðandi: Félagsbústaðir eru reknir í sérstöku félagi með það fyrir augum að tryggja sjálfbæran rekstur. Hér hins vegar óskað eftir því að borgarsjóður gangist í ábyrgðir fyrir skuldsetningu félagsins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks leggjast gegn þeirri ráðstöfun. Nú þegar Reykjavíkurborg í ábyrgðum fyrir 100 milljarða króna skuldum B-hlutafyrirtækja. Þessar ábyrgðir koma til viðbótar gríðarlegri skuldsetningu borgarsjóðs. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls og lesa upp bókun Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, í tvígang hefur komið inn á borð borgarráðs óskum að borgarstjórn veiti við í útsvarstekjum Reykjavíkurborgar í lánasjóði sveitarfélaga til tryggingar á ábyrgð á lántöku félagsbústaða 2018 og nú 2019 að veitt verði sérstök hlutafjárframlög í gegnum Íbúðalánasjóð sem og beiðni einfalda ábyrgð borgarinnar vegna útgáfu skuldabréfa félagsbústaða. Ljóst að félagið á erfitt með að fjármagna sig á skuldabréfamarkaði. Fjárþörfin mikil sem verið að plástra. Spurningar vakna rekstrarform félagsbústað sem hlutafélag í eigu borgarinnar. Hver rót vandans rekstrarformið eða stjórnunin nema hvort tveggja sé? Félagsbústaður skulda nú 41 milljarð og fara skuldir vaxandi. Mörg verkefni hafa farið fram úr kostnaðaráætlun. Flokkur fólksins telur að skoða að færa fyrirtæki aftur undir A-hlutann þar sem borgarráð hefur betri aðkomu yfirsýn og eftirlit með starfseminni. Annar vandi ástand eigna og hvernig beiðni fólk sem orðið veikt af myglu og raka hefur árum saman verið hundsaðar. Félagsbústaðir eru þess utan að glíma við ímyndavanda. Fólki finnst oft sem fátt minni á að félagsbústaðir eru í eigu borgarinnar og þjónusta fólk sem upp til hópa hefur lítið milli handana. Félagsbústaðir eru komnir í öngstræti. Endurskoða þyrfti allan grundvöll rekstursins í stað þess að vera með eilífar reddingar. Bestu þakkir, forseta virðist ekki sem fleiri hafa óskað eftir að lesa upp bókanir. Við ætlum að áskilja okkur rétt til að bóka. En hér hefur verið áskiljað rétt til gagnbókunar. Þá tekin fyrir 11. liður á dagskráni og þar eru nokkrar fundagerðir og það þarf sérstaklega að greiða atkvæði 7. lið í fundagerð forsætisnefndar frá 11. október sem breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskóla borgarstjórnar, síðari umræða. Orðið laust, en enginn hefur kastið rétt til bókunar áskiljun. Forseti ætlar þá að bera upp 7. lið í fundagerð forsætisnefndar frá 11. október. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist ekki vera. Já. Biðja borgarfulltrúum að fá sér sæti eða fara í sæti sín svo að ritari auðveldara með að fylgjast með hvernig atkvæðin falla í þessu heita máli. Og ætlar forseti að bera upp 7. lið í fundagerð forsætisnefndar frá 11. október sem breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskóla borgarstjórnar. Þau ykkar sem það samþykki vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 20 atkvæðum, 3 greiða ekki atkvæði. Við endurtökum það atkvæðagreiðsluna. Þau ykkar sem eru fylgjandi vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera.
Tillagan er þá samþykkt með 20 atkvæðum gegn 1, 2 greiða ekki atkvæði. Nú fleira liggur ekki fyrir fundinum. Já, gjöra svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta er við lið 13 í skóla og frístund fundargerð 8. október og varða málefni Kelduskóla. Borgarfulltrúi Flokks fólksins við sérkennda málefni Kelduskóla skulu enn vera í lausu lofti og hvetur til þess að gengið sé að taka þá einu ákvörðun sem er rétt í þessu máli, það er að færa unglingadeildina aftur heim í hverfið eins og alltaf hefur staðið til. Á sínum tíma flutti hún burt vegna myglu í færanlegum stofum. Nú getur skólinn hins vegar tekið við börnum aftur. Svo ógn sem vofað hefur yfir í langan tíma valdi foreldrum og börnunum í hverfinu áhyggjum. Nú er komið á óöryggi. Þau rök að einingin sé lítil, of lítil til að hagkvæmt sé að reka hana er ekki byggð á réttum forsendum. Forsendur fyrir að reka hagkvæma skólaeiningu er að bjóða öllum þeim börnum 130 talsins sem eiga lögheimili í hverfinu skólasetu þar. Málið er þess utan að taka á sig aðrar neikvæðar myndir eins og að rútan sem sækja á börnin komi ekki og hefur það gerst ítrekkað. Hvernig er þetta dæmi eiginlega hugsað í vetur? Framundan er hávetur og er börnunum ætlað að hanga út og bíða eftir rútu sem ekki kemur. Hér alvarlegan öryggisbrest að ræða varðandi aðgengi að þeim skóla sem börnum er ætlað að stunda nám í. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið að lesa upp bókun, þá er borgarstjóri óskað eftir að kalla máls til að lesa upp bókun. Forseti ágæta borgarstjórn, hér er gagnbókun út af ábyrgð vegna skuldabréfaútgáfu félagsbústaða. Félagsbústaðir sinna mikilvægri þjónustu hafa skilað góðum rekstri. Með ábyrgð borgarsjóðs og skuldabréfaútgáfu félagsins er verið að lækka vaxtakostnað félagsbústaða og þar með lækka rekstrakostnað og minnka þörf á hækkun leiguverðs. Það sýnir bæði skilningsleysi á góðum rekstri og lítinn samhug með rekstri félagsins og aðstöðun leigjenda félagsbústaða að minnihlutinn leggist gegn ábyrgðinni. Þá eru borgarstjóri lokið við að taka til máls og lesa upp bókanir. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja lesa upp? Umræðu lokið, það er einungis boðið upp að lesa upp bókun. Nei, það er einfaldlega umræðu lokið. Já, það er þá hugsanlega hægt að lesa upp gagnbókanir, en forseti vill ekki opna frekar umræðu. Sannur að benda á að hún hafi greitt atkvæði með. Því segi minnihluti. Er það það sem athugasemdin snýr að? Snýst athugasemdin að þú hafi greitt atkvæði með? Já, ég skal... Ok, það er tekið til greina. Ég fæ að breyta því. Forseti afsakar hvað hann var hvass, en það er ekki tilefni til þess að venja umræðinu, það verður tekið tillit til þess sem hér var breytt á, skýrst mér. Eru fleiri sem hyggjast lesa upp bókanir? Má ég sjá, það hefur verið beðið boðið gagnbókun. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi, áttu þú eftir að lesa upp bókun? Ok. Liður 4 var tekin út af dagskrá. Já, það er liður 3. Gjörðu svo. Borgarfulltrúi Flokks fólksins var að vonast til að þessi tillaga yrði samþykkt enda aðeins verið að leggja til að skóla- og frístundasviði í samtali við skólasamfélagið í Reykjavík með það að markmið að leita fleiri skólum sem eru tilbúin að seinka skólabyrjun. Tillagan kostar ekkert og er aðeins hvatning samtal. Því var ekki að skipta og leggur borgarstjóri til að tillögunum verið vísað til hans skrifstofu og að unnið verði að henni þar í samráði við skóla- og frístundasvið. Borgarfulltrúi hefur ekki annan kost en að una því enda valdalausir í borgarstjórn. Þess er vænst að eitthvað gott komi engu að síður út úr þessari tillögu í þágu skólasamfélagsins.
Takk fyrir það. Er gagnbókun ykkar? Er gagnbókun bókun? Gjörðu svo vel, Heiða Björk Hilmarsdóttir bókafulltrúi. Þetta þá við lið, getum við bókað við 2 liðum? Nei, það þá ekki unnt. Ok. Gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Gjörðu svo vel. Já, þetta gagnbókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna félagsbústaða, þar sem var mótatkvæði okkar. Þetta mótatkvæði, gagnbókun við bókun meirihlutans ef skildi rétt. Og bókun okkar svona: rekstur félagsbústaða hefur því miður verið dapurlegur. Ekki langt síðan viðhaldsverkefni vegna fjölbýlishús í Breiðholti fór 100 milljóna fram úr áætlun og það án heimilda. Bókaður hefur verið hagnaður vegna endurmats á félagslegu húsnæði upp á 10 milljarða. Án þeirrar aðferðar væri eigið fé félagsins verulega neikvætt. Ítrekað hefur borgin þurft að auka við meðgjöf sína til félagsins og nú þurft að veðsetja skatttekjur borgarinnar til að útvega félaginu lán á bærilegum vöxtum. Félagsbústaðir eiga í erfiðleikum með að greiða niður skuldir sínar eins og fram hefur komið í úttektum. Það því meirihlegi sérkennilegur málflutningur að neita þeirri alvarlegu stöðu þegar borgin þarf ítrekað að grípa inn í með ábyrgðum fjárstuðningi til félagsins og úttektum á rekstri þess. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Þetta bókunum við sjötti liður breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkur borgar og fundarsköp. Flokk fólksins situr hjá við afgreiðslu 7. liðar. Þetta allt í lagi. Það komin bókun frá þér undir þessum leið. Já. Leiðilegt. Bestu þakkir og þá skilst forseta ekki sé fleiri sem hafa óskað eftir að bóka. Ok. Sá bókar best en síðast bókar, hann gjörðu svo vel. Sanna Magdalena Arnarsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, þetta sem sagt við fundarsköp. Nei, ekki fundarsköp, hvað heitir liðurinn? Þetta við samþykkt
Stjórn, 7. liður. Þetta við 7. lið, þetta sem sagt undir fundargerð forsætisnefndar frá 11. október, 7. liður breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Hér verið að leggja til breytingar sem snúa flestra orðalagi en ekki efni sem snýra stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköpum borgarstjórnar. Fulltrúi Sósíalistaflokksins vill samt minna breytingar sem voru gerðar á samþykktum borgarstjórnar fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar sem felldu burtu rétt þeirra flokka sem ekki náðu kjöri í ráð og nefndir að skipa áheyrnarfulltrúa með tillögurétt og málfrelsi. Með því lokaðist að mestu aðgengi fámennra borgarstjórnarflokka að ýmsum ráðum og nefndum í stjórnkerfi borgarinnar. Nú hafa verið miklar umræður í borgarkerfinu almennt sem hafa það markmið að gera kerfið skýrara og skilvirkara og fulltrúi Sósíalistaflokksins leggur áherslu á mikilvægi þess að þeir flokkar sem ekki náðu kjöri í ráð og nefndir fá skipa þar áheyrnarfulltrúa. Hér mikilvægt að taka fram að ekki barnaverndarnefnd að ræða heldur aðrar nefndir og ráð. Þannig að auka skilvirknina ef fulltrúar allra flokka meðvitaðir hvað fer fram innan ráðana á þeim tíma sem slíkt á sér stað. Takk. Forseti óskar eftir að fá gagnbókina senda. Getur sendt hana á mig? Sendi til þín. Okay. Eru fleiri bók? Meirihlutinn áskorað sér eftir gagnbókunar við einni bókun sem borist hefur? Það beðið eftir einni gagnbókun. Við vorum búið já. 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 Já.
Ætlaði ekki einhverja samanlega þetta? Jú, komið. Bókunin klár? Gjörðu svo vel, Heiða Björk Vilhjálmsdóttir, bókafulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar fæ að lesa hér gagnbókun, eins uppbyggilegt það nú alltaf. Uppgjör félagsbústaðir samkvæmt reikningsskilastöðlum og sem hafa verið að greiða niður óhagstæðlagan og á sama tíma fjárfesta í samræmi við húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar. Það er rangt að aukin framlög til félagsbústaða hafa verið vegna erfiðs rekstrar, reksturinn hefur verið góður. Borgarstjórn hefur þvert á móti bætt við framlög til félagsbústaða vegna stór átaks í fjölgun félagsleira leiguíbúða og til að koma í veg fyrir hækkunarþörf á leigu til leigjendafélagsins sem eru meðal tekjulægstu íbúa borgarinnar. Ljóst er af málflutningi Sjálfstæðisflokksins að hann hefði gert hvorugt ef hann hefði einhverju ráðið. Búið gagnbókun. Já. Gjörðu svo vel. Eyþór Laxdal Aldans, bókafulltrúi. Já, við erum hérna með gagnbókun út af þessum lið og bókunin er sérst frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hljóðar svo. Félagsbústaðir byggja efnahagsreikning sinn á yfir 40 milljarða endurmat á eignum sem ekki stendur til að selja. Það eru talsverðir fimleikar og hefur borgin nýtt sér þessa bókhalsaðferð til að sýna fram á hagnað. Í úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar varðandi framúrkeyrsluverkefni félagsbústaða kom fram að árið 2012 var farið af stað með viðhaldsverkefni upp á 44 milljónir króna til að skipta gluggum, opnum og tréverki á Írabakka 2-16. Fljótlega kom í ljós að viðhaldsþörfin var mun meiri og því samþykkti stjórnin framkvæmdi fyrir 398 milljónir króna næstu 4 árin. Heildarkostnaður félagsbústaða vegna framkvæmdanna reyndir hins vegar að lokum vera 728 milljónir króna sem er 330 milljónum umfram þær heimildir sem stjórnin veitti og felur í sér 83% framúrkeyrslu frá samþykktri loka áætlun. Heil 1654% frá upphaflegu áætlunum upp á 44 milljónir. Nú eru verið að veðsetja skatttekjur borgarinnar til að halda félaginu á floti. Sá rekstur og þessi skuldsetning er óábyrg. Svona, þá er þetta komið. Takk fyrir það. Við skulum að senda bókun á ritara og þá er ekki fleira sem liggur fyrir þessum fundi. Forseti þakka kærlega góðan fund og fundi er þá slitið. Klukkan 19:35.